Fundur er settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti vill tilkynna að borist hafa 8 bréf frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjölum 260 nefnd framtíð Reykjavíkurflugvallar frá Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur, þingskjali 337 kostnað við Landeyjahöfn og Vestmannaeyjaferju frá Birni Leví Gunnarssyni, þingskjali 392 endurmenntun ökumanna, farþega og vöruflutningabifreiða frá Lilju Rafneyju Magnúsdóttur, þingskjali 435 fjárframlög til samgöngumála frá Bryndísi Haraldsdóttur, þingskjali 495 ferðakostnað og dagpeninga ráðherra og ráðuneytisstjóra frá Birni Leví Gunnarssyni, þingskjali 469 jarðgöng milli Siglufjarðar og Fljóta frá Albertínu Friðbjörgu Elíasdóttur, þingskjali 471 eiturefnaflutninga Sandskeið og Hellisheiði frá Ólafi Ísleifssyni og þingskjali 472 eiturefnaflutninga íbúðahverfi frá Ólafi Ísleifssyni. Borist hafa 3 bréf frá utanríkisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjölum 237 innflutning á hráum og ógerilsneyddum matvælum frá Bjarna Jónssyni, þingskjali 384 ráðherrabíla og bílstjóra frá Birni Leví Gunnarssyni og 424 þingskjali 224 starfsmenn ráðuneytisins og stofnana á málefnasviði ráðherra frá Þorsteini Sæmundssyni. Þá hefur borist bréf frá heilbrigðisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 484 störf þingmanna á vegum framkvæmdarvaldsins frá Birni Leví Gunnarssyni. Loks hefur borist bréf frá fjármála- og efnahagsráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 509 lánafyrirgreiðslu fjármálastofnana frá Njáli Trausta Friðbertssyni. Útbýttir á fundinum. Þingskjali 727 laun forstjóra og stjórna fyrirtækja í eigu ríkisins, fyrirspurn, flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson, þingskjölum 728 til 736, opinber störf utan höfuðborgarsvæðisins, fyrirspurnir, flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir. Af dagskrá þessa þingfundar er tekið annað dagskrármálið. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, mig langar að gera hér örstutt að umtalsefni EES-samninginn og það staðreynd að í dag liggur fyrir hér á málaskránni hjá okkur beiðni skýrslu kosti og galla þessa samnings. Ég held að sé mjög mikilvægt að Íslendingar velti nú fyrir sér framhaldinu á EES-samningnum, ekki síst í ljósi þeirra breytingar sem eru augljóslega verða, þar sé þegar að Bretar fara úr Evrópusambandinu. Þegar einn okkar helsti markaðsaðili, má orða þannig, helsti viðskiptavinur innan þessa samnings hverfur á braut, þá hljótum við að þurfa að taka þennan samning til endurskoðunar, í það minnsta að velta fyrir okkur hver framtíð hans verður. Auðvitað eru margir aðrir hlutar í EES-samningnum tengdir honum sem eru ekki beint tengdir viðskiptum. Á sama tíma erum við hér á morgun í fyrramálið í utanríkismálanefnd að fara að fjalla framhald á þessum svokallaða þriðja orkupakka, það er að segja orkutilskipuninni frá Evrópusambandinu, þar sem að gera má ráð fyrir að verði töluverðar umræður framtíð þeirra mála. Fram hefur komið á undanförnum árum að efasemdir sumra okkar mest vettu og vel lærdómsmanna hér í lögum, efasemdir að við getum haldið áfram innleiða tilskipanir blind út af því að við séum búin að afsala svo miklu af fullveldi landsins. Þannig við hljótum að leggja áherslu á það að staðan sé metin, það er að segja að það sé farið í það að meta kosti og galla þessa samnings og hugsanlega að meta rauninni hver ávinningur okkar af honum til framtíðar. Ég sjálfsögðu fjallað þennan samning sem alþingismaður frá 2009 og einnig sjálfsögðu borið ábyrgð á ýmsum tilskipunum sem eru innleiddar sem ráðherra. Það breytir því ekki að skoðun mín er sú að við hljótum að þurfa að meta stöðuna, ekki síst í ljósi þess að Bretar, okkar eitt helsta viðskiptaland, eru að hverfa núna út úr Evrópusambandinu og þess vegna hljótum við og hlýtur þessi samningur að taka breytingu. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég ætla að ræða hér vinnufyrirkomulag framundan við umfjöllun ríkisfjármálaáætlun. Hæstvirtur forseti hefur þegar kynnt
þingflokksformönnum og þingflokkum það fyrirkomulag sem fyrirhugað á þingumræðunni hér í fyrstu atrinu. Þannig mun hæstv. Fjármálaráðherra mæla fyrir málinu á morgun miðvikudag og málinu verður ef allt gengur eftir vísað til fjárlaganefndar háttvirtrar á föstudag til umfjöllunar. Á mánudag fær svo fjárlaganefnd hefðbundið fund með fjárlaga- og efnahagsráðuneyti og heildarkynning á málinu, ekki ósvipað þeirri sem fulltrúar allra flokka fengu á síðastliðinn þriðjudag. Nú það svo að viðamikið mál í raun á borði allra fastanefnda þingsins og við taka kynningar ráðuneyta á málasviðum sem snúa að fastanefndum. Sem áður mikilvægt að við skipuleggjum starfið vel og í þessu máli að við eigum góða samvinnu á milli nefnda og þá í þeim tilgangi að nýta tímann vel, það er að segja tímasparnaður, en ekkert síður að styrkja þá hugmyndafræði að stefnur málefnasviða rími við fjárhagsáætlun og fjármögnun. Því hefur það fyrirkomulag verið rætt að nefndirnar, hver fagnefnd fyrir sig og fjárlaganefnd, muni í sameiningu kynna sér þann fagþátt, þau málefnasvið sem tilheyra hverri nefnd og geti þannig í sameiningu farið yfir stefnu og fjármögnun á hverju málefnasviði með hlutaðeigandi ráðherra og ráðuneyti sem ábyrgðina ber á hverju sviði fyrir sig. Í næstu viku eru fyrirhugaðir 3 nefndadagar og ættum við með góðu skipulagi geta nýtt þessa daga til þess og jafnvel ef vel gengur að klára þennan þátt umfjöllunar. Nefndarritarar eru nú að leggja og útfæra drög að slíku skipulagi fyrir næstu viku og ég vona og vænti þess að formenn nefnda geti í samráði við sína nefndarmenn sæst á þetta skipulag. Máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen. Forseti, ég legg til að við þingmenn förum að horfast í augu við þann harmleik og þann skaða sem bannstefnan í vímuefnamálum hefur leitt af sér. Ekki orðið tímabært að hætta að koma fram við fólk sem á við fíknivanda að stríða sem glæpamenn? Andstæða fíknar ekki edrúmennska, heldur getan til að mynda tengsl. Fíkn ekki afleiðing ánægjulegra áhrifa vímuefna á notandann, heldur vangetu notandans til að mynda heilbrigð tengsl við fólkið í kringum sig og sjálft sig. Með öðrum orðum, fíkn ekki vímuefnavandamál í sjálfu sér, heldur félagslegt vandamál. Með því að skilgreina og í raun skilja fíknivanda sem félagslegt vandamál og heilbrigðismál, þá hlífum við meðal annars börnum okkar fyrir þeim fordómum sem verða til vegna vanda þeirra. Fordómar eru oftast ómeðvitaðir og seitlast inn í hugsunarhátt fólks og lita alla framkomu og viðbrögð við aðstæðum þessa viðkvæma hóps fólks í samfélaginu. En ekki bara það, heldur litar það upplifun einstaklingsins á sjálfum sér. Fólk í fíknivanda upplifir sig oft utangátta sem byrði á fjölskyldu sínar og samfélagið og aftengi sig þar að leiðandi í síauknum mæli frá ástvunum sínum sem eykur á þennan vanda. Þetta vítahringur sem okkur ber að stoppa. Að hjálpa fólki að þróa heilbrigð mannleg tengsl sem hluta af bata og lækningu þeirra ekki auðvelt verkefni. Það krefst tíma, fyrirhafnar, fjármagns og stuðningskerfis grundvallað á trausti og samkennd. Sú nálgun að ætla að reyna að fjarlægja óæskileg vímuefni úr umferð í samfélaginu mun ekki binda enda á fíknivandamálið vegna þess að hún forðast dýpra vandamálið í samfélaginu. Það til önnur leið. Við getum byggt upp kerfi sem hannað til að hjálpa fíklum að mynda heilbrigð tengsl við umheiminn og þannig hjálpa þeim að segja skilið við fíkn sína. Kæri þingheimur, ég legg til að við sameinumst að tækla fíknivandann með samkennd og samúð en ekki fordómum og refsingu. Háttvirtur 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, tekur til máls. Virðulegi forseti, ég vil sannarlega byrja á því að þakka háttvirtum þingmanni fyrir þessa frábæru tölu sína hér. Það alveg satt, ég gæti ekki verið meira sammála. Við eigum að afglæpavæða fíknina og hjálpa frekar fíklunum okkar heldur en að refsa þeim fyrir það að vera með þennan ömurlega sjúkdóm sem fíknivandinn er. En ég ætla að tala annað. Á þessum tíma, á þessari stundu þá stendur hópur fólks fyrir utan velferðarráðuneytið í þöglu mótmælum vegna þess að þá að leggja niður hugarafl samtök til að hjálpa fólki sem hefur átt við geðrænan vanda að stríða.
Ég hef ekki betur getað séð í gegnum tíðina heldur en að geðvandi okkar hér á Íslandi hafi verið fótum troðinn og lítilsvirtur af þeim ráðamönnum sem hefðu hvað helst átt að taka utan um það og hjálpa fólki sem þarf á hjálpinni að halda. Í 15 ár þá hefur hugarafl átt í góðri samvinnu við heilsugæsluna á höfuðborgarsvæðinu en nú á að loka öllum dyrum og 800 einstaklingar sem hafa verið að njóta þessara þjónustu vita ekkert hvað þá verður. Þessi þjónusta hefur hins vegar reynst vel. En það svo, virðulegi forseti, ef eitthvað reynist vel, þá þarf samt að búa til eitthvað nýtt. Það þarf að leggja það niður og gera það einhvern veginn öðruvísi. Það til að skapa óöryggi þeirra sem hafa þurft á þjónustunni að halda? Ég get ekki skilið tilganginn með því að taka það sem vel gert og reyna að koma því þannig fyrir að þau viti ekkert hvað í rauninni kemur svo út úr því í lokin. Þannig ég segi bara sveigjandan að vera að leggja niður það sem fólkið þarf á að halda. Við eigum frekar að efla það og styrkja og geðheilbrigðismálin, þau ættu að vera sannarlega langtum framar í forgangsröðuninni heldur en að raun ber vitni hér á þessu háa Alþingi. Karl Gauti Hjaltason, hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, tekur til máls. Virðulegi forseti, mjög oft hefur verið rætt hér í sölum Alþingis um stöðu löggjafarvaldsins og það talið veikt, sérstaklega gagnvart framkvæmdarvaldinu. Ég nýtti mér jómfrúrræðu mína hér á þinginu til að ræða þetta mikilvæga mál undir liðnum ný vinnubrögð á Alþingi og ætla enn að minnast á það hér. Flestir eru sammála um allt og lítið unnið hér á Alþingi að laga smíðinni sjálfri, hér á sjálfu löggjafarþingi þjóðarinnar. Þannig koma allt og fá mál beint frá nefndum þingsins og þá ég að meina að mál sem útbúin eru í eða af nefndunum sjálfum og held ég að flesti þingmenn séu á því að þar mætti verulega bæti í. Þingmannamál eða frumvörp frá einstökum þingmönnum eða hópum þeirra oft einu málin sem samin eru af kjörnum fulltrúum þjóðarinnar. Öll önnur mál koma úr ráðuneytunum og stofnunum framkvæmdarvaldsins. Hérna ekki að gera lítið úr ýmsum lagfæringum sem þingið gerir á frumvörpunum sem auðvitað heilmikil og góð vinna. Ég einungis að benda á til að efla þingið ein helsta leiðin að auka verulega við lagasmíðar hér innan veggja löggjafarsamkundunar. Hvað til ráða? Ráða fleira fólk? Já, það kostar. Hvers vegna færum við ekki bara svona helminginn af því fólki sem vinnur í ráðuneytunum við lagasmíð hingað undir Alþingi? Það kostar ekki neitt. Í ráðuneytum vinna 700 manns og ef við gerum ráð fyrir að 10–15% þess fólks vinni við þetta, lagasmíðina, sem ég finnst ekki ósennilegt, þá reynt að flytja 40 sérfræðinga undir Alþingi fyrir ekkert fjármagn. Bara færslu í bókhaldinu og húsnæði má færa til milli þessara stofnana jafnframt. Þetta má gera á 1 til 2 árum á einfaldan hátt. Einfalt? Kannski of einfalt. En einfaldar lausnir ekki oft bestu lausnirnar? Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson, tekur til máls. Hæstv. forseti, ég kveð mér hér hljóðs í störfum þingsins vegna frumvarps breytingu á lögum stjórn fiskveiða nr. 116/2006 strandveiðar sem mælt verður fyrir hér síðar í dag frá atvinnuveganefnd. Í frumvarpinu eru lagðar til breytingar á fyrirkomulagi strandveiða. Horfið verði frá því að skipta heildarafla til strandveiða á svæði 4, A, B, C og D. Í stað þess verði sameiginlegur pottur fyrir öll svæði við veiðar stöðvaðar samtímis á öllum svæðum fari það umfram viðmiðun. Mánaðarlegar takmarkanir eru þannig að hver bátur hefur heimild til að nýta 12 daga af þeim sem ákveðnir eru til veiðanna, frá mánudegi til fimmtudags, utan þeirra daga sem almennt teljast frídagar. Hugsunin með þessu er að tryggja útgerðum meira öryggi og minnka þær ólympísku veiðar að menn rói í vondum veðrum heldur hafi sína 12 daga. Þetta frumvarp, verði það að lögum, hugsað til tilraunar í sumar og verður endurskoðað eftir það. Viðbrögð við þessu frumvarpi eru misjöfn og á öllum svæðum nema svæði A. Frá hinum svæðunum hafa komið mótmæli. Mig langar að, með leyfi forseta, að vitna hér í ályktun frá Landssambandi smábátaeigenda, en þar sagt
Það er afar jákvætt fyrir framþróun strandveiða verði hægt að velja daga. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir að veiðidagar til strandveiða árið 2018 verði 48, skipt jafnt á strandveiðimánuðina maí, júní, júlí, ágúst. En stjórn LS mótmælir þó ákvæði frumvarpsins heimild til að stöðva veiðar stefni heildarafli að fara umfram heildarviðmiðum. Aðstæður á hinum fjórum veiðisvæðum strandveiðanna er mjög mismunandi hvað fiskgengd snertir. Mér langaði að taka það fram í lokin að til dæmis staðir eins og Norðurfjörður og Ströndum, þar myndi bátum fækka mikið verði þetta frumvarp að lögum óbreytt og er það miður þar sem að þessar strandveiðar eru hugsaðar sem meðal annars byggðarfestukerfi. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, tekur til máls. Virðulegi forseti, mig langar að lesa fyrir þingheim hérna grein úr siðareglum ráðherra. Með leyfi forseta, grein 6.3. Ráðherra leynir ekki upplýsingum sem varða almannahag nema lög bjóði eða almannahagsmunir krefjist þess að öðru leyti. Ráðherra ber að hafa frumkvæði að birtingu slíkra upplýsinga sé hún í almannaþágu. Og þá í kjölfarið vil ég vekja athygli á svari sem ég fékk frá fjármála- og efnahagsráðherra við fyrirspurn minni birtingu gagna. Þar sem ég spurði hvenær fór fram mat á því hvort að efni skýrslu eignir Íslendinga á aflandssvæðum varðaði almannahag sem bæri þá að birta samkvæmt siðareglum ráðherra. Og svarið var, með leyfi forseta, skýrsla eignir Íslendinga á aflandssvæðum var unnin af frumkvæði Bjarna Benediktssonar fjármála- og efnahagsráðherra. Birting hennar var því algerlega án utanaðkomandi kvaða eða mats á því hvort þær ættu við samkvæmt siðareglum. Það er með öðrum orðum verið að segja að ef ráðherra gerir eitthvað að frumkvæði þá þurfa hann ekki að fara til siðareglum. Ég get eiginlega ekki lagt nógu mikla áherslu á það hversu fáránlegt þetta svar er. Að slíkt mat einmitt átti ekki við hvort að upplýsingar sem að ráðherra hafði undir höndum vörðuðu almannahag eða ekki. Það skiptir ekki máli hvort að ráðherra kallaði eftir upplýsingum af frumkvæði eða hvort að Alþingi kallaði eftir upplýsingunum. Að sjálfsögðu ef þær varða almannahag þá á að birta þær eins og segir í siðareglum ráðherra að frumkvæði ráðherra eins fljótt og hægt er. Þetta er tel ég mjög alvarlegt mál. Siðareglur ráðherra eru ekkert léttvægar. Það er búið að reyna að koma þeim í gegn og í gagnið í mjög langan tíma og þær eru mjög góðar með það sem ég hef lesið og þær sem sagt svona athugasemdir sem hafa komið á þær. En það að fara eftir þeim, það er ekki nóg að hafa þær, það þarf að fara eftir þeim og þetta svar finnst mér vera svo mikil hneisa og vanvirðing á siðareglunum að ég skil ekki hvað fjármála- og efnahagsráðherra er að gera í þessu sæti almennt alla daga. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, tekur nú til máls. Virðulegur forseti, ég vil byrja á að vitna í orð formanns Öryrkjabandalagsins, Þuríðar Hörpu Sigurðardóttur, sem í viðtali í gær sagði, með leyfi forseta: Það virðist vanta skilning að því að það er ekki hægt að skilja þennan þjóðfélagshóp eftir enn eina ferðina í góðærinu. Formaður Öryrkjabandalagsins, líkt og við í stjórnarandstöðunni, bjóst við að í hinni nýframlögðu fjármálaáætlun ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur, sem er áætlun til 5 ára, yrði með skýrum hætti tekið á því megna óréttlæti sem króna á móti krónu skerðingin er. Allir flokkar hafa fjallað þetta kerfisbundna ofbeldi sem beinist gegn einum þjóðfélagshópi. Meira að segja má finna þetta fjallað í landsfundarályktun Sjálfstæðisflokksins, hvort sem þið trúið því eða ekki. Einn tiltekinn hópur má ekki fara út og afla einnar einustu krónu án þess að það skerði þann lága lífeyri sem þeim er skammtaður. Ég leyfi mér að fullyrða að ekki nokkur einasti háttvirtur þingmaður myndi láta bjóða sér viðlíka framkomu.
Öll erum við sammála mikilvægi virkni fyrir þennan sama þjóðfélagshóp en stjórnvöld virðast ekki fyrir nokkurn mun geta leiðrétt þessa refsingu sem hún hefur lagt á öryrkja. Í fjármálaáætlun með leyfi forseta sagt að stefnt sé að afnámi krónu á móti krónu skerðingu en þegar aðgerðir og tímasetningar þeirra eru rýndar sjást þess hvergi merki að ætlunin sé að fara í þetta á næstu 5 árum. Því vil ég leyfa mér að vitna í hæstv. Forsætisráðherra með leyfi forseta sem sagði réttilega hér á þingi síðastliðið haust: Stjórnvöld eiga ekki að biðja fátækt fólk að bíða eftir réttlæti. Hún hefur nú valdið og hvet ég hana til að láta efndir fylgja orðum. Hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson tekur nú til máls. Virðulegur forseti. Hæstvirtur heilbrigðisráðherra stendur í stórræðum þessar mundir. Í gær stóð hún hér í þessum ræðustól og lét á sig skilja að samningatregða ríkisvaldsins við ljósmæður sé vegna þess að þær eru í sérstöku stéttarfélagi sem raunar 100 ára þessar mundir. Á öðrum vettvangi stendur hæstvirtur ráðherrann ásamt öðrum að því að segja upp samningum við Hugarafl. Samtök sem náð hafa eftirtektarverðum árangri í því að hjálpa fólki sem á við geðræn vandamál að stríða, hjálpa þessu fólki í sínu bataferli með öðrum aðferðum en lyfjagjöfum og hefðbundnu sambandi læknis og sjúklinga. Ekki verður betur séð en að átt hafi sér stað nokkur sinnaskipti hjá hæstvirtum ráðherra í málefnum Hugarafls, en á síðasta kjörtímabili spurði hún þáverandi hæstvirtan heilbrigðisráðherra út í fyrirhugaðar lækkanir á framlögum til samtakanna sem hún var augljóslega ósátt við og hafði þau orð þá að samtökin, með leyfi forseta, markaði sér mikla sérstöðu á Íslandi. Þessi mikla sérstaða skal nú rofin. Nú sjá samtökin Hugarafl fram á að 15 ára samstarfi þeirra við heilsugæsluna verði rift og þegar beðið skýringar verður fátt svör. Aðstandendur Hugarafls sjá þetta sem stofnanavæðingu og kerfisvæðingu á starfsemi sem hingað til hefur verið rekin á jafningjagrundvelli. 800 manns missa þar með þá þjónustu sem þeir hafa notið og vita ekki hvað við tekur. Þetta fólk sem telur sig vera á batavegi í því umhverfi sem Hugarafl hefur búið í. Eins og Grétar Björnsson sem veiktist ungur á geði sagði í morgunútvarpi Rásar 1 í morgun með leyfi forseta: Það sem í húfi mitt öryggisnet. Hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir tekur til máls. Virðulegi forseti, mig langar að ræða kjör og starfsumhverfi ljósmæðra, starfsstéttar sem eina kvennastéttin í landinu sem þjónustar eingöngu konur, en líka börn og fjölskyldur á þeirra persónulegustu og viðkvæmustu stundum. Það er hryggilegt að horfa upp á þrautagöngu ljósmæðra undanfarin ár þegar kemur að kjarasamningaviðræðum við ríkið. Í þessari lotu nú hafa þeir beðið eftir kjarasamningum í hálft ár og síðasti samningafundur fyrir tæpri viku endaði með hvelli. Í dag sendi Félag ljósmæðra frá sér yfirlýsingu þar sem þær segja meðal annars með leyfi forseta: Það blasir við öllum sem það vilja sjá að fullkomlega óeðlilegt að ljósmæður lækki í launum við það að bæta við sig 2 ára ströngu háskólanámi ofan á hjúkrunarfræðinám. Próf í hjúkrunarfræði meðal inntökuskilyrða í greinina, en ákveði hjúkrunarfræðingur að bæta við sig próf í ljósmóðurfræði gæti viðkomandi þurft að taka á sig launalækkun í starfi ljósmóður. Það virðist því vera í alvöru þannig, herra forseti, að konum í kvennastétt refsað af hálfu hins opinbera fyrir að bæta við sig námi. Hversu langt seilst í því að spara ríkinu krónur með því að láta kvennastétt taka á sig enn eitt skipti skellinn og þær uppskera ekki laun erfið síns? Ljósmæður eru orðnar langaðar eftir viðurkenningu á sínum mikilvægu störfum, en ekki að furða því einungis tæp 2 ár síðan þær fóru 10 vikna verkfall en unnu þó vinnuna sína í því verkfalli, en var neitað greidd laun fyrir þá vinnu. Í staðinn fyrir að fara í verkfall núna hafa ljósmæður boðað uppsagnir og eru þær nú orðnar 30 talsins. Virðulegi forseti, ég trúi því varla
að við séum að sjá í enn eitt skiptið aðför að kvennastéttum í heilbrigðiskerfinu. Ég trúi því varla að við séum að sjá í enn eitt skiptið skýrasta form kerfislægs kynjamisréttis í okkar samfélagi. Samfélag sem ber sér á brjóst stöðugt fyrir að vera meistarasamfélag þegar kemur að jafnrétti kynjanna. Og það er brýnt að fjármálaráðherra sem ber ábyrgð á kjaraviðræðum við ljósmæður fyrir hönd íslenska ríkisins gangi til samninga við ljósmæður hið fyrsta og að heilbrigðisráðherra sem hefur borið hag kvennastétta fyrir brjósti stuðli að lausn mála þannig að ljósmæður gangi sáttar frá samningaborðinu. Þær eiga það sannarlega skilið frá okkur öllum. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson, tekur til máls. Forseti, mér langar að gera hér að umtalsefni það sem gerðist á mánudagsmorgun fyrir rúmri viku þegar 6 farþegaþotur Icelandair þurftu að lenda á Akureyrarflugvelli og Egilsstaðaflugvelli, gátu ekki lent í Keflavík, og benda hér á að fyrir 30 árum þegar núverandi flugkerfi Icelandair hóf starfsemi 89, þá voru þetta 7 þotur, 2010 voru þetta 16 til frá landinu. Í fyrra voru það 47, 57 á þessu ári og má reikna með að næsta ári verða orðnir 70. Flugflotinn hefur tífaldast á þessu 30 ára tímabili. Á sama tíma hafa innviðir varaflugvalla ekki byggst upp og þetta er raunverulega hinn efnahagslegi grundvöllur samfélags okkar sem hefur byggst upp hér á undanförnum árum. Hann tengist þessari starfsemi en á sama tíma hefur þessi starfsemi á jörðu niðri, innviðirnir ekki byggst upp. Formaður Félags íslenskra atvinnuflugmanna lét hafa eftir sér, eftir það sem gerðist á mánudaginn síðustu viku, að háskalegt ástand hefði skapast. Háskalegt ástand hefði skapast. Því hef ég lagt það til í fjölmiðlum að íslensk samgönguyfirvöld og íslenskir flugrekstraraðilar taki sér nú til í að koma upp dráttarbílum á varaflugvöllunum. Þannig að sé hægt að raða vélum þéttar upp sem fyrsta vess í þessu máli. Það er það minnsta sem er að gera og með nýjum tækjum kostar þetta kannski 20-30 milljónir á hvorum velli en með þessum hætti er þetta að raða 4-5 farþegaþotum að auki við það sem komið er. Það sem er nefnilega að breytast í þessu er að kerfið er að vera svo stórt að nú á morgnana og í kringum þessi tengitíma er að koma 20-25 þotur inn á sömu mínútonum inn í Keflavík. En við höfum algjörlega gleymt að byggja upp innviðina á bakvið varaflugvöllunum og tryggja heildarkerfi í flugrekstrinum. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, tekur til máls. Herra forseti, Miðflokkurinn hefur verið óþreytandi í því að benda á hversu illa ríkisstjórnin hefur staðið sig í hagsmunagæslu ríkissjóðs í Arion bankamálinu. Og enn berast fréttir af málefnum Arion banka. Nýjasta fréttin er sú að nú vilja vogunarsjóðirnir endurskoða forkaupsrétt ríkisins við opið útboð. Vogunarsjóðirnir hafa nú þegar náð sínu fyrsta stóra markmiði sem var að koma ríkinu út úr hluthafahópnum. Það tókst og því eru komnar forsendur fyrir næsta markmiði. Og næsta markmiðið er að breyta samstæðinu til að hámarka ábata vogunarsjóðanna. Í því felst að þeir munu greiða sem lægsta fjárhæð til ríkisins, þeir munu fara í aðgerðir sem miða allar að því að greiðsla til ríkisins verði sem lægst. Í frétt á Vísi frá 4. apríl síðastliðinn kynna vogunarsjóðirnir sitt næsta markmið. Það gera þeir með því að segja að forkaupsréttur ríkisins valdi óvissu með skráningu á bankanum og því verði að afnema forkaupsréttinn. Þetta er mjög klókt, værum við vogunarsjóðir. Að fá forkaupsréttinn felldan niður er loka markmið í því að fá ríkissjóð alveg út úr myndinni. Hér hafa þeir fundið efnislega ástæðu til að endurskoða greiðslu til ríkisins og geta því komið fram með tillögu við ríkið sem þeir segja að sjálfsögðu verði mjög sanngjörn. Forkaupsréttur ríkisins er réttur sem hefur verðmæti á að tryggja stöðu ríkisins, þar með talið hvaða aðilar koma í eigendahópinn og verða eigendur viðskiptabanka. Það er eðli forkaupsréttar. Herra forseti, nú ætla ég að koma með tillögu fyrir þessa duglausu ríkisstjórn. Hún er sú og nú ætti ríkið að biðja Kaupþing að gera tillögu hvaða greiðslu þeir vilja greiða til ríkisins fyrir að fá að falla frá forkaupsréttinum. Og svo verði önnur skilyrði óbreytt. Það versta sem geti gerst fyrir plan vogunarsjóðanna
ef ríkissjóður ætti forkaupsrétt og myndi hóta að beita honum. Það þýddi að það yrði að greiða markaðsverð fyrir hlutina. Háttvirtur þriðji þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, tekur til máls. Virðulegi forseti, það hefur ansi margt verið sagt í dag sem mig langar að taka undir, en sérstaklega langar mér að taka undir hvert orð í prýðilegri ræðu hv. þingmanns Rósu Bjarkar Brynjólfsdóttur. En yfir í allt annað. Ef sagt er gegnsæ stjórnsýsla, þá skilja eiginlega allir hvað átt við. Ef hins vegar sagt opinn hugbúnaður, þá skilja fæstir hvað átt við. Og mér langar til þess að gera enn eina tilraunina sem svona tölvunörd til þess að reyna að útskýra þetta fyrirbæri. Það er raun og veru hægt að kalla opinn hugbúnað gegnsæjan hugbúnað. Hugbúnaður er eitthvað sem við notum öll, eða langflest allavega, í okkar daglega lífi og yfirvöld nota ofboðslega mikið. Þessi hugbúnaður fer með meira að minna allavega flestar upplýsingar í kerfinu. Og mikið til þessum hugbúnaði, ef ekki meirihlutann á honum, er lokað. Það þýðir að enginn getur séð hvernig virkar nema framleiðandinn sjálfur. Opinn hugbúnaður er gegnsæismál. Því er oft teflt fram sem spurning kostnað að sé hægt að spara á því. Í fyrsta lagi er það ekki endilega tilfellið, í öðru lagi er það aukaatriði. Aðalatriðið er, þegar við mótum okkur stefnu í hugbúnaði og upplýsingameðhöndlun hjá ríkinu, að þá eigum við, að mínu mati, sjálfkrafa að spyrja, er hugbúnaðurinn opinn? Alltaf þegar ríkið ætlar að kaupa sér einhvern hugbúnað, eða ætlar að framleiða hugbúnað, eða ætlar að kaupa einhverja sérlausn, þá er ríkið að spyrja, verður hugbúnaðurinn opinn? Það er mikilvæg spurning af sömu ástæðu og það er mikilvægt að fjölmiðlar geti sent inn fyrirspurnir til yfirvalda og fengið svör. Það er sama mikilvægi, það er sama lógík í gangi. Spurningin er, getum við vitað hvernig hugbúnaður virkar? Og ef hann er lokar þá getum við ekki. Ef hann er opinn þá getum við það. Mig langar að nefna þetta vegna þess að ég rakst á það í fjármálaáætlun að það eru fyrirhuguð kaup á hugbúnaði við umsýslu útlendingamála, sem er eitt og sér gott að mínu mati. En það minnti mig á þetta að allt of oft segir það að gegnsæi í hugbúnaðarmálum, og ég ítreka, hugbúnaður sér alla upplýsingar. Því er ekki tekið sem sjálfstæðu gildi einu og sér. Mér finnst það miður. Ég hafið samningu á þingsályktunartillögu til þess að reyna að gera bót á þessu og mun bjóða öllum þingmönnum að vera með á henni. Þá tekur til máls háttvirtur 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Páskana dvaldi ég á Austurlandi eins og ég hef reyndar gert meiri hluta ævinnar. En fór þá eins og stundum áður að velta fyrir mér þeim lífsgæðum sem felast í búsetu á landsbyggðinni, hvort sem er á minni þéttbýlisstöðum eða í strjálbýli. Ég ætla ekki að tíunda þau hér en nefni samt endalausa útivistarmöguleika og tækifæri til þátttöku í mjög fjölbreyttu félagsstarfi. En á sama tíma vakti athygli mína umfjöllun að íbúum í sveitum landsins færi nú fjölgandi og það er raunar staðreynd að íbúum í strjálbýli fer nú fjölgandi í fyrsta skipti í 150 ár. Þetta kom fram í viðtali við Þórodd Bjarnason, prófessor í félagsfræði við Háskólann á Akureyri og þar byggir hann á íbúatölum Hagstofunnar og greiningum Byggðastofnunar. Fólki í strjálbýli, einkum nærri þéttbýli, hefur fjölgað á síðustu árum og raunar mest í strjálbýli við höfuðborgarsvæðið, þar sem íbúafjöldi hefur nær tvöfaldast á 7 árum. Ástæður þessa hafa ekki verið greindar sérstaklega, en leiða má líkum að því að tæknibreytingar og aukin ferðaþjónusta séu í lykilhlutverki við að skapa möguleika fyrir fjölbreytt störf fyrir fólk með mismunandi bakgrunn. Hér hefur okkur oft orðið tíðrætt 4. kafla iðnbyltingarinnar, en hún skyldi þá ekki leiða til þess að fólki í dreifbýli fjölgi aftur öfugt við fyrsta hluta iðnbyltingarinnar. Í framtíðinni verður því kannski spurningin ekki hvar hef ég starf, heldur hvar vil ég búa og búa mér til starf. Því að af þessum tölum og af umræðum sem ég hef átt síðustu daga tel ég líklegt að fleiri vilji búa í strjálbýlinu en nú eiga kost á því. Stjórnvöld þurfa að taka mið af þessu í stefnumótum uppbyggingu opinberrar þjónustu og innviða. Það er hluti af samkeppnishæfni landsins til framtíðar að fólk hafi val að setjast að í borg, minna þéttbýli eða strjálbýli. Að lokum tekur til máls undir þessu dagskrárliði háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Virðulegi forseti.
Sú sem hér stendur fulltrúi flokks sem lætur sig kjör kvennastétta miklu varða og ég veit að það á við marga þá sem sitja hér í þessum sal. Við vorum nokkur, bæði úr þingflokki Viðreisnar og annarra flokka sem lögðu fram þingsályktunartillögu þjóðarsátt bætt kjör kvennastétta innan opinbera geirans. Enda slíkt átak lykilatriði til þess að hægt sé að manna þá sókn sem hefur verið boðuð af stjórnvöldum í mennta- og velferðarmálum. Framganga hæstv. Heilbrigðisráðherra í þessum ræðustól hér í gær hins vegar vísbending það að kannski ættum við að bretta upp ermarnar og fara að spila vörn. Vegna þess að þar lét hæstv. Ráðherra þau orð falla eftir að hafa ávítað þann þingmann háttvirtan sem ljáði orðs á málinu fyrir yfir höfuð að viðra þær áhyggjur stöðu mála sem kjaradeila ljósmæðra komin í. Eftir það talaði hæstv. Ráðherra á þann veg að málið væri hnút vegna vals ljósmæðra á kjarafélagi. Og það er rétt að rifja það upp að ljósmæður tilheyra Ljósmæðrafélaginu sem eins og reyndar kom fram hér í ræðustól áðan, aldargamalt félag, nokkrum áratugum eldra en þær forkröfur sem nú eru uppi voru settar að ljósmæður skyldu einnig vera hjúkrunarfræði menntaðar. Nú veit ég ekki og stendur reyndar slétt sama það hvort að þessi orð eru vegna þess að hæstv. Ráðherra hefur einhverja drauma eitt ríkisrekið stéttarfélag eða hvort hún hreinlega komin upp að vegg í málinu, en ég hvet hana til að fara aftur í sóknina í þessu máli. En þessi ljósmæður, þær eiga það inni hjá okkur. Umræðum fyrsta dagskrármáli lokið. Tekið fyrir fundarstjórn forseta tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég er komin hingað upp til þess að ræða aðeins dagskrárstjórn hér á þinginu. Í gærkvöldi klukkan 7, eftir að þingkvöldi lauk, þá fengum við upplýsingar það hvaða 21 atriði yrðu á dagskrá dagsins í dag. Á þeim tímapunkti var þingmönnum gert að hefja undirbúning fyrir daginn, enda sátu þingmenn nefndarfundi í morgun og þurftu að vera undirbúnir fyrir þá fundi og sitja þá fundi og hlýða á þá gesti sem þangað voru mættir til þess að upplýsa þingmenn þau verkefni sem við höfum fengið til þess að inna af hendi. Ég velti fyrir mér hvort að þetta til marks góð og vönduð vinnubrögð. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur segir með leyfi forseta að óvenjulegar aðstæður kalli á breytt vinnubrögð, opnari stjórnsýslu, gagnsæi og virðingu gagnvart verkefnum. Það vilji flokkanna sem nú taka þátt í samstarfi ríkisstjórn og eflingu Alþingis að nálgast verkefnin með nýjum hætti í þágu alls almennings í landinu, ekki síst með því að styrkja Alþingi með markvissum hætti og auka áhrif þess. Ég velti fyrir mér hvernig við þingmenn eigum að sinna okkar vinnu þegar svona búið hnútana. Máls tekur fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég vil taka undir þessar athugasemdir hv. þingmanns Helgu Völu. Við höfum lengi gert athugasemdir við vinnulagið í þessum þingsal og það sem kaldhæðnislegt við þetta að núverandi forseti Alþingis, Steingrímur J. Sigfússon, hefur ekki síst beitt sér fyrir því þegar hann sat hinum megin við borðið fyrir breyttu vinnulagi hvað þetta varðar. Ég man þá tíð þegar núverandi forseti Alþingis, Steingrímur J. Sigfússon, kallaði þáverandi forseta Alþingis færibandastjóra. Ég ætla að núverandi forseti ekki þann titil núna, en hann hlýtur að sjá að það gengur ekki að hrúga hérna 18 stjórnarfrumvörpum á einum degi. Við erum búin að vera að kalla eftir stjórnarfrumvörpum í allan vetur og það er hagsmunamál, bæði stjórnarliða og stjórnarandstæðinga, að fá málin fyrr svo við getum unnið á betur. Nú eru einungis 14 þingfundadaga fram að hliði vegna kosninga og þess vegna gengur þetta vinnulag ekki lengur. Og ég held að forseti þingsins verði að fara að líta á sig sem forseta þingsins en ekki forseta framkvæmdarvaldsins. Forseti beinir því til hv. þingmanna að nefna hvorn annan fullu nafni þegar vísað til eða ávarpaðir. En til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson.
Virðulegi forseti. Já, meðan ég fagna því að loksins eru komin öll þessi stjórnarþingmál sem við erum búin að vera að bíða eftir, eða allavega hluti af þeim, þessi þingmálaskráin var aðeins lengri, að þá verði ég að gera athugasemd við það að þeim sé öllum hrúgað á okkur með svona stuttum fyrirvara. Á sama hátt og það gengur ekki að málin komi seint fram, að hrúga þeim öllum síðan á okkur á sama tíma. Það er jafn slæmt þegar það kemur inn. Núna passar þetta inn í þennan tíma þar sem við erum að fara yfir fjármálaáætlunina sem kom hérna fram með það bil viku fyrirvara fyrir fyrstu umræðu, en lendir í því að það eru villur í einu og það eru prentan upp aftur, við okkur ekki sagt hvaða villur það er verið að laga, þannig að við stöndum í dálítið vandræðum á ég að lesa fjármálaáætlunina eða ekki. Og nú erum við bara að undirbúa okkur fyrir eitt stærsta mál ríkisstjórnarinnar samkvæmt hæstv. Forsætisráðherra og fáum þá þessa bara fötu hérna í hausinn af 20 málum eða eitthvað svoleiðis sem við höfum líka að fara að taka þátt í og undirbúa okkur fyrir og fjalla um. Þannig að þetta tvennt, þetta bara passar ekki saman og forseti verður að huga aðeins af því að vinna okkar hérna á að vera fagleg og ná að vera vönduð, en þetta ekki alveg, passar ekki alveg inn í þá mynd. Halldór Mogensen, 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, tekur til máls fundarstjórn forseta. Já, forseti, ég tek undir þessa gagnrýni kollega minna sem hafa komið hérna upp að þetta er óásættanlegt. Það er ekki hægt að ætlast til þess að við getum sett okkur inn í öll þessi mál með svona stuttum fyrirvara. Það er óþolandi að þurfa að vinna í umhverfi þar sem við fáum ekki að vita hvað er verið að fjalla fyrir en kvöldið áður. Og það verður líka að horfa á þetta út frá þetta snýr ekki bara að okkur þingmönnum og okkar vinnu, heldur líka almenningi. Fólk í þjóðfélaginu sem vill geta fylgst með og haft áhrif og komið inn í umræðuna líka, að þetta liggi fyrir með meiri fyrirvara og að þessum málum sé ekki dembt inn öllum á sama tíma. Ég kalla eftir því að þetta verði endurskoðað upp á framtíðina að gera, að við reynum að færa okkur frá þessu. Ég veit að þetta hefur orðið einhver svona venja, einhver hefð hérna í þessu þingi að við vinnum svona, stundum er ekkert að gera og stundum er allt of mikið að gera, en það hlýtur að vera hægt að breyta þessu. Við hlýtum að geta dreift álaginu betur yfir tímabilið. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta 24. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Silja. Já, virðulegur forseti, ég þarf aðeins að tala um þetta sem svona nýliðinn á þingi þessa vikuna. Að ég hef svona í fullri alvöru spurt samflokksfólk mitt hvort að þetta sé eitthvað grín. Út af því að ég kom hérna inn á mánudaginn og þá lá fyrir ein dagskrá. Í dag þá lá fyrir ykkur allt önnur dagskrá. Og svo fékk ég hérna lista á málum fyrir daginn í dag og þetta eru 21 mál sem á að fara að ræða hérna í dag. Og ég skil þetta ekki. Þetta var líka svona þegar ég kom inn í janúar. Það virðist ekki vera hægt að skipuleggja Alþingi eins og bara ætti að teljast frekar eðlilegt fyrir þessa stofnun. Þannig að bara, þetta kannski að fá okkur verkefnastjóra eða eitthvað. Ég veit ekki, skipulagsstjóra. Máls tekur fundarstjórn forseta 27. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég getum ekki annað að lýst yfir mikilli hamingju með þessa dagskrá. Það er bara fullt af málum komið allt inn í þingið og ljóst að einhvers staðar hafa menn nú svona rankað við sér að það væri stutt eftir af þinginu. Það eru 14 þingdagar sirka bát eftir. Má þá gera ráð fyrir því að þetta sé nú öll málin sem að munu bætast við. Það er allavega ekki mikil tími til þess að mæla fyrir eða ná fleiri málum í gegnum þingið, þannig að við hljótum að vera nokkurn veginn komið með myndina af því hvað þessi ríkisstjórn ætlar að gera fyrir vorið sem enn og ekki stórkostlegt. Við sjáum það nú að sjálfsögðu. Fjármálaáætlun kom seint. Þingmál koma almennt seint frá ríkisstjórninni og þar af leiðandi erum við í þessari stöðu núna að vera með fulla dagskrá, við erum með 18 eða 21 mál hér á dagskrá fundarins í dag. Við vitum það að við munum vinna eitthvað fram eftir kvöldu núna þessa vikuna, síðan í næstu viku þá er búið að fjölga nefndadögum, þannig að tíminn líður nú býsna hratt frá okkur. Ég velti fyrir mér hins vegar hvort að það sé hægt að fá upplýst það, þannig að við getum svona skipulagt okkur svona fram í tímann frá hæstv. Forseta eða forsvarsmenn ríkisstjórnarinnar, hvort það megi búast við öðrum 18 málum 2 dögum áður en við förum í þetta kosningahlé. 27. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, tekur til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti,
Leið og það er auðvitað fagnaðarefni að ríkisstjórnin hafi vaknað að dvalanum, þá vekur upp spurningar eins og hvernig ætlast menn eiginlega til þess að þingið vinni með vandvirkum hætti þegar er hrúgað inn 18 málum á sama degi? Er fyrsta umræða þingmál bara til skrauts? Ætlast menn virkilega til þess að þingið rúlli í gegnum öll þessi mál? Mörg hver eru mjög mikilvæg, grundvallarmál, til dæmis sem snýr að fjármálakerfi landsins. Stempli fyrstu umræðu bara svona ólesna, klárana og svo getum við þá reyndar ekki mikill tími til stefnu, reynt þá að vanda til verka í annar umræðu. Þetta er ekki boðleg vinnubrögð og það verður auðvitað að gera verulegar athugasemdir við vinnubrögð forseta þingsins að bjóða upp á, í raun og veru þennan farsa í dagskrárgerð, að þingmenn fái hér nokkrar klukkustundir að kvöldi til þess að undirbúa sig fyrir umræðu jafnmörg mál og hér er verið að tefla fram. En ég tek undir með öðrum, ég er ánægður að sjá að ríkisstjórnin er vöknuð, hún hefði hins vegar mátt gera það miklu fyrr. Oddvirtur þriðji þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, tekur til máls fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, ég ætla nú við tilefnið að byrja á því að hrósa hv. formanni efnahags- og viðskiptanefndar fyrir sína viðleitni til þess að reyna að auka fyrirsjáanleika í þeirri nefnd. Það er viðleitni sem vantar oft hér á bæ og það virðist vera ákveðið mynstur að því meiri reynslu sem fólk hefur hér, að því minna vandamál finnst í þetta vera. Og ástæðan er auðvitað svo að þegar fólk er mjög reynslu mikið hér á þingi þá getur það fara að gefa sér einhverja tilfinningu fyrir því hvernig málin þróast. Og það bara dugar ekki til. Þetta á að vera, eins og við segjum í mínum bransa, aulahelt. Það á að vera hægt að sjá þetta bara á vefnum svolítið inn í framtíðina, allavega í hvaða röð við erum að fara að taka mál, í það minnsta. Ekki bara klukkan 7 kvöldið áður. Mér langar hins vegar líka að hrósa virðulegum forseta fyrir sína viðleitni til þess að hitta mig og annan hv. þingmann stjórnarmeirihlutans til þess að reyna að finna út úr því hvernig hægt sé að auka fyrirsjáanleikann. En mér langar bara að halda til haga að þetta er ekkert mál. Það er ekkert mál ef það er einhverjar meginreglur að einfaldlega búa til lista. Það er ekkert mál að leysa þetta. Þetta er vandamál sem ef maður útskýrir fyrir fólki utan Alþingis, það trúir ekki og skilur ekki fyrir það komið hingað inn. Og hversu oft er það sem varamenn komið hingað inn og það fyrsta sem þeir gera er að kvarta undan nákvæmlega þessu? Er það ekki svolítið skrítið? Er það ekki mjög skrítið? 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson tekur til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég er nú eðlisfari bjartsýnn maður og held jafnvel að ég geti stundum verið hjálpsamur og ég vil gjarnan leggja ríkisstjórninni lið í þessum vanda sem að blasir við að hún hefur lagt fram þingmálaskrá sem er allþykk bók og síðan er farið að sneiðast þingtímann, þingfundardaga, þannig að nú held ég að væri nú ráð að ríkisstjórnin settist niður með mér og fleirum og tæki til við að forgangsraða málum sínum. Þannig að við getum sorterað út 15 mál, 20 mál kannski og sameinast að reyna þá að vinna þau almennilega og koma þeim þá í gegn eftir atvikum með breytingum. En ég held að þetta sé algjörlega borin von að ætlast til þess að það verði nokkur bragur á eða mynd á þingstörfum eða þeim frumvörpum ef að það er ennþá staðföst skoðun og ætlan ríkisstjórnarinnar að leggja fram öll sín mál og ætlast til þess að þau verði afgreidd. Ég held að væri mjög gott fyrir okkur öll og ég veit að við viljum öll að þingið afgreiði góð lagafrumvörp og nauðsynleg að við hjálpumst að við að sortera. Ég er til. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, ég kvarta ekki undan kvöldfundum eða næturfundum, helgar eða á virkum dögum. Ég kvarta ekkert undan því að mæta í vinnuna. Það sem ég kvarta hins vegar undan er það að fá að vita klukkan 7 að kvöldi hvernig morgundagurinn verður. Er þetta gert til þess að háttvirtir þingmenn, hvort sem er í stjórn eða stjórnarandstöðu, geti ekki kynnt sér málin með fullnægjandi hætti? Eru þetta vönduð vinnubrögð, herra forseti? Var það óljóst hádegi í gær hvaða mál yrðu rædd hér í dag? Hvað með fjölmiðla sem eru fjórðavaldið? Hvernig eiga þeir að geta fundið það á sér, líkt og við, hvaða mál verða rædd hér í dag? Á heimasíðu þingsins er enn gert ráð fyrir
nefndardögum, fimmtudag og föstudag í þessari viku. Það er enn gert ráð fyrir því að það séu þingfundadagar í næstu viku. Það er ekki búið að uppfæra heimasíðuna og í gær stóð hér að utanríkisráðherra ætlaði að fara að ræða skýrslu sína. Þetta var það sem var á heimasíðunni þegar að hún var skoðuð rétt áður en við fórum heim í gærkvöldi. Mér finnst þetta ekki boðlegt, herra forseti. Til máls tekur öðru sinni fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég sakna svolítið á hverju stjórnarliðar þessa stjórn taki ekki frekari þátt eða taki þátt í þessari gagnrýni. Því eins og ég sagði þá er það hagsmunamáls alls þingheims. Það er ekki síst stjórnarþingmenn og ekki síst formenn fastanefnda sem þurfa að koma þessum stjórnarfrumvörpum gegnum þingið. Yfirleitt eru ráðherrarnir bara stikkfrí oft eftir fyrstu umræðu. Þess vegna skil ég ekki á hverju stjórnarþingmenn og aftur formenn fastanefnda komi ekki hér og taki undir þessa gagnrýni að málum á ekki að hrúga með þessum hætti sem hér verið að gera. Ég hef verið formaður fastanefndar. Ég sætti mig ekkert við á þeim tíma að fá málið svo seint frá mínum ráðherra. Þess vegna hvet ég vil brýna þá þingmenn sem eru formenn fastanefnda að standa svolítið í lappirnar gagnvart sínum ráðherrum. Ég veit að þetta eru eitthvað samherjar en fyrr má nú vera. Alþingi er ekki einhver stimpilstofnun framkvæmdarvaldsins. Ef við ætlum að komast upp úr þessum hjólförum þá verðum við einhvern tímann að breyta þessu. Og nú er lag að standa af þessu stóru orð sem margir ráðherrar og núverandi forseti hafa svo sannarlega sagt hvað þetta varðar. Til máls tekur fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég vil taka undir orð fyrri þingmanna hérna í ræðustól að þetta rennir rauninni stoðum undir það að Alþingi sé þessi stimpilstofnun sem hún nefnd hérna. Þegar við fáum málin svona í hausinn, svona mörg mál í einu, að þá ber þetta þá ásýnd að við séum bara hérna til þess að afgreiða málin fram hjá fyrstu umræðu. Og það einfaldlega eins og hefur verið bent á hérna áður, svona gerir ráðherrarnir einmitt dálítið stikkfrí. Þeir koma hérna í fyrstu umræðu til þess að kynna málin, til þess að svara þá fyrirspurnum jafnvel sem að koma í svörum þar á eftir. En þegar að málið er búið í fyrstu umræðu þá er einhvern veginn, þá er nefndin og þingi búið að taka við. Þá eru ráðherrarnir farnir. Ég vil til dæmis vekja áhuga á 12. málið hérna, dómstólar eða endurupptökudómur. Þetta er mál sem held ég þarf þó nokkuð mikla umræðu með tilliti til landsdómsmálsins sem var hérna í lok síðasta kjörtímabils. Það er ekki eitthvað sem við erum fara að hleypa neitt rosalega auðveldlega hérna í gegnum þingið út af þeim vandamálum sem við lentum í varðandi landsrétt. Að það komi hérna upp nýtt dómstig með endurupptökudóm og við förum ekki mjög nákvæmlega yfir þau lög. Og þá er fyrsta umræðan gríðarlega mikilvæg líka. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég sá dagskrárna fyrir daginn í dag í gær og þá var ég að undirbúa mig undir nefndafund í allsherjar- og menntamálanefnd í morgun. Eftir þann fund fór ég strax og tók eitt mál sem fanga athygli mína, mál nr. 11, skaðabótalög. Þetta er mál upp á 14 blaðsíður. Og þetta eina mál er alveg nóg til þess að þurfa að, annað hef ég ekki getað að skoða. Að 90 málum hinum hef ég ekkert getað að skoða. Og ég er ekki búinn að skoða ennþá það sem ég langar að ræða sem greip mig strax skaðabótalögin. Ég skil ekki svona vinnubrögð. Ég held þessi vinnubrögð séu til þess gerð að maður geti ekki kynnt sér almennilega hlutina. Og hvernig á maður þá að greiða atkvæði hlutina ef maður hefur ekki hugmynd hvað máli snýst. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Virðulegur forseti. Það er gömul saga og ný að þegar menn vilja breyta einhverju viðvarandi ástandi þá tekur það töluvert langan tíma og það þarf meira til en einbeittan vilja, jafnvel alls hópsins sem vill breyta hlutunum. Það þarf að ganga í breytingarnar. Og þrátt fyrir það sem komið hefur hérna fram í máli hv. þingmanna að hér eru eingöngu stjórnarandstöðu þingmenn að ræða málin, þá veit ég að þetta brennur á okkur öllum. Það brennur á okkur öllum að þetta er það mál sem þarf að kippa í liðinn til að efla hag, vægi og virðingu Alþingis. Þetta er ekkert sérstaklega flókið.
Það er að segja, það getur verið ákveðið úrlausnarefni og það eru ákveðnar ástæður sem liggja að baki því stundum að þetta kemur seint fram, en þessu er hægt að breyta og þetta er hægt að laga og það er eitt sem víst er, við eflum ekki virðingu og veg þingsins ef við lögum þetta ekki, vegna þess að við verðum að geta unnið vinnuna okkar. Þetta snýst ekki bara okkur, þetta snýst almenning, vegna þess að það er jú almenningur sem situr uppi með þau lög sem eru samþykkt hér eða hafnað. Þórunn Egilsdóttir, 84. þingmaður Norðausturkjördæmis, tekur til máls fundarstjórn forseta. Hæstv. Forseti, ég tek svo sannarlega undir það að hingað mega mál koma fyrir. Það er gömul saga og ný og ég hef hvatt ríkisstjórnin fram til þessa að sýna það vinnulega og gera það líka núna. En rétt þarf að vera rétt. Fyrir helgi þá fengu þingflokksformenn upplýsingar það í grófum dráttum hvernig dagskrá þessara viku ætti að vera. Við fengum upplýsingar það mál frá hvaða ráðherrum eru á dagskrá. Þingflokksformönnum var í lófarlagið að óska eftir upplýsingum það hvaða mál þar væru. Og málin eru núna á dagskrá í dag, sýnist mér, eftir númeraröð svo langt sem það nær og eins mikið og hægt er að fara eftir því. Þannig að við skulum halda því til haga. Strax að loknum fundi forsætisnefndar komu upplýsingar á vefinn breytta dagskrá. Þannig að það lá fyrir leið og þeim fundi var lokið. Þannig að við skulum nú bara tala hlutina eins og þeir eru, en auðvitað getum við alltaf bætt okkur og það eigum að gera. Hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson tekur til máls fundarstjórn forseta. Já, virðulegi forseti. Það má alveg til sanns vegar færa að það sé til bóta ef að fyrir liggur með einhverjum fyrirvara hvaða tilteknu þingmál koma hér til fyrstu umræðu í þinginu í þeirri viku sem er framundan, en mér finnst menn ganga býsna langt í því að gagnrýna það að þá dagskrá sem liggur fyrir núna. Það liggur í augum uppi að ef dagurinn nýtist ekki til þess að ljúka umræðum öll þessi mál, þá bara bíða þau þar til að nýr dagur rennur upp og við getum komið þeim á dagskrá síðar. Hér er að ræða fyrstu umræðu mál uppistöðu til, mál sem hafa verið á þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar, mál sem hafa beðið hér eftir framlagningu þess að geta komist á dagskrá. Þau hafa legið hér frammi í hliðarherbyggi fyrir þingmenn til að kynna sér og menn tala síðan hér það að það eigi að fara að útkljá málið hér í fyrstu umræðu. Málunum þarf auðvitað bara að koma til nefnda þar sem að vinnan fer fram. Háttvirtur 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Gunnarsson tekur til máls fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti. Það má vissulega taka undir það að það er nauðsynlegt að forgangsraða málum sérstaklega við þær aðstæður sem nú hafa skapast í þinginu. Auðvitað á þetta rætur að rekja til þess hvernig þingveturinn hefur verið frá því síðastliðnu haust og það auðvitað skapar erfiðleika í ráðuneytunum til þess að leggja fram mál. Það gefur augaleið. Mér finnst hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson fljótur að gleyma. Hann var hér við sömu aðstæður í fyrra og ég man eftir að ég satt á með honum í ríkisstjórn. Ég hafði sérstaklega orðað því við hann að við þyrftum að vanda okkur í því að vera ekki að dæla hér inn málum ráðherrarnir á síðustu metrónum og þannig vann ég en ekki allir. Hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir og fleiri hafa orðað því að það sé engin tími til að kynna sér málin. Já, það var ekki mikið álag á þingmönnum í síðustu viku og málin eru búin að liggja hér inni í minnsta kosti 10 daga fyrir þingmenn til að kynna sér þau og það er nú þannig að við setjum okkur ekki djúpt ofan í öll mál, heldur fyrst og fremst þau mál sem við erum að fjalla í þeim nefndum sem er undir okkur, sem við tökum þátt í störfunum í. Þetta er ekki, ég tek undir þau orð sem hér hafa fallið að það þarf að efla virðingu og veg þingsins. Þessi umræða, hún er ekki þáttur í því. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis tekur til máls fundarstjórn forseta. Já, herra forseti, ég vil nú byrja að þakka hv. þingmanni Jóni Gunnarssoni fyrir að vekja athygli á því að það voru þingmenn Viðreisnar í ríkisstjórninni síðustu sem komu með mál hingað inn í þingið eða annað heldur en aðrir, en gott og vel. Það sem ég vil hins vegar draga fram, burtséð frá því hver er ríkisstjórn hverju sinni, að þá verðum við að horfa á þessa dagskrá, hún er ekki þinginu öllu til sóma.
Og ég vil beina því sérstaklega til hæstv. Forseta, ekki síst þegar við erum að horfa á það, nú er klukkan 2:30, ok, gefum okkur það að þingfundur verði til 12, það eru 18 mál á dagskrá. Ef að hver flokkur talar hér í þessu máli þá höfum við að meðaltali tæpar 4 mínútur fyrir hvert mál og við erum að tala hér dómstólalög, við erum að tala fiskeldi, við erum að tala skaðabótalögin, fjármálafyrirtæki og verið að verja málfrelsið hér okkar þingmanna með þessu. Ég tel svo ekki vera og ég tel mjög mikilvægt, ekki síst að ríkisstjórnarsáttmálinn bara ekki 5 mánaða gamall, að við förum nú að virða það sem þar stendur og reyna að ýta undir betri vinnubrögð hér á þingi. Þetta ber ekki vott það að vinnubrögðin á þingi séu að batna og ég vil hvetja hæstv. Ráðherra til þess að taka þessar vinsamlegu ábendingar okkar hér í stjórnarandstöðunni og fara að lesa þetta yfir. Þá tekur máls öðru sinni fundarstjórn forseta, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég ætlaði svo sem ekki að fara munnhöggvast við hv. þingmann Jón Gunnarsson afköst síðustu ríkisstjórnar en þó að sú ríkisstjórn hafi haft 6 vikum skemmri tíma á sama þingvetri þá komu nú umtalsvert meiru til leiðar á þeim stutta tíma heldur en þessi ríkisstjórn hefur gert. Það er raunar alveg sérstakt afrek hversu dáðalítil þessi ríkisstjórn hefur verið til verka. En þetta snýr auðvitað bara að því að sýna þinginu tilhlýðilega virðingu. Mikið af þeim málum sem ríkisstjórnin að flytja eru endurflutt mál frá síðasta þingi. Eru meira og minna búin að liggja tilbúin í ráðuneytunum í allan vetur frá síðasta vetri. Og þau hafa ekki komist til umræðu. En það hefur verið hægur vandi að henda þeim hér inn í þingið í janúar og febrúar. Meðan að þingið kvartaði hér sífellt undan því að hafa ekkert að gera. En nei, það beðið með það fram að páskum. Og svo öllu hrúað inn og hér á að afgreiða málin á okkurum teljandi á fingrum annarra handalíku við þeim dögum sem við höfum raunverulega til að vinna með fram að sveitarstjórnarkosningum. Þetta ekki boðleg vinnubrögð, þetta ekkert skipulag og það það sem við erum að gera athugasemd við hér. Til máls tekur fundarstjórn forseta öðru sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það gerist alltaf þegar þetta rætt. Það einhvern veginn gert lítið úr umkvörtununum og það einhvern veginn alltaf látið þetta sé bara eitthvað bull sem verið að kvarta undan. Og jú, fólk getur alveg verið haft misjafnar skoðunar á því hvernig hlutin að vera og það náttúrulega bara eðlilegt og gott. En hins vegar, þá alltaf sama einhvern veginn línan frá meirihlutanum. Ég segi alltaf, þannig að það alltaf sama línan frá meirihlutanum. Og hún sú að það sé nú ekkert mál að finna út úr þessu. Þetta sé nú allt tiltölulega fyrirsjáanlegt. Hvernig þá geta setið það bara fyrr upp í svona lista? Bara raðaðan lista. Einhvers konar forgangsröðun. Af hverju þarf að segja það á þingflokksformannafundi og þingflokksformaður síðan að koma því til sinna þingmanna? Af hverju þarf þessi einfaldi hlutur alltaf að vera svona ofboðslega flókinn hér í þessari tilteknu stofnun? Þetta hvergi annars staðar vandamál. Þetta á ekki að vera vandamál. Við eigum ekki að þurfa að rífast um þetta. Jón Steindór Valdimarsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. Þingmönnum, stuðningsmönnum stjórnarinnar og hæstv. Ráðherra fyrir að taka hér til máls og taka undir með okkur það að þetta sé nú ekki alveg í besta farvegi og það auðvitað best að byrja á að sammælast það að þetta sé ekki nógu gott. En það sem að hryggir mig örlítið það að menn fara svolítið í þann farveg að þetta hafi nú oft verið svona áður og þetta sé nú ekkert verra heldur en það var í fyrra og þið voru nú ekkert betri og fara að rifja upp eitthvað hvað var sagt þá og þá. En það sem kannski munurinn núna, þessi ríkisstjórn í ríkisstjórnarsáttmála sínum lagði á sig sérstaka lykkju til þess að taka samstarfið við Alþingi inn í stjórnarsáttmála sinn með alveg sérstökum hætti og að ætti að bæta vinnubrögð og samstarfið við Alþingi. Þannig að mér finnst að í stað þess að taka bara undir og segja þetta sé ekki nógu gott en þetta samt nógu gott fyrir ykkur, að þá ætti einmitt þessi ríkisstjórn
að brjóta odd á oflæti sínu og taka mark á eigin stjórnarsáttmála og breyta vinnubrögðunum. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég tek undir hér með hv. þingmönnum þegar kemur að því að mál eiga að koma hér fyrir fram. Ég hef gert það frá því að ég byrjaði á þingi, staðið hér oft og rætt þessi mál af því að því miður þá virðist við endurtaka okkur hvað þetta varðar, sama hverjir sitja á valdastólum. Ég hef brýnt mína ráðherra mjög til þess að leggja málin fram fyrr. Ég hef líka sagt það að mér fannst málaskráin of löng miðað við stutt þing og fólk ætla sér of mikið. Vegna þess að þó að við viljum breyta hér að þá það nú einu sinni þannig að við erum auðvitað með stórt kerfi á bak við okkur sem að kannski breytist því miður allt of hægt og okkur gengur illa að eiga við. Ég held, bara til að halda því líka til haga, að forseti þingsins sagði við okkur á fundi með þingflokksformönnum að hann gerði ekki endilega ráð fyrir því að málin sem yrðu sett á dagskrá dagsins í dag kláruðust. Og af því tilefni lagði hann upp að á næsta mánudag yrði langur þingfundur þar sem að þau mál sem út af stæði kæmu þá á dagskrána. Þannig að það breytir því þó ekki að við eigum að hafa betri tíma til þess að undirbúa okkur undir málin heldur en verið hefur. En þetta var uppleggið og ég tek undir það líka, auðvitað eigum við kannski vera duglegir að spyrja. Eru 1 mál, 3 mál, 5 mál eða hversu mörg mál eru frá hverjum ráðherra? Anna Katrín Friðriksson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta. Bandamenn ykkar með svæðið sem hann á að vera á. Það hefur enginn séð líkans, það sá hann enginn falla. Forseti biður þögn. Hvar standið þið þegar þið þegið yfir þessu? Forseti biður þögn. Þeir kalla Hauk hryðjuverkamann. Var hann hryðjuverkamaður? Ef hann var hryðjuverkamaður, af hverju segir ekki neitt? Ef hann var ekki hryðjuverkamaður, af hverju segir ekki neitt? Af hverju segir ekki neitt þegar það er að drepa fólk af bandamönnum ykkar? Forseti biður ró á þingpöllum. Og ekki fólk, hann Hauk. Af hverju hefur enginn hjálpað okkur almennilega til að komast í bátt í þessu? Hjálpið okkur í þessu. Það eina sem við þurfum bréf sem segir að við megum fara á svæðið og leita að honum. Það eina sem við erum að biðja ykkur núna. Það fólk við landamærin, það bíður fólk eftir að komast inn, en það verður að bíða eftir svörum frá ykkur. Þau eru bandamenn ykkar. Þögn ykkar ærandi. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Anna Katrín Friðriksson, öðru sinni fundarstjórn forseta. Já, virðulegi forseti, þetta setur málin óneitanlega í ákveðið samhengi og annað og einhvern veginn væri ég nú alveg til í að taka frekar umræðu þetta málefni sem að það kalla hérna ofan á sölunum en við skulum halda okkur við dagskrána. Mér langar eiginlega bara fyrir mitt leyti að klikja út þetta mál í tengslu við það sem hv. þingmaður og þingflokksformaður Framsóknar Þórunn Egilsdóttir talaði áðan að þetta hefði verið til umræðu á þingflokksformannafundi með forseta. Það er rétt að vissu leyti. Það sem við erum að tala hérna að við erum að kalla eftir því að við þurfum ekki að leggja í þetta púsl og þessa orðaleiki eiginlega til að átta okkur á því hvað er á dagskrá. Þannig ég legg bara til hér og mun gera það líka á næsta þingflokksformannafundi að þar verði bara málið sett á dagskrá þess hóps sem þar er. Forseti farið í það með þingflokksformönnum á mánudagsfundunum að leggja línurnar fyrir vikuna. Ef við getum það ekki, þá getum við ekki ætlast til þess að þingmennirnir sjálfir gera það síðan. Umræðum fundarstjórn forseta er lokið að sinni. Fyrir er tekið 3. dagskrármálið, kostir og gallar aðildar Íslands að samningnum Evrópska efnahagssvæðið, beiðni skýrslu, 478. mál á þingskjali 688.
Fer nú fram atkvæðagreiðsla hvort skýrslubeiðnin skuli leyfð. Atkvæðagreiðsluna tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, það ekki rétt hjá mér, Hanna Katrín Friðriksson. Virðulegi forseti, bara stutt þetta. Ég fagna því að þessi beiðni skýrslu er komin fram og mun styðja hana. Það er hins vegar ákveðið, ég veit ekki hvort ég að kalla það ósamræmi eða bara eins og gengur gerist, menn leggja mismunandi skilningi orð. Mér langar að vekja athygli á því og þá hvernig ég skil það og óska þess að það sé sá skilningur sem fer áfram. Vegna þess að skýrslubeiðni sjálf felur í sér að þessi óska Alþingi feli utanríkisráðherra að flytja skýrslu kosti og galla aðildar Íslands að EES-samningi og áhrif samningsins á íslenskt samfélag og ekkert nánar útlista hver á að vinna þessa vinnu. Síðan er vísað í norsku fyrirmyndina. Þar var á vegum norska utanríkisráðuneytisins skipaður starfshópur valinn kunnugra sérfræðinga og ég stend nú hér og nota mínar sekúndur auðmjúklega til þess að fara þess á leit við utanríkisráðherra sem ekki situr hér en heyrir vonandi eða fréttir af, að það sé slíkur hópur valinn kunnugra sérfræðinga sem að ráðherra hæstvirtur og ráðuneytið felur að framkvæma þessa skýrslu svo vel á að vera. Vegna þess að það er mjög mikilvægt að við fáum faglegt, hlutlaust mat á þessu stöðu. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætla að styðja þessa skýrslubeiðni. Ég var nú boðið að vera með á henni en ég þáði það boð ekki með fullri virðingu en greiði hiklaust atkvæði með henni og hlakka til að lesa skýrsluna. Mig langar bara að nefna hérna svona fyrir þingheim til umhugsunar. Ég sat hérna einhvern tímann í þingsal á þar síðasta kjörtímabili og vorum að greiða atkvæði einhver ofboðslega lög sem mér þótti mjög falleg og ég hugsaði með mér, það er óhugsandi að við höfum gert þetta að eigin frumkvæði. Þannig að mig langar til þess að þingmenn hafi kannski í huga að hluti af því að vera í EES það við fáum hérna á færibandi alveg haug af löggjöf, góðri löggjöf sem er búið að vinna vel, er búið að rökræða af mörgum þjóðum, frá mörgum sjónarhornum og það er hluti af því að vera í EES það að vera hérna með lagaumhverfi sem kemur frá Evrópu. Mér finnst það vera hluti af kostunum við það að vera í EES. Þessu er oft lýst sem galla. Ég vil kalla þetta kost. Langar bara að halda til haga. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég tek undir orðanna þingmanna hér að ég fagna þessari skýrslubeiðni mjög. Ég hef lengi margt árabil verið mjög áhyggjufullur yfir þeirri umræðu sem hefur verið Evrópska efnahagssvæðið og samninginn þar að lútandi, ekki síst úr þessum sal hér. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt fyrir okkur að fá einmitt slíka úttekt eins og Norðmenn gerðu sjálfir. Samningurinn Evrópska efnahagssvæðið veitti íslensku atvinnulífi aðgang að 500 milljóna markaði sem heimamarkaður væri í stað þess 300.000 manna markaði sem við störum í dag. Það hefur sennilega engin samningur verið gerður, alþjóðasamningur af hálfu Íslands sem hefur skipt meira máli fyrir íslenskt atvinnulíf heldur samningurinn Evrópska efnahagssvæðið. Og það sama á við íslensk heimili, því að þetta má ekki gleyma því heldur að samningurinn Evrópska efnahagssvæðið veitti okkur, íbúum þessa lands, réttinn til þess að starfa, búa, ferðast, læra á þessum sama 500 milljóna manna markaði. Ég er ekki nokkrum vafa að niðurstaða vandaðrar skýrslu sem þessarar verður á sama veg og var hjá Norðmönnum, þar sem það væri yfirgnæfandi jákvæð áhrif af samningnum, en ég hvet eins og aðrir þingmenn hér til þess að verði vandað hér til verks. Það verði ekki kastað til höndunum og við leggjum metnað í þessa skýrslugerð. Jón Steindór Valdimarsson, 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, tekur til máls atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, mat á EES-samningnum er mikilvægt verkefni. Þess vegna styð ég í sjálfu sér efni þessara skýrslubeiðnar, en hins vegar verður að taka það fram að því að hér í greinargerðinni sérstaklega vísa til vinnu Norðmanna svipað efni eða sama efni. Ég vil vekja athygli þingheims á því að sú vinna var falin sérfræðinganefnd og hún hafði 2 ár til verksins. Það voru 12 eða 13 sérfræðingar í nefndinni. Nefndin hélt fjölmarga opna fundi Noreg. Hún skoðaði líka kosti og galla aðildar að Evrópusambandinu. Þessi nefnd hér sem
það er ekki nefnd einu sinni, það er utanríkisráðherra og honum er í sjálfsvald sett hvernig hann gerir þetta. Hann fær 10 vikur og ég bara bið ykkur að hugsa það hversu vönduð úttekt það verður, sérstaklega ef menn að vonast eftir sambærilegri skýrslu og Norðmenn gerðu sem var allt annars eðlis en hér er lagt upp með. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil eins og aðrir taka undir mikilvægi þess að þessi skýrsla verði gerð, kostir og gallar og EES-samningsins, þessa mikilvægasta alþjóðasamnings sem við Íslendingar höfum undirgengist. Og það er líka brýnt að það verði vandað til verka. Ég vil hins vegar draga það fram að ég tel engu að síður mikilvægt, eins og ég hef áður bent á, að við skipum þverpólitíska nefnd, forsætisráðherra skipi þverpólitíska nefnd, líkt og gert var á sínu tíma bæði í aðdraganda EFTA þegar Gylfi Þ. Gíslason var settur þá, nefndin var sett undir forystu Gylfa Þ. Gíslasonar kosti og galla möguleika Íslands í alþjóðasamhengi og það sama var gert fyrir rúmum 10 árum síðan þegar ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks sett á laggirnar nefnd undir forystu Björns Bjarnasonar og sú nefnd skilaði prýðilegri niðurstöðu sem var mikilvægur grundvöllur til frekari umræðu hvert Ísland vill halda á sviði alþjóðamála. Ég tel núna tímapunktinn vera til þess að forsætisráðherra kalli til forystumenn allra stjórnmálaflokka, ræði grundvöll til þess að skipa slíka nefnd sem að kortleggi möguleika Íslands í ljósi alþjóðamála eins og þau eru að þróast núna og við eigum að fara í þetta saman. Ég held að það myndi auka meðal annars veg og vegsemd Alþingis. Hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir tekur til máls atkvæðagreiðsluna. Já, virðulegi forseti, ég er þátttakandi í þessari skýrslubeiðni og fagnaði því að hafa verið boðin að taka þátt í að biðja þessa skýrslu. Mér þótti ástæða til þess að kveða mér hér hljóðs því að mér fannst sumir hv. þingmenn túlka það með einhverjum hætti þannig að maður væri þá með einhverjum hætti á móti þessu samstarfi. Svo er alls ekki og ég er alveg handviss það að þessi samningur hefur verið lífæð fyrir íslenskt atvinnulíf og skipt okkur alveg gríðarlega miklu máli. Þannig að ég held að skýrslubeiðni sem þessi sé bara gott fóður inn í þá umræðu sem við þurfum að eiga gildi þessa samnings, sérstaklega í ljósi þess þegar Bretar að ganga út úr Evrópusambandinu. Hvort að 10 vikur dugi til að ná fram þeim upplýsingum sem við þurfum, það verður þá bara að koma í ljós. En ég held að þetta sé þá kannski bara upphafið að þessari umræðu. Við þurfum stöðugt að vera í því að meta hagsmuni Íslands og hvernig þeim er best borgið. Og ég hef trú á því að það sé innan þessa samkomulags, en við þurfum líka að leggja mat á það. Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis tekur til máls atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti, ég hygg að næsta ári séu aldarfjórðungur síðan skrifað undir þennan samning Evrópska efnahagssvæðið, eða það er að segja Ísland gekk inn í þetta bandalag alls saman. Hvað hefur gert síðan? Það er margt gert síðan og nú er mjög stór hluti að gera, það sé að Bretar eru væntanlega að fara út úr Evrópusambandinu. Við sem höfum verið inn í þessari hringiðu að ræða við forsvarsmenn Evrópusambandsins og aðra höfum komist að því að það er margt breyst þar líka frá því að samningur var gerður. Þekkingin, pólitíska þekkingin á því hvernig menn ætlu að leysa málin pólitískt varðandi þennan samning, hún ekki til lengur. Þetta er komið í exerskjör, þetta er komið í einhvern ferli þar sem að ekki er hægt að taka tillit til sérhagsmuna sem hægt var í upphafi þessa samnings og var gert. Það er því ekki ástæðulausu að ég segi það hér að það er full ástæða til þess að fara grundigt ofan í þennan samning, stöðu hans og hvernig hagsmuni Íslands er best fyrir komið á komandi áratugum. Það kann vel að vera það sé inn í þessu samningi, mögulega breyttum samningi í ljósi þess að Bretar að fara út úr honum. En við höfum ekki verið hrædd við að skoða þetta og það kann vel að vera að þurfa að gefa þessu mun lengri tíma heldur en gert er ráð fyrir hér. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður, Ágúst Ólafur Ágústsson tekur til máls atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, mér finnst alveg sjálfsagt að skoða kosti og galla alþjóðasamninga og EES-samninginn þar á meðal. Ég held að sé hins vegar mikilvægt að við förum ekki að færa umræðuna á þær slóðir hvort við höfum að vera aðilar að EES-samstarfinu eða ekki. Ég held að hin aðkallandi spurning er miklu meira hvort við höfum að ganga alla leið og fara inn í Evrópusambandið. Og þá kalla ég eftir frekari aðkomu stjórnmálaflokkanna. Ég var formaður Evrópunefndar á sínu tíma fyrir 10 árum ásamt
þáverandi þingmann Illuga Gunnarssyni. Þá fengu allir stjórnmálaflokkar sæti í þeirri nefnd og þar voru fulltrúar verkalýðshreyfingarinnar og atvinnurekenda og annarra aðila sem fóru yfir þessa aðkallsspurningu sem við höfum ekki ennþá leitt til lykta. Þess vegna vil ég hvetja stjórnvöld að skoða þetta mál með opnari huga því það er hvorki tilviljun né heimska að 28 Evrópuþjóðir hafa kosið það að starfa innan Evrópusambandsins og 19 þeirra hafa tekið upp evruna. Og í mínum huga er það fullkomlega ljóst að það er eitt stærsta og brýnasta hagsmunamál íslenskra heimila og fyrirtækja að það er að við göngum inn í Evrópusambandið og búum þann stöðugleika sem það samband býður upp og þann gjaldmiðil sem því fylgir. Verður nú gengið til atkvæða. Atkvæðagreiðslan er hafin. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Nú, þetta er ekki alveg svona. Svona þetta vera. Atkvæðagreiðslu nú lokið og skýrslubeiðnin er samþykkt með 41 atkvæði, 22 eru fjarstaddir. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið. Fjármálafyrirtæki, stjórnarfrumvarp 422. mál, þingskjal 604, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum fjármálafyrirtæki, endurbótaáætlun, tímanleg inngrip, eftirlit á samstæðugrunni, eftirlitsheimildir og fleira. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á lögum fjármálafyrirtæki sem miða að því að innleiða í íslenskan rétt hluta af tilskipun 2014/59 ESB endurreisn og skilameðferð lánastofnana og verðbréfafyrirtækja, eða BRRD-tilskipuninni svokölluðu. Einnig eru lagðar til breytingar á sömu lögum sem byggja á efni tilskipunar 2013/36 ESB stofnun og starfsemi fjármálafyrirtækja og varfærniseftirlit með þeim og efni reglugerðar ESB nr. 575/2013 varfærniskröfur vegna starfsemi lánastofnana og fjárfestingarfyrirtækja, en þar er að ræða hið svokallaða CRD4 og CRR regluverk. Á undanförnum árum hefur verið unnið að því að taka upp í íslenska rétt CRD4 og CRR regluverkið. Það innleiðir Basel III staðalinn í Evrópurétt og fjöldi breytinga hefur verið gerður á lögum fjármálafyrirtæki undanfarin ár sem grundvallast á regluverkinu. Meginhluti þeirra breytinga sem lagðar eru til með frumvarpi þessu og byggja á CRD4 eða CRR regluverkinu tengjast samspili við BRRD-tilskipunina vegna ákvæða samstæður fjármálafyrirtækja. Sú tilskipun kveður á viðbrögð og aðgerðir til að takast á við erfiðleika eða áföll í rekstri fjármálafyrirtækja. Þá kveður tilskipunin á hvernig lágmarka megi neikvæðar afleiðingar rekstrarerfiðleika eða fjármálaáfalla ef til þeirra kemur. Tilskipunin leggur þannig bæði ákveðnar skyldur á fjármálafyrirtæki til að undirbúa viðbrögð við rekstrarerfiðleikum og veitir stjórnvöldum heimildir til inngripa í rekstur fyrirtækjanna lendi þau í erfiðleikum. Ef inngripsheimildum er beitt mælir tilskipunin fyrir aðgerðir og úrræði sem stjórnvöld geta gripið til í þeim tilgangi að greiða úr rekstrarerfiðleikum fjármálafyrirtækja. Markmið BRRD-tilskipunarinnar er að vernda fjármálastöðugleika, tryggja áframhaldandi rekstur kerfislega mikilvægrar starfsemi fyrirtækja, draga úr líkum á að ráðstafa þurfi fé úr ríkissjóði vegna tjóns sem fjármálafyrirtæki geta valdið með rekstrarerfiðleikum sínum og loks að vernda bæði tryggðar innstæður og fjármuni viðskiptamanna fjármálafyrirtækis. Helstu breytingar sem frumvarpið mælir fyrir eru eftirfarandi. Í fyrsta lagi að lánastofnunum, stærri verðbréfafyrirtækjum og samstæðum fyrirtækjanna verði gert að útbúa og uppfæra endurbótaáætlun. Áætlunin skal fjalla viðbrögð fyrirtækjanna við rekstrarerfiðleikum, þar með talið þær aðgerðir sem hægt er að grípa til, verklag sem fyrirtæki skal viðhafa, sviðsmyndir og vísa sem aðstoða fyrirtæki við að gera grein fyrir því hvenar og til hvaða aðgerða þurfa að grípa. Endurbótaáætlun skal afhent fjármálaeftirlitinu sem leggur mat á það hvort áætlunin sé fullnægjandi.
Fyrirtæki skal sjálft virkja endurbótaáætlun sína komi upp rekstrarerfiðleikar en Fjármálaeftirlitið getur einnig krafið fyrirtæki að hrinda tilteknum aðgerðum áætlunarinnar í framkvæmd ef rekstrarerfiðleikar eru til staðar. Í öðru lagi eru lagðar til nýjar valdheimildir Fjármálaeftirlitsins, svonefnd tímanleg inngrip sem hægt verður að beita þegar lánastofnun eða verðbréfafyrirtæki brýtur gegn lögum fjármálafyrirtæki eða ef fjárhagsstaða fyrirtækisins þannig að hún teljist versnandi. Beiti Fjármálaeftirlitið tímanlegum inngripum gagnvart fjármálafyrirtæki getur það valið úr fjölmörgum aðgerðum sem hafa þann tilgang að rétta af fjárhagslega stöðu fyrirtækisins. Beita skal tímanlegum inngripum áður en í óefni komið hjá fjármálafyrirtæki og skulu inngripin því hafa annan tilgang en að vera undanfarið þess að fyrirtæki sé leyst upp, til dæmis með slitameðferð eða samruna þess við annað fyrirtæki. Í þriðja lagi þá felur frumvarpið í sér nýjar heimildir fjármálafyrirtækja til að gera samning fjárstuðning innan samstæðunnar. Að ræða heimild en ekki skyldu sem félög innan samstæðu, eitt eða fleiri, geta nýtt sér í þeim tilgangi að aðstoða félög innan samstæðu sem lenda í rekstrarerfiðleikum. Ákveði félög að gera slíkan samning samningurinn háður ýmsum takmörkunum sem settur í öryggisskyni líkt og fyrirframsamþykki hluthafa, ákvörðunar stjórnar fyrirtækis og staðfestingu Fjármálaeftirlitsins. Í fjórða lagi eru lagðar til nánari reglur eftirlit á samstæðugrunni en frumvarpið miðar að því að styrkja eftirlit og eftirlitsheimildir með samstæðu fjármálafyrirtækis, meðal annars með eignarhaldsfélögum sem teljast móðurfélög fjármálafyrirtækja og tengdum aðilum. Frumvarpið mælir einnig fyrir heimild Fjármálaeftirlitsins til að eiga í víðtæku samstarfi við aðra eftirlitsaðila vegna eftirlits á samstæðugrunni. Eftirlit á samstæðugrunni mikilvægur þáttur í fjármálaeftirliti en á grundvelli slíks eftirlits ekki einungis horft til starfsemi einstaks fjármálafyrirtækis heldur einnig tengdra félaga, eigna þeirra og skulda og áhrifa þeirra á fjármálafyrirtækið. Í fimmta lagi mælir frumvarpið fyrir fleiri breytingar, til dæmis heimild til að setja reglugerð varðandi stórar áhættuskuldbindingar, frekari kröfur á innri eftirlitseiningu fjármálafyrirtækis, tilkynningu stjórnar eða framkvæmdastjóra vegna brots á varfærniskröfum, frekari reglur varðandi varfærniskröfur á samstæðugrunni, kröfur að tilteknum fjármálafyrirtækjum beri að halda skrá yfir fjárhagslega samninga og hafa þá til reiðu ef eftir því kallað, og breytingu á reglugerðarheimild til að tryggja lagastoð fyrir seinni breytingu sem gerðar hafa verið á svonefndri CRR-reglugerð eftir að hún tók gildi. Virðulegi forseti, frumvarpið mælir fyrir fjölda breytinga sem meðal annars að því að auka áhættu meðvitund í starfsemi fjármálafyrirtækja þannig að þau verði betur í stakk búin til að takast á við erfiðleika í rekstri. Ég tel rétt að minnast á það hér að BRRD-tilskipunin var tekin upp í EES-samninginn hinn 9. febrúar síðastliðinn og í Noregi hefur þegar verið lagt fram lagafrumvarp sem innleiðir tilskipunina en í Liechtenstein innleiðingunni lokið. Þá hafa öll aðildarríki Evrópusambandsins nú þegar innleitt regluverkið. Æskilegt að það dragist ekki að hefja innleiðingu tilskipunarinnar hér á landi og í frumvarpi þessu lagt til að fyrri áfangi innleiðingar fari fram fyrir sumarið en áformað að ljúka innleiðingunni að fullu með framlagningu annars lagafrumvarps sem fram kemur næsta vetur. Virðulegi forseti, ég legg til að frumvarpi þessu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar að aflokinni þessari umræðu og svo til annarrar umræðu hér í þinginu. Tveir hv. þingmenn óska eftir að veita andsvör. Fyrstur til að veita andsvör hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, hér gríðarlega mikilvægt mál að ræða og hér að mörgu leyti kannski verið að reka ákveðið smiðshögg á endurskipulagningu þá fjármálakerfis hér á landi og raunar í Evrópu allri þar sem að hér lagður grunnurinn að þá viðbragðsáætlun ef upp koma viðlíka aðstæður og gerðist hér haustið 2008. Auðvitað svo að
sagan hefur nú ekki tilhneigingu til þess að endurtaka sig kannski nákvæmlega eins í næsta sinn og vafalítið verður næsta áskorun í efnahagslífi hvort sem hér eða annars staðar í álfunni af öðrum toga heldur en þá var. En engu að síður auðvitað gríðarlega mikilvægt að hér sé dreginn lærdómur af. Það sem ég kannski í fyrra andsvari mínu hefði helst hugað að heyra frá hæstv. Fjármálaráðherra að við höfum haft mjög ríka tilhneigingu til þess að gullhúða svolítið innleiðingar þegar kemur að gerðum Evrópska efnahagssvæðisins og leggja jafnvel mun ríkari kröfur á innlend fyrirtæki heldur en gengið út frá í hinum evrópsku gerðum. Og þess vegna hefði ég áhuga að heyra frá hæstv. Ráðherra hvort að hér sé það sem kalla mætti hreina innleiðingu á þessum gerðum að ræða, þess að hér sé unnið algjörlega út frá texta hinna evrópsku gerða eða hvort að einhverjum viðbótar kröfum eða kvöðum hafi verið komið hér inn sem myndi þá leggjast á innlent fjármálakerfi. Svarar hans þar í fyrra sinn hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það auðvitað ávallt ákveðið svigrúm varðandi útfærsluna á innleiðingu til staðar fyrir þjóðríkin. En hérna fyrst og fremst verið að innleiða og það ekki verið að bæta við mörgum efnisatriðum í innleiðingunni. Þannig ég svari því nú hvað það snertir. Það sjálfsagt að nefndin fari aðeins yfir það hvernig viðkomandi tilskipanir eru orðaðar og hvaða leiðir aðrir hafa farið í þessum efnum. Það sem mér finnst standa upp úr þegar við erum að skoða þessi mál svona eftir á, nú eru bráðum liðin 10 ár frá hruninu, það að sú leið sem við Íslendingar völdum haustið 2008 með neyðarlögunum, með því að gefa innstæðueigendum forgang að eignum í fyrsta lagi og síðan með því að síðar gera samninga við kröfuhafana eignayfirfærslu yfir í nýtt fjármálakerfi, í raun og veru, þetta eru í raun og veru brautryðjandi ákvarðanir fyrir allt það sem kom á eftir. Við sjáum þetta nýja evrópska regluverk byggt upp með svipaðri hugsun, það er að segja, þegar að fjármálafyrirtæki lenda í verulegum kröggum, þá slíkum forgangi til að dreifa í regluverkinu í dag, sem fyrir innstæðurnar, en varðandi hitt, sem voru mjög flókið úrlausnarefni fyrir okkur og var hér tilefni langrar umræðu í þinginu á sínum tíma, þessi samningar við gömlu búin, þar hefur Evrópusambandið gengið miklu lengra og einfaldlega staðfestir rétt þjóðríkjanna til þess að fara með krumlurnar inn í gamla búið og slíta þaðan úr eignir eftir þörfum til þess að koma á fót eða halda lífi í kerfislega mikilvægum fyrirtækjum og það meira að segja gengið svo langt að segja það verður ekki allt metið á einhverju markaðsvirði í bóluhagkerfi, heldur rétturinn til þess að taka eignirnar í raun og veru á hrakvirði með síðan ákveðnum leiðréttingum eftir á. Þetta stórmerkileg þróun og hefur mikla sögulega tengingu við það sem gerðist hér 2008. Til andsvari síðara sinn, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég get alveg heilshuga tekið undir orð hæstv. Fjármálaráðherra að í sjálfu sér töluvert mikið afrek þegar horft er tilbaka, hvernig til tókst í raun og veru við þessi fordæmalausu inngrip í bankakerfið eins og þurfti að grípa til hér haustið 2008 og í raun og veru þegar horft er til þess skamma tíma sem að var til undirbúnings og framkvæmdar á þeim aðgerðum að þá held ég að við getum horft gríðarlega stolt tilbaka yfir farin veg og sagt þetta tókst ótrúlega vel miðað við gríðarlega erfiðar aðstæður og tek undir orð hæstv. Ráðherra að það auðvitað ánægjulegt að mörgu leyti að sjá að hér kannski verið að festa svolítið í sessi sambærilegt regluverk til frambúðar, ekki aðeins hér heldur á Evrópumarkaðinum öllum og sem auðvitað á að virka með þeim hætti sem nauðsynlegt það er að segja að sé eigendum þessara mikilvægu fjármálafyrirtækja til aðvörunar að gæta að sér í sínum rekstri og það verði þá
sá hópur eigenda og mögulega kröfuhafa sem að helst líði fyrir ef óvarlega farið í fjármálakerfinu að nýju. En það sem að ég hefði kannski í seinni spurningu viljað spyrja hæstv. Ráðherra út í að nú að störfum nefnd hvítbók fjármálakerfisins í takt við þá stefnu þessarar ríkisstjórnar. Og ég velti aðeins fyrir mér þegar ég horfi til þess að við höfum unnið gríðarlega mikið starf í að endurskipuleggja fjármálakerfið hér heima fyrir nú þegar. Við höfum verið að innleiða töluvert mikið magn evrópskra reglugerða og hér önnur af tveimur kannski lykilreglugerðum sem verið að innleiða núna á næstu vikum eða mánuðum til þess að ljúka þeirri endurskipulagningarvinnu. Og með það í huga að kannski ósk innlenda fjármálakerfisins hefur fyrst og fremst verið sú að fá að starfa við sambærileg skilyrði og keppinautar þessara fyrirtækja annars staðar í álfunni. Stendur fyrir dyrum að ganga mikið lengra í þeirri hvítbókarvinnu heldur en hér nú þegar verið að ganga? Það er að fara að setja íslenskum fjármálafyrirtækjum ykkur sér íslensk starfsskilyrði eða munum við fyrst og fremst ganga út frá því að tryggja þeim sambærilegt samkeppnis- og rekstrarumhverfi eins og tíðkast annars staðar í álfunni? Svarar andsvari síðara sinn hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ef ég leyfi mér að lesa í orð hv. þingmanns þá ætla ég að lýsa mig sammála því að við þurfum að tryggja að samkeppnislega umhverfið sé sambærilegt þegar kemur að regluverkinu og það sem að kannski helst stendur upp úr í augnablikinu í því efni bankaskatturinn sem að við segjum í fjármálaáætluninni að til standi að lækka á áætlunartímabilinu en hann þykir mjög óvanalegur og þarna tæpt 0,5% og leggst á alla skuldahliðina umfram 50 milljarða. Ég held að við séum ekki með neitt einstakt dæmi sem að gera samkeppnisstöðuna með bara lögum og reglum erfiðari heldur en bara akkúrat sá skattur. Að öðru leyti þá í tengslum við hvítbókarvinnuna eru ekki uppi hugmyndir að ganga lengra eins og ég að leggja þetta upp fyrir mitt leyti. Við leggjum inn í vinnuna niðurstöðu annarra nefndar sem að fjallaði sérstaklega viðskiptabanka og fjárfestingabankastarfsemi og ég held að við getum alveg unnið með niðurstöðu í því efni sem að myndi ekki hindra mjög samkeppnislega stöðu íslenskra fjármálafyrirtækja sem að markast í dag að langmestu leyti bara af stærð efnahagsins og lánakjörum en mig langar bara til þess að nota þetta síðara andsvar hér til þess að segja að ég óttast það aðeins að við höfum eftir hrunið beint sjónum okkar svo rækilega að fjármálafyrirtækjum að við erum enn núna 10 árum síðar að herða reglurnar og þrengja með auknum eiginfjárkröfum nýlegum og núna endurbóta áætlunum og viðbragðsáætlunum og öllum þessum innri eftirlitskerfum og öðru sem því fylgir og við erum enn með í gildi skatta og í millitíðinni bara fjármálaumhverfið alltaf að breytast og það bara skjóta upp kollinn bara ný fyrirbæri og bankar eins og við þekktum á 2008 verða öllu líkindum bara ekki til árið 2028. Síðari við andsvör hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég vil byrja að þakka hæstv. ráðherra fyrir flytja okkur hér þessa ræðu og þetta frumvarp. Það nokkur atriði sem maður velti fyrir sér þó að frumvarpið er reyndar nokkuð stórt í sniðum þannig að eflaust vakna eitthvað fleiri spurningar í seinni umræðum það. En hæstv. ráðherra sagði hér að kannski eðlilega eru menn að velta fyrir sér þeim kröfum sem eru gerðar á fjármálafyrirtæki í Íslandi og ég held að við séum nú svo sem ekki á þeim stað og ég ekki við sem ráðherra endilega verið að meina það að við höfum eitthvað að vera slaka á endilega þeim kröfum. Við höfum brennt okkur mjög harkalega á þessu fjármálakerfi því ekkert óeðlilegt að menn geri ákveðnar kröfur til þess. Það sem ég langar hins vegar að velta hér uppi hæstv. ráðherra það hvort að af þessu nýja regluverki, þessu nýju lögum hljótist einhver aukinn kostnaður, hvort það kostnaður sem að mun fylgja þessari innleiðingu, kostnaður sem að leggst þá mögulega á fjármálafyrirtæki sjálf
og jafnvel eftirlitsstofnanir líka, það er að segja fjármálaeftirlitið, og þá hverjar líkur á þessu kostnaði verði velt út á neytendur. Hvort að við erum að horfa á það enn einu sinni að þau gjöld sem fjármálastofnanir innheimta af viðskiptavinum sínum munu hækka í kjölfarið. Og þá í raun hvort að það búið að leggja mat á það hver kostnaðarhækkunin verður af frumvarpinu. Ég held í sjálfu sér að þetta sé til bóta og það verður að segjast eins og virðulegi forseti, að það var hreint afrek sem að unnið var hér með neyðarlögunum árið 2008. Sú lagagjörð gerði það raun í verkum að við erum á þeim stað í dag að geta sagt að við höfum skotist fram úr flestum öðrum ríkjum varðandi uppbyggingu og endurreisn samfélagsins. En það er hins vegar sorglegt að einn flokkur sem þá satt á Alþingi, það er að segja Vinstri græn, hafi ekki getað tekið þátt í því að tryggja þessi lög sem að gera það að verkum að endurreisnin gat hafist. Það svarar andsvari í fyrra sinn hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég er ekki með kannski mjög nákvæmt svar við þessari spurningu varðandi kostnaðinn, en það leiðir af eðli máls að þegar að það vaxa kvaðir að lögum fyrir fyrirtæki til þess að gera áætlanir eins og þær sem er verið hér að fjalla um og eiga í samskiptum við eftirlitsaðila, að þá mun það kosta eitthvert starfslið til þess að sinna slíku. Hvort að það er til viðbótar íþyngjandi við það regluverk sem við búum við í dag er erfitt að segja til um. En starfsemi fjármálafyrirtækja er á sama tíma að breytast alveg gríðarlega. Sjáum bara þessa ótrúlegu fækkun útibúa sem hefur átt sér stað, sem að hefur aftur leitt til þess að starfsfólki fækkar hjá fjármálafyrirtækjum. Ég held að megi gera ráð fyrir því að starfsfólki fjármálafyrirtækjanna stærstu á komandi árum muni fækka til viðbótar það geti gerst upp á 10%, jafnvel meira, það verða stjórnendur fyrirtækjanna að tjá sig. En það er það sem ég les í þá þróun sem er að eiga sér stað á þessum markaði. En síðan eru sum svið sem er að taka meira til sín, eins og mér skilst að tölvuþjónustan í stórum fjármálafyrirtækjum í dag standi kannski að baki 20% allra starfa í fyrirtækjunum, forritunarvinna og annað þess háttar. Þannig að það er ekki gott að svara því endanlega hvort að þeir sem að verða ábyrgir fyrir samskipti við eftirlitsaðila muni verða íþyngjandi þegar litið er á stóru myndina, kannski er að sparast á sama tíma vegna tæknibreytinga störf í öðrum deildum. Og ég held að það sé nú margt sem bendir til þess að fyrirtækin ættu í framtíðinni að geta verið hagkvæmari einingar og þannig dregið úr álögum á viðskiptamenn sína. Þetta er andsvar í síðara sinn hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, þakka ráðherra fyrir svarið. Ég held að sé nú engar líkur á því að við sjáum það, engar líkur á því að fjármálafyrirtæki sé að fara einhvern veginn að draga úr þeim gjöldum í það minnsta sjálfvilju sem þau geta innheimt af viðskiptamönnum sínum. Ég allavega hef ekki orðið var vilja til þess. Það kann vel að vera að í framtíðinni sjáum við það. Jafnvel þó að hagkvæmni muni aukast, þá held ég að freistingin til þess að taka eins mikið af gjöldum og aukgjöldum og hægt verið til staðar og því hljótum við að spyrja okkur, og kannski er rétt að spyrja ráðherra því hvort þessi ástæða til þess að fara í gegnum þær heimildir fjármálafyrirtækja sem að þær hafa til þess að rukka sína viðskiptavini hin og þessi gjöld. Þetta er orðið mikill frumskógur sem er hægt að innheimta. En að frumvarpinu sjálfu, þá velti ég aðeins fyrir mér hvort að frumvarpið sem slíkt sé fyrst og fremst til þess ætlað að skýra, og ég viðurkenni það alveg við hæstv. Ráðherra, ég hef ekki náð að lesa þetta algjörlega í gegn, hvort að frumvarpið sem fyrst og fremst ætlað að skýra það valdheimildir sem að ríkið og þá eftirlitsstofnun þess hafa, eða hvort að það er líka, og kannski á sama tíma, verið að tryggja og auka það öryggi sem að einstaklingar almenningur þarf að búa við þegar að fjármálakerfið, þeim orðað þannig, er jafn stórt og jafn ráðandi og ríkjandi eins og er á Íslandi. Og ég velti fyrir mér þá á sama tíma hvort að lífeyrissjóðir sem eru einhver stærstu leikendur á íslensku fjármálamarkaði í dag, þar sem þeir kemur að því að lána, kaupa og selja hlutabréf og svo framvegis, hvort það með hvað hætti þetta nær einhver leyti til þeirra. Ég hef ekki náð að fara í gegnum það hvort þetta nær einhvern hætti til þeirra fyrirtækja. Svarar síðast andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson.
Virðulegi forseti, þetta er frumvarp sem fyrst og fremst er að hafa áhrif á fjármálafyrirtæki sem eru rekin með starfsleyfi sem slík og þar af leiðandi ekki á lífeyrissjóðina. Það er rétt sem hv. þingmaður segir að það er ástæða til þess að hafa áhyggjur af því að aukinni skilvirkni sé skilað í betri viðskiptakjörum. En það er hins vegar erfitt að halda öðru fram en að til dæmis bankaskatturinn sem við höfum verið með hér undanfarin ár sé annað en íþyngjandi og hann sé til bjögunar og samkeppnisskilyrðum á markaði. Og það er ekkert annað svar til við þeirri stöðu sem hv. þingmaður vék að hér en að gera það sem stjórnvöld geta gert til þess að efla samkeppni á þessum markaði. Og hún er fyrst og fremst innanlands við íslensk heimili en á fyrirtækjamarkaðnum er samkeppnin líka að utan og þar vantar töluvert mikið upp á að íslensk fjármálafyrirtæki séu með hagkvæmni stærðarinnar til þess að keppa stærstu bitana á íslenska viðskiptabankamarkaðnum. Önnur atriði verð ég bara að vísa til frumvarpsins og þeirrar vinnu sem er fram undan. Ég óska eftir bara sem bestu samstarfi við nefndina. Ég nefndi það hér í framsöguræðu minni að þetta er svona fyrri hluti innleiðingar af þessari tilskipun og síðari hlutin komi í haust og við vonumst til þess að við séum að styrkja umgjörð með starfsemi íslenskra fjármálafyrirtækja. En ég ítreka það sem ég hef hér látið koma fram að við þurfum að gæta okkar á því að missa ekki eða tapa ekki sjónum af þeirri þróun sem er að gerast á þessu sviðinu almennt. Það eru fjölmargir nýir leikendur að koma fram á svið sem eru að leysa af hólmi fjármálafyrirtækin sem eiga undir þessa löggjöf að heyra þegar kemur að fjármögnun ólíkra verkefna. Til máls tekur Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, eins og fram kom kannski í umræðum hér fundarstjórn fyrr í dag þá höfum við kannski ekki haft mjög langan tíma til þess að kynna okkur málefnin sem hér á dagskrá í dag. En mig langar aðeins að velta hér upp punktum sem hæstv. Fjármálaráðherra kom einmitt inn á í andsvari áðan sem er að við stöldrum aðeins við hér og veltum fyrir okkur því regluverki sem við höfum skapað fyrir fjármálamarkaðinn á undanförnum árum. Og það þetta þannig að í því andrúmslofti sem hér var kannski sérstaklega fyrstu árunum eftir hrun, þar sem að eðlilega var öll megináhersla stjórnvalda á að bregðast við þessu gríðarlega áfalli, reyna að tryggja með öllum tiltækum ráðum að eitthvað slíkt gæti hent aftur, þá samt verulega hætta í slíku umhverfi að við missum sjónar á tilgangi hlutana. Af hverju erum við að þessu? Til hvers erum við að veita fjármálakerfinu svona mikla athygli, svona sterkt eftirlit? En kannski það sem skiptir miklu meira máli, til hvers þetta fjármálakerfi? Og það það sem ég óttast að við höfum eiginlega misst sjónar á í dag og hæstv. Ráðherra kom einmitt inn á. Að á sama tíma og við höfum verið upptekin við það að herða allar reglur sem þetta kerfi, eða sérstaklega viðskiptabankana gilda, á sama tíma og við höfum verið að herða eiginfjárkröfur þessara sömu viðskiptabanka til að koma í veg fyrir að þeir fari á hausinn aftur. Á sama tíma og við höfum verið að herða eftirlitið með þeim og auka valdheimildir eftirlitsaðila, tryggja það að fjármálaeftirlitið verði nú í stakk búið til þess að fyrirbyggja að önnur eins atburðarás eins og gerðist hér haustið 2008 geti farið af stað aftur. Að þá leitar á mann sú hugsun, erum við búin að vera að grafa í raun og veru bara jafnt og þétt undan samkeppnishæfni þessa sama fjármálakerfis þannig að í raun og veru sú þjónusta sem því ætlað að veita farin að leita eitthvað allt annað. Og þá horfum við til þess að
það verulega breytt frá því sem hér var fyrir rúmum áratug að innlendir bankar gátu þjónustað stærstu fyrirtæki landsins lánsfé. Þeir eru lítt eða ekki samkeppnisfærir til slíks í dag, hafa ekki þann aðgang að erlendu lánsfjármagni þó að það fari vissulega batnandi sem til þarf og eru einfaldlega bara kostnaðarlega séð ekki samkeppnisfærir við erlenda banka. Og þar staldrar maður auðvitað fyrst við þessar gríðarlega ríku eiginfjárkröfur sem við gerum langt umfram það sem að viðgengst í samkeppnislöndum okkar. Þar sem að við erum að reka hér bankakerfið eða viðskiptabankakerfið með á 3% í eiginfjárhlutfall, meðan að ég hygg að flestir evrópskir bankar séu rétt við eða jafnvel undir 10% eiginfjárhlutfalli enn. Það gefur augalega að við slíkar kringumstæður lækkum við ekki vaxtakostnað íslenskra heimila eða fyrirtækja. Þetta leggst auðvitað með gríðarlegum þunga á bæði atvinnulíf og heimili. Og þarna óttast ég og ég ætla ekki að gera lítið úr mikilvægi þess að girða fyrir að þessir atburðir frá haustinu 2008 geti endurtekið sig, því að það var gríðarlegur skellur, kostnaður fyrir atvinnulíf og heimili. En það má heldur ekki gleymast að fjármálakerfið hér til þess að þjóna okkur íbúum landsins lánsfé og tryggja það að fyrirtæki geti starfað bæði hér heima og erlendis á samkeppnishæfum forsendum á við það sem gengur og gerist hjá fyrirtækjum annars staðar í Evrópu eða annars staðar í heiminum, en ekkert síður að íslensk heimili hafi aðgang að lánsfjármagni sem á okkur sambærilegum kostnaði og gengur og gerist í nágrannalöndum okkar. Og þetta hefur myntin töluvert þar að gera, en það hefur líka mikið með það að segja hver endanlegur fjármagnskostnaður heimila og fyrirtæki hversu kostnaðarsamt eða hagkvæmt fjármálakerfið okkar Og hér held ég að við pendúllinn sé komin dálítið hraustlega í hina áttina. Við þurfum að fara að horfa til þess hvernig við getum í senn tryggt, traust og örugt eftirlitskerfi með fjármálakerfinu okkar til þess að tryggja það að almenningur, fyrirtæki, heimili geti treyst innistæðum sínum innan fjármálakerfisins, geti treyst því að það sé þarna til þess að þjónusta, en ekkert síður að við getum treyst því að fjármálakerfið okkar sé samkeppnisfært við keppinauta sína á erlendri grundu. Og aðra keppinauta hér innan lands, því að við mögum heldur ekki gleyma því að á sama tíma og við höfum verið að leggja auknar byrðar á viðskiptabankan okkar, og þá eru til dæmis húsnæðislánin að færast meira beint til lífeyrissjóðanna sem að geta þá búið heimilunum talsvert hagstæðari kjör heldur en viðskiptabankarnir. Ég fagna þeirri samkeppni, vil alls ekki reisa henni neinar skorður, en ég hefði auðvitað áhyggjur af því að bankarnir geti ekki lengur keppt við þessi kjör. Og það þarf að vera okkur umhugsunarefni þegar við erum að halda áfram að vinna með og móta eftirlitsumhverfi fjármálastofnana, að við séum ekki bara ýta fjármálakerfinu eitthvað annað, sem kannski það sem að gerast. Og ég hef raun og veru áhyggjur af, og ég held að sé alveg ástæða til þess að fara að staldra við og spyrja okkur, hver verða gæði útlánasafna hins íslenska bankakerfis ef að við erum alltaf að ýta bestu bitunum eitthvað annað. Ef að það eru erlendir bankar sem að lána stærstu fyrirtækjunum, ef að það eru jafnvel skuldabréfaútboð sem að ég getur sagt þau næst stærstu nota þá til þess að fjármagna sig hér innanlands, eða ýmiss konar fjárfestingarsjóðir sem að sprottið hafa upp. Hér talað vöxt skuggabankakerfis, ég vil ekki kalla þetta skuggabankakerfi, þetta bara önnur gerð fjármálastofnana heldur en viðskiptabankar. En það alveg ljóst að þessir aðilar að taka til sín sífellt stærri sneið af fjármálakerfinu, og eftir stendur þá, ég myndi hafa áhyggjur af því, lakari gæði útlánasafna íslensku bankana sem standa til tryggingar þessum sömu innistæðum sem við erum alltaf að reyna að verja. Og við höfum ekki missa sjónar á þessum grundvallaratriðum, því að endanum það það sem við erum að reyna að tryggja. Komið veg fyrir að einhver kostnaður vegna mögulegs falls fjármálastofnunar velti yfir á skattgreiðendur eða ríkið og að sparifjáreigendur geti treyst því að innistæður þeirra séu öruggar í bankakerfinu. En ef við horfum á það að bestu fyrirtækjalánin eru farin annað
ef við horfum á það að stærstu lán heimilanna eru líka farin annað, það er að segja íbúðalán, sem eru traustustu lánveitingar í raun og veru fjármálakerfisins í heild meðan að hér þrífst byggð eins og maður segir, þá er þetta sennilega þau lán sem er hvað minnst útlánatap er af heilt yfir hjá öllum fjármálastofnunum. Þannig að við þurfum að huga að þessum þáttum. Við megum ekki þrengja svo að fjármálakerfinu að við séum hreinlega að þvinga lánveitingarnar í eitthvað annað form út fyrir ramma þess eftirlitskerfis sem við erum að reyna að smíða. Þess vegna held ég að samhliða því sem við erum að ræða hér mjög mikilvæg innleiðing og mjög mikilvægri gerð og gríðarlega mikilvægt að fjármálakerfi búi við sambærileg eftirlits- og rekstrarskilyrði eins og keppinautar þeirra annars staðar í Evrópu, að þá þurfum við að gæta sérstaklega því að við séum þá heldur ekki að ganga að óþörfu eitthvað lengra heldur en verið er að gera okkur með þessari innleiðingu, að við séum ekki enn og aftur að þrengja frekar að starfsumhverfi íslenskra fjármálastofnana og við séum að horfa á heildarmyndina, heildaráhrifin sem þetta kann að hafa, ekki bara á eftirlitsskyldu starfsemi, heldur líka hvert við erum mögulega að þrýsta útlánastarfseminni annað ef því er að skipta. Og minni bara í því samhengi til dæmis á umræðu sem við áttum hér í gær í þinginu starfsemi smálánafyrirtækja, þar sem má vel velta fyrir sér hvort að við höfum með því að gera harðari kröfur varðandi yfirdráttarlán heimila, ítt í raun og veru, getum við sagt, fátækasta verst setta enda heimilana út í allt aðra og miklu verri lántökur heldur en nokkuð tíman yfirdráttirnir voru á sínum tíma. Þess vegna hvet ég eindregið til þess að bæði í nefndarvinnunni í tengslum við innleiðingu á þessari gerð verði þetta skoðað mjög vandlega, en eins í þeirri hvítbókarumræðu sem hafin er, eða vinnu sem hafin er á vegum ríkisstjórnarinnar, að við skoðum þetta mjög vandlega. Ég held að það sé orðið tímabært að við tökum til gagngerrar endurskoðunar einmitt nálgun okkar á fjármálakerfið, hvernig við viljum hátta eftirlits og regluverkinu í kringum það allt saman, ekki bara gagnvart þá starfsemi eftirlitsskyldu aðila, heldur líka annarra eða hins svonefnda skuggabankakerfi sem að samhliða hefur verið að spretta upp. Og það held ég líka að sé bara í ljósi þess að umræðan fjármálakerfið hefur, kannski eðlilega í ljósi atburða, verið töluvert neikvæð. Það er ákveðin hætta á að það verði, jafnmikil meðvirkni í þróun mála í þessa áttina eins og var í raun og veru á sínum tíma þegar getum við sagt, viðskiptabanka eða fjármálaæðið var sem mest á okkur hér á fyrsta áratug þessarar aldar og uppgangurinn var ævintýralegur og allir glöddust, en eftirlitinu var ekki sinnt. Nú kann að vera komin sú staða að við séum alltaf duglegir í eftirlitinu en alls ekki nægilega duglegir í því að huga að starfsskilyrðum þessara fjármálastofnana og við verðum að gæta að okkur í þeim efnum. Og ég held að það sé bara mjög mikilvægt að hlusta á fjármálakerfið sjálft í þessum efnum og segja tryggjum þeim sambærileg rekstrarskilyrði, sambærilegt samkeppnisumhverfi eins og þeir bankar eða aðrar fjármálastofnanir búa við sem þessar sömu stofnanir þurfa að keppa við. Og við eigum að horfa til þátta eins og eiginfjáraukans, eins og umfangs og hlutverks fjármálaeftirlitsins og hvort að tímabært sé orðið til dæmis að sameina þætti eins og fjármálaeftirlit og þá eftirlitsþátt Seðlabankans hvað fjármálakerfið varðar, allt til þess að tryggja sem best í senn sem best eftirlitskerfið en leið ýtrustu hagkvæmni sem minnstan kostnað, af því að þessi kostnaður hann endar hjá okkur, hann endar á heimilunum, hann endar á atvinnulífinu. Þess vegna fagnaði ég líka þegar að þessi ríkisstjórn áformar að endurskoða bankaskattinn. Hann er klárlega orðinn barn síns tíma, var hækkaður á sínum tíma til þess að, getum við sagt, hvetja til lúkningar á skiptum þá slitabúanna. Nú er þeirri vinnu lokið, mjög farsællega,
það er orðið tímabært að tryggja það að við séum ekki að skattleggja fjármálakerfið okkar meira heldur en viðgengst í nágrannalöndum okkar. En ég ætla ekki að hafa þessi orð mín mikið lengri að þessu sinni. Ég hvet nefndina eindregið til þess að skoða mjög vandlega hvað varðar þessa tilskipun að við séum að innleiða þetta ekki með neinum stífari kvöðum heldur en kveðið er á í reglugerðinni sjálfri. Leið og ég ítreka fyrir orð mín að auðvitað er þetta eftirlit og þessar heimildir sem hér er verið að veita gríðarlega mikilvægt fyrir langtíma heilbrigði fjármálakerfisins, en það er mikilvægt líka að við vöndum okkur í þessu. Einn hv. Þingmaður óskar eftir að veita andsvör. Það er Helgi Hrafn Gunnarsson, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hún fer eins og oft þegar rætt er þessi mál svolítið yfir það sem gerðist hérna 2008 og svona, hvað maður að segja, þennan fjármála peninga bankaheim almennt. Það er eitt sem ég fór að velta fyrir mér við að hlýða á ágæta ræðu hv. þingmanns, og það er í sambandi við þetta að hvenær bankar eða fjármálastofnanir eru orðnar of stórar til að falla, eins og það er kallað. Nú setjum við þessar hömlur og við setjum þessar reglur þessar stofnanir vegna þess að málin hafa þróast þannig að ríkið verður að passa að þessi tilteknu einkafyrirtæki, sem eru almennt einkafyrirtæki, þótt að reynda núna sé í ríkið þó nokkuð í bönkum, og það er almennt einkafyrirtæki, og ríkið þurfi að passa sérstaklega þessi einkafyrirtæki fari alls ekki á hausinn, eins og það er svo hræðilegt fyrir samfélagið. Það finnst mér brjóta svo mikið í bága við þessa grundvallarhugmynd í kapítalismanum að fyrirtæki eigi geta farið á hausinn. Þegar einhver stendur sig ekki í samkeppninni, einhver stendur sig ekki að einhverju leyti, þá eiga þau fyrirtæki að fara á hausinn og þau sem standa sig að lifa af. Þetta er svona kenningin eins og ég skil hana, og mér finnst oft þegar við ræðum fjármálakerfið, það finnst mér svona ákveðin grunnatriði sem eiga að lifa kapítalismann að ganga upp til lengdar svolítið brotin, allavega sveigð. Og þetta veldur mér þó nokkuð miklum heilabrotum, og þetta er eiginlega kannski stærsta ástæðan fyrir því að ég svona daglegu tali kalla mig ekki kapitalista, þótt að mér finnst ýmislegt alveg rökrétt í kenningunni. Það er bara vegna þess að þegar kenningin er mátuð raunveruleikann, þá koma fram svona hlutir eins og þetta að ríkið þarf að passa sérstaklega þessi bankar falli ekki. Og ég veit að ræða hv. þingmanns fór nú ekki í meginatriðum út í þetta, en það var snemma í hans ræðu það sem að hann sagði eitthvað sem ég fór að velta fyrir mér, og ég bara hef mikið áhuga að heyra hvað hv. þingmanni finnst þessa hluti, að stofnanir séu of stórar til að falla. Og svara fyrir andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að það sé alltaf mjög hættulegt og það er í sjálfu sér alveg sama hvaða markaða það er, að við lítum á ykkur fyrirtæki sem of stór til að falla, að þau megi ekki fara á hausinn, eða að það kalli beinlínis á að ríki hlaupi undir bagga og bjargi fyrirtækjum með einhverjum hætti. Og eins og ég skil megininntak þessarar reglugerðar, eins og viðbrögð okkar við fjármálahruninu á sínum tíma voru, þá ætti það í sjálfu sér að vera skýr lærdómur eða skilaboð til kröfuhafa og eigenda fjármálastofnana að þurfi að koma til inngripa af því tagi, að þá sé það á þeirra kostnað fyrst. Það er að eignarhlutur eigenda hverfi klárlega og kröfuhafar kunni að búa við verulega skerta stöðu ef grípa þar til svo mikill aðgerða. En það var alveg klárt að viðhorfið til bankakerfisins, ekki bara hér á landi heldur í heiminum öllum, var þetta að þetta væru stofnanir sem væru svo stórar þær myndu aldrei fá að fara á hausinn, og stjórnvöld í viðkomandi löndum myndu alltaf hlaupa undir bagga og bjarga málum. Það veit aldrei á gott. Það er bara mjög hollt og heilbrigt að fyrirtæki, að eigendur þeirra kröfuhafar þurfi á endanum að bera ábyrgð á því hvernig til tekst í rekstrinum. Ég held reyndar að þessu tengt að þá sé nú kannski orðið tímabært líka bara í þessu hefðbundna viðskiptabankalíkani að taka þessa innistæðutryggingu til endurskoðunar. Ég sé ekki, ég held að þetta sé orðin tímaskekkja í sparnaði í heiminum almennt miðað við þau fjölbreyttu sparnaðarform sem séu til, að það sé verið að bjóða upp á
ríkistryggða innistæðutryggingu af þessu tagi. Við erum með ríkistryggt sparnaðarform sem heitir ríkisskuldir og við ættum kannski bara að láta þar við sitja að bankar þurfi bara að keppa fjármagn á nákvæmlega sömu forsendum og aðrir þurfa að gera án þess að ríki eða eitthvað svona innistæðutryggingarkerfi komi til sögunar. Þá veitir síðar ansvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, þakka þingmanninum hv. fyrir svarið. Það sem hv. þingmaður að tala að þetta viðhorf sem var hérna út allt, að ríkið myndi alltaf myndi ekki leyfa bönkunum að falla, hefur stundum verið kallað enskuna virðulegi forseti, corporate socialism eða svona fyrirtækja sósíalismi. Og hugmyndin sú að sósíalismi fyrir bankastofnanir en kapítalismi fyrir alla hina. Hversu mikið til í því ætlaðilega við erum að meta. En það hins vegar það sem ég alltaf fyrir mér hérna. Þess að hv. þingmaður nefndi í ræðu sinni og fór svolítið mikið út í það að það sé hætt við því að við förum of langt í hina áttina. Núna erum við raun og veru allir bara að kinka kolli þegar einhver stingur upp á því að auka einhverjar hömlur á fjármálastarfsemi vegna reynslunnar 2008 og ég viðurkenni fúslega að vera í þeim hópi. Ég er afskaplega mikið til í það að hafa hömlur á bönkunum vegna þess að ég held og fjármálastofnunum vegna þess að ég held að það sé bara svolítið miklu grundvallargallar í hvernig þetta kerfi allt saman að virka og við þurfum bara því miður það sem að sumir kalla forræðishyggju en eru þetta í rauninni bara öryggisnet. Ástæðan fyrir því að þessum reglum er beitt vegna þess að þetta varðar almenning. Þetta er ekki einkamálefni eigenda bankana, það er í heila punkturinn. Það er þess vegna sem við erum að ræða þetta til að byrja með. En núna þegar við erum farin að setja þessar hömlur og eins og segi, fólk bara kinkar kolli við hugmyndina, þá velti ég fyrir mér hvernig það passar inn í módel þar sem að þú átt að geta stofnað fyrirtæki. Það á að geta farið á hausinn. Þetta er hin hliðin að því í staðinn fyrir að bjarga bönkunum þá erum við núna bara að passa þeir falli aldrei. Og minnst að hafa svolítið svona, það vaknar sama spurningin hjá mér í sambandi við það hvernig á samkeppnismódelið bara sem kapitalískt kerfi að virka ef við erum búin að passa þessi tiltekni hluti af fyrirtækjum landsins og heimsins sé svo vel varin reglum og lögum og forræðishyggju, ef menn vilja kalla það, að hann geti ekki fallið. Er þetta ekki svolítið á skjön við hugmyndina hvernig fyrirtækjamarkaðar á að virka? Já, svarar síðar að andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni enn og eftir andsvarið. Þetta eru mjög áhugaverðar vangaveltur og þetta þurfum við að velta fyrir okkur þegar við tölum kerfislæga mikilvægar stofnanir og það þurfa að setja sérstaka regluumgjörð þær, gera sérstaka miklar kröfur til þeirra. Á endanum, hver er tilgangur þeirra, hvaða þjónustuhlutverki gegna þessar stofnanir við samfélagið. Þetta er ákveðin milliliður í miðlun fjármagns í hagkerfinu, frá eigendum fjármagns til þeirra sem að þurfa á því að halda. En auðvitað þurfum við líka að átta okkur á því að fjármálamarkaður hefur gerbreyst frá því að þessi hugmyndafræði var kannski ríkjandi og þegar menn voru að forðast bankaáhlaup eftir kreppuna miklu snemma á síðustu öld. Sparnaðarform okkar og möguleika til er miklu fjölbreyttara og meira aðgengi almennings að verðbréfasjóðum, ríkisskuldabréfum, öðru sparnaðarformi heldur en innlánum er stóraukið og maður spyr sig ef við erum að setja allt þetta regluverk fjármála eða sérstaklega viðskiptabanka fyrst og fremst til þess að tryggja einmitt innistæðuverndina og að þetta regluverk og þessu kröfur sem við gerum verða á endanum svo kostnaðarsamar að stór hluti viðskiptavina bankanna leitar annað. Þeir eru einfaldlega ósamkeppnisfærir, ekki samanburðarhæfir kjör. Til hvers er þá verndin? Til hvers er leikurinn gerður? Ef við erum í raun og veru bara búin að ýta þessu sama fjármagni á einhverja aðra staði í fjármálakerfinu og eftir stendur bankastofnun með innistæðurnar en talsvert lakara eignasafn þeim til tryggingar. Þá held ég að við þurfum kannski
að staldra við og fara að spyrja okkur grundvallarspurningana aftur. Er þetta forsvaranleg vernd? Eru þessar stofnanir þess eðlis að þær megi ekki fara á hausinn? Og ættum við kannski að huga að laga- og regluumgjörð þeirra með einhverjum öðrum hætti heldur en við erum að gera í dag? Forseti vill minna þingmenn á að þó að þingmálið sé íslenska þá er heimilt að bera upp eitthvert annað tungumál svo framarlega sem að það er jafnframt þýtt og forseti beðinn leyfi, sjáðu þið til. Þetta er meginreglan sem við vilja gleyma þessu, sumir forsetar gleyma því jafnvel sjálfir og eru að skamma menn fyrir þetta. Nei, þetta er leyfilegt samkvæmt lögum um þingsköp svo framarlega sem menn þýða það á íslensku. Fleiri ekki hvað til hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið. Breytingar á ýmsum lagaákvæðum, skatta og gjöld, stjórnarfrumvarp 423. mál, þingskjal 605, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á ýmsum lagaákvæðum skatt og gjöld. Með frumvarpinu eru lagðar til ýmsar breytingar á skattalögum af ólíkum toga. Þar má nefna skattfrádrátt vegna hlutabréfakaupa, flýtingu og álagningu opinberra gjalda, reglur ívilnanir til lækkunar á tekjuskattsstofni, orðalag í ákvæðum tekjuskattslaga tekjur manns af útleigu íbúðarhúsnæðis, rafræn samskipti og birtingu álagningar og að lokum skuldajöfnun vegna vangoldinna skatta og gjalda. Ég ætla hér að fjalla einstök efnisatriði frumvarpsins nokkuð ítarlega. Er þá fyrst skattfrádráttur vegna hlutabréfakaupa. Hér ber sem sagt fyrst að nefna breytingartillögur varða skattafslátt vegna hlutabréfakaupa í formi frádráttar frá tekjuskattsstofni. Í því skyni að hvetja einstaklinga til að kaupa hlutabréf sem sparnaðarform og þar með til frekari nýtingar á þessari skattalegu ívilnun. Hvatinn felst í því að þeim skilyrðum sem einstaklingar og félög þurfa að uppfylla verður fækkað og þau einfölduð. Fyrsta lagi er gert ráð fyrir að einstaklingar og félagið sem hann hyggst fjárfesta í vegna hlutafjáraukningar þurfi ekki lengur að uppfylla þau skilyrði sem varða annars vegar tengsl einstaklingsins við félagið og hins vegar þau skilyrði sem varða félagið sjálft og starfsemi þess í fyrirfram ákveðinn tíma eftir að hlutafjáraukning félagsins hefur átt sér stað. Það að einstaklingur og félagið þurfi samkvæmt núgildandi lögum að halda áfram að uppfylla skilyrðin í fyrirfram ákveðinn tíma eftir að hlutafjáraukning félagsins hefur átt sér stað er talið draga úr hvata til að nýta sér frádráttinn. Í öðru lagi lagt til að það skilyrði falli brott að einstaklingur sem hyggst nýta sér skattfrádrátt vegna hlutabréfakaupa megi ekki vera starfsmaður félagsins sem hann hyggst fjárfesta í. Tillaga þessi ætti að hafa í för með sér bæði jákvæð áhrif á hlutafjáraukningu félags og að gera frádráttarferlið skilvirkara. Þá er í öðru lagi breytingu á álagningardegi einstaklinga og lögaðila. Hér er lagt til að álagningardegi einstaklinga og lögaðila verði flýtt 1 mánuð. Álagning einstaklinga verði þannig birt mánaðamótin maí-júní og álagning lögaðila mánaðamótin september-október á þessu ári. Einnig er lagt til að kærufrestur álagningar sem nú er 2 mánuðir verði lengdur í 3 mánuði. Á undanförnum árum hefur álagning á einstaklinga álagningin hefur farið fram í lok júlí ár hvert og álagning á lögaðila í lok október. Öll úrvinnsla og skattframtölum er nú orðið sjálfvirk og heyrir handvirk afgreiðsla til undantekninga. Að auki er heppilegra vegna allrar samantektar af þjóðhagsstærðum og eins með tilliti til þarfa skattgreiðenda að álagning opinberra gjalda liggi fyrir sem fyrst. Í fyrra var fyrsta skrefið tekið þegar álagning einstaklinga var færð fram 1 mánuð, það er til mánaðamótanna júní-júlí, en í frumvarpinu lagt til að nýtt skref verði tekið með frekari flýtingu á álagningu einstaklinga fram til loka maí og flýtingu lögaðila fram 1 mánuð sem sagt til loka september. Þá er í þriðja lagi hér heimild til lækkunar á tekjuskattsstofni. Þetta er ívilnun. Í frumvarpinu er lögð til minni háttar breyting á ákvæði tekjuskattslaga sem heimilar ríkisskattstjóra við tilteknar aðstæður að lækka tekjuskatts- og útsvarsstofn einstaklinga
það svokallaðar ívilnanir. Eftir að embætti skattstjóra voru sameinuð undir stjórn ríkisskattstjóra í ársbyrjun 2010 í lögum tekjuskatt að finna heimild fyrir ráðherra til að setja reglugerð nánari skilyrði fyrir slíkum ívilnunum. Fram til þessa hefur ríkisskattstjóri sett reglur skilyrði fyrir umræddum ívilnunum og viðmiðunarreglur ívilnanir með eins nákvæmum hætti og unnt á grundvelli laganna. Í frumvarpinu því lagt til að sú heimild verði felld brott en í þess stað kveðið á að ríkisskattstjóri skuli í upphafi hvers árs að fenginni staðfestingu ráðherra gefa út reglur nánari skilyrði fyrir veitingu ívilnana samkvæmt ákvæði laganna. Þá að útleigu íbúðarhúsnæðis. Með lögum nr. 59/2017 voru gerðar breytingar á lögum tekjuskatts þar sem skýr greinarmunur var gerður á skattalegri meðferð leigutekna af íbúðarhúsnæði eftir því hvort var að ræða útleigu sem félli undir húsaleigulög, heimagistingu samkvæmt lögum veitingastaði, gististaði og skemmtanahald og aðra útleigu á íbúðarhúsnæði í atvinnuskyni eða sjálfstæðri starfsemi. Í frumvarpi því sem varð að lögum nr. 59/2017 var upphaflega vísað til útleigu til varanlegrar búsetu leigutaka en við meðferð frumvarpsins á Alþingi komu fram ábendingar að vísa fremur til útleigu íbúðarhúsnæðis sem félli undir húsaleigulög. Meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar taldi þá afmörkun skýrari og var ákvæðum frumvarpsins breytt í þá veru. Í ljós hefur komið að lást hefur að gera sambærilega breytingu á einu ákvæði tekjuskattslaga þar sem enn vísað til eldra orðfæris. Lagt til að úr því verði bætt, svo samræmis gæti í orðalagi en tillagan felur að þessu leytinu til ekki í sér neina efnisbreytingu. Og vegna þessa felst ekki í þessari tillögu nein efnisbreyting. Virðulegi forseti, þá ætla ég að víkja hér að rafrænum samskiptum og rafrænni birtingu álagningar. Það í frumvarpinu að finna tillögu rafræn samskipti skattyfirvalda við einstaklinga og fyrirtæki og birtingu álagningar á opinberum gjöldum. Eins og flestir vita hafa rafræn skil á skattframtölum verið tekin upp í áföngum undanfarin ár með mjög góðum árangri. Í fyrstu var lögfest heimild til handa ríkisskattstjóra að ákveða að lögaðilar og einstaklingar í atvinnurekstri skyldu skila skattframtölum í tölvutæku formi. Einstaklingar utan atvinnurekstrar komu inn síðar. Nú lagt til að framangreind ákvæði verði sameinuð og samræmd. Þá þykir einnig ástæða til að heimila með skýrum hætti að niðurstöður álagningar megi almennt tilkynna framteljendum rafrænt. Nánast allir framteljendur eiga í rafrænum samskiptum við skattyfirvöld og afla sér nauðsynlegra upplýsinga með rafrænum hætti á vef ríkisskattstjóra eða á þjónustusíðu sinni. Útsending álagningarseðla á pappír því á skjön við þessa þróun enda stækkar sá hópur frá ári til árs sem afþakkar bréflega móttöku álagningarseðils og þykir því ástæða til að heimila með skýrum hætti að niðurstöður álagningar megi almennt tilkynna framteljendum rafrænt. Með auknum rafrænum samskiptum umhverfisvernd, hagræðing í rekstri og skilvirk samskipti við einstaklinga og fyrirtæki höfð að leiðarljósi. Auk þess sem verið að bregðast við auknum kröfum upplýsingasamfélagsins rafræn samskipti á sem flestum sviðum. Ég ætla næst að víkja að skuldajöfnun. Það eru hér lagðar til breytingar á ákvæðum skuldajöfnunar á inneign skattaðila upp í skuld hans vegna ógreiddra opinberra gjalda. Samkvæmt ákvæðum skattalaga skylt að skuldajafna kröfum á móti inneignum óháð tímamörkum til að mynda í virðisaukaskatti. Samkvæmt ákvæðum gjaldþrotalaga það gert að skilyrði fyrir skuldajöfnun að krafa þrotabús á hendur lánardrottni hafi orðið til fyrir frestdag, sem sá dagur héraðsdómara berst beiðni heimild til greiðslustöðunar eða til að leita nauðasamnings eða krafa gjaldþrotaskipti. Skattalög og gjaldþrotalög stangast á hvað þetta varðar eins og sjá má af Hæstaréttardómi nr. 329/2016. Dómurinn taldi gjaldþrotalögin innihalda sérákvæði sem gengju framar ákvæðum skattalaga að þessu leyti og þar sem kröfur vegna inneignar í virðisaukaskatti urðu allar til eftir frestdag í þessu tiltekna máli var fallist á kröfur þrotabúsins riftun á greiðslum sem fóru fram með skuldajöfnun tollstjóra á inneignum í virðisaukaskatti upp í skuld vegna ógreiddra opinberra gjalda. Staðgreiðsla launagreiðenda og virðisaukaskattur ásamt fleiri gjöldum svonefndir vörsluskattar og eiga aðeins að vera tímabundið í vörslu fyrirtækjanna og aldrei eign neins annars en ríkissjóðs. Því lagt til
að við lög um tekjuskatt, virðisaukaskatt, staðgreiðslu opinberra gjalda og staðgreiðslu skatts á fjármagnstekjur verði bætt ákvæði sem kveður á að skuldajöfnun skuli fara fram vegna inneigna vegna tímabila fyrir uppkvaðningu úrskurðar gjaldþrotaskipti þrátt fyrir ákvæði gjaldþrotaskiptalaga. Skuldajöfnun mun því fara fram hvort sem krafa hefur orðið til fyrir eða eftir frestdag samkvæmt gjaldþrotalögum, enda óeðlilegt að skuldajöfnunarheimild sé háð því hvenær aðili kýs að skila inn skýrslum eða hvenær inneign myndast. Virðulegi forseti, það er ekki gert ráð fyrir því að þær lagabreytingar sem lagðar eru til í þessu frumvarpi muni hafa teljandi áhrif á afkomu ríkissjóðs. Samanlagt verði frumvarpið að lögum eru þetta óteljandi áhrif. Núverandi úrræði, ég hef nú kannski átt að orða þetta aðeins öðruvísi. Þetta eru ekki teljandi áhrif, en þau eru til dæmis ekki óteljandi mörg. Þau eru bara einfaldlega ekki teljandi. Verði þetta frumvarp óbreytt að lögum munum við ekki sjá mikil áhrif á afkomu ríkissjóðs. Núverandi úrræði til lækkunar tekjuskattsstofns vegna hlutabréfakaupa sem kom inn í lög fyrir fáum árum síðan hefur haft mun minni áhrif á tekjur ríkissjóðs en gert hafði verið ráð fyrir. Við álagningu ársins 2017 og tekjur ársins 2016 voru 30 einstaklingar sem lækkuðu tekjuskattsstofn sinn samanlagt einungis 18 milljónir fyrir tilstilli úrræðisins. Það er erfitt að segja til hve margir einstaklingar muni koma til með að nýta sér úrræðið eftir að skilyrðum sem þarf að uppfylla hefur verið fækkað, en með hliðsjón af álagningu ársins 2017 metur fjármála- og efnahagsráðuneytið það svo að vænta megi þess að mögulega muni 200 einstaklingar nýta sér skattafsláttinn sem felst í frádrætti frá tekjuskattsstofni. Það þýðir að tekjutap myndi geta numið 28 milljónum króna og fyrir sveitarfélögin einungis 12 milljónir. Þá er gert ráð fyrir því að þær breytingartillögur sem snúa að skuldajöfnun vegna vangoldinna skatta og gjalda muni koma í veg fyrir að hugsanlegt tekjutap ríkissjóðs vegna riftana skuldajöfnunar í kjölfar dóms Hæstaréttar nr. 329/2016. Aðrar breytingar frumvarpsins eru taldar hafa óveruleg áhrif eða engin áhrif á afkomu ríkissjóðs. Virðulegi forseti, að þessu sögðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til háttvirtrar efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, brottfall laga lífeyrissjóð bænda, stjórnarfrumvarp, 424. mál, þingskjal 606, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga brottfall laga lífeyrissjóð bænda nr. 12/1999 með síðari breytingum. Þetta frumvarp er efnislega samhljóða frumvarpum sem allt var fyrir á 145. og 146. löggjafarþingi. Frá gildistöku laga nr. 12/1999 hefur lífeyrissjóður bænda starfað með því markmiði og skipulagi sem greinir í lögum nr. 129/1997 skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða með síðari breytingum, sérlögum sjóðinn og samþykktum fyrir hann. Í núgildandi lögum sjóðinn er kveðið á heimild til handa ríkissjóði til að greiða mótframlag sjóðsfélaga í lífeyrissjóði bænda. Allt frá stofnun sjóðsins árið 1970 greiddi ríkissjóður að hluta eða í heild framlag á móti iðgjaldi sjóðfélaga en framlagið var ákveðið í fjárlögum hvers árs og reiknað á grundvelli afurðaverðs samkvæmt búvörusamningi. Í kjölfar hrunsins voru framlög úr ríkissjóði til lífeyrissjóðsins felld brott í áföngum og frá upphafi árs 2013 hefur iðgjaldið til lífeyrissjóðsins verið greitt af sjóðfélögum að fullu, líkt og almennt gildir þá sem stunda atvinnurekstur eða sjálfstæða starfsemi. Í ljósi þessara breyttu forsendna þykir ekki ástæða til að sérlög gildi sjóðinn. Því er lagt til að sjóðurinn starfi eingöngu á grundvelli laga nr. 129/1997 skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða og samþykkta fyrir hann líkt og flestir lífeyrissjóðir gera. Brottfall laganna mun ekki raska réttindum neinna þeirra hópa sem notið hafa réttindi úr sjóðnum, þar sem afnám laganna kemur ekki í veg fyrir að þau réttindi séu tryggð í samþykktum sjóðsins
og á þeim almenna grunni sem lög nr. 129/1997 skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða kveða á um. Í frumvarpinu er lagt til að lög lífeyrissjóð bænda falli úr gildi 1. júlí 2018 og núverandi stjórn sjóðsins hafi frumkvæði að því að aðlaga samþykktir sjóðsins að ákvæðum laga nr. 129/1997 skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða með síðari breytingum og leggi þær þannig breyttar fyrir fjármála- og efnahagsráðherra til samþykktar eigi síðar en í maí 2018. Þannig er gert ráð fyrir að staðfestar samþykktir fyrir sjóðinn liggi fyrir leið og lögin falla úr gildi þann 1. júlí 2018 og að ný stjórn taki við á grundvelli staðfestra samþykkta fyrir sjóðinn. Það liggur í hlutarins eðli að í hlut nefndarinnar kemur meðal annars að meta það hvort að þessar dagsetningar geta staðið óbreyttar eða hvort að taka verður tillit til þess að málið er að koma á dagskrá nú fyrst eftir páska og mögulega þarf að hreyfa eitthvað við þessum dagsetningum ef á annað borð myndast meirihluti fyrir því að afgreiða málið hér. Þetta verður bara komið til skoðunar. Það er síðan lagt hér til að kveðið verði á um að ríkissjóður ábyrgist útgjöld vegna lífeyrisgreiðslna sjóðfélaga sem eru fæddir 1914 eða fyrr eða útgjöld vegna lífeyrisgreiðslna til maka þeirra. Það er lagt til hér að ríkissjóður ábyrgist útgjöld vegna þessara hópa. Lífeyrisgreiðslurnar varða sjóðfélaga sem eru fæddir 1914 eða fyrr og svo makar þeirra. Er að ræða áunnin réttindi sjóðfélaga eða maka sem ríkissjóður ábyrgist nú þegar en útgjöld ríkissjóðs vegna umræddrar ábyrgðar námu 9,9 milljónum á síðasta ári miðað við 12,7 milljónir árið 2016. Að þessu sögðu legg ég, virðulegi forseti, til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hæstv. ráðherra. Til máls tekur og veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, hæstv. fjármálaráðherra gat réttilega til það að það verið að endurflytja þetta hvað í 3. sinn, er það ekki rétt? Muna hjá mér og það kom meðal annars til umfjöllana hér í þinginu í fyrra og maður staldrar við þegar þetta virkar einfalt mál, eitthvað sem við eigum að geta farið í gegn með í þinginu, en það komu umsagnir í fyrra sem að meðal annars bentu á réttindi kvenna því að lífeyrissjóðir bænda hafa stofnað 1974 en síðan var það ekki fyrr en 1984 sem að konur fengu aðild að sjóðnum og þar með talið makar bænda sem eru mjög háðir þessum greiðslum. Ég ætlaði að vita það hvort það hefði verið tekið tillit til þessara athugasemda og hvort að þær athugasemdir hefðu meðal annars verið kannski ástæðan fyrir því að málið var ekki afgreitt á síðasta þingi en spurning mín til hæstv. ráðherra: hefur réttinda þessara kvenna, því oftast eru makar sem að þarna ræðir konur, að hvort að þeirra réttinda hefur verið gætt við yfirferð og samning á þessu frumvarpi. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar andsvari. Virðulegi forseti, við þinglega meðferð málsins hefur á fyrri stigum komið fram lögfræðiálit sem að svarar þeim áhyggjum sem að snúa að makalífeyri og samkvæmt því sem að fram kemur í frumvarpinu sjálfu að viðbættu því lögfræðiáliti sem ég er hér að vísa til að þá eru ekki að skerðast réttindi þeirra sem að þarna eiga í hlut við þá breytingu sem að hér verður. Ég vék að því í framsögu minni að hérna er sem sagt það að ræða að við leggjum til að það gildi ekki sérlög sjóðinn, hins vegar er hægt að kveða á þau réttindi sem að menn vilja að gildi fyrir sjóðfélaga eða maka þeirra í samþykktum sjóðsins og það myndi þá kannski frekar reyna á það þar en þetta er vissulega atriði sem að hefur orðið til þess að þingnefndin hefur verið hikandi við að afgreiða málið fram til þessa og kannski hafa menn lent í tímaþröng en eins og málið horfir við mér að þá er engar efnislegar athugasemdir komnar fram sem ættu að stöðva afgreiðslu málsins.
Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir greinargott svar sem ég tel vera mikilvægt innlegg fyrir vinnu nefndarinnar. Ég tel brýnt að hún fari yfir nákvæmlega þessa þætti. Ég í sjálfu sér geri einmitt ekki athugasemdir við svar hæstv. ráðherra. Ég sjálf, eftir að hafa lesið yfir gögn málsins, ég skil málið með þessum hætti, en ég verð að viðurkenna líka að það hefur verið haft samband við mig og menn hafa ákveðnar áhyggjur af þessu. Og ég tel mikilvægt að nefndin fái svigrúm til þess að skoða þetta og svara og segja það alveg skýrt hver löggjafinn viljinn er. Og mér sýnist hann blasa við meðal annars í svari hæstv. Fjármálaráðherra. Þá veitir andsvar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson, svarar andsvari öðru sinni. Já, ég bara þakka fyrir þetta. Ég tek undir með hv. þingmanni. Ég held að það sé ekki boðlegt, það er algjörlega óumflýjanlegt að það verði tekin mjög skýr afstaða á þinginu til þessarar spurningar, þeirrar ábendingar sem hefur komið fram þennan tiltekna makalífeyrisrétt, og ég treysti því að það verði farið yfir það einu sinni enn í nefnd og eftir atvikum hnykkt á því ef þörf krefur á viðeigandi stöðum. Í nefndaráliti mögulega eftir samtal við forsvarsmenn sjóðsins, ég skal ekki segja til það, en okkar niðurstaða er sú að það þurfi ekki að gera frekari breytingar á lagafrumvarpinu. Nú veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég hef nú þá tilgátu að þetta mál sé undir álögum. Það var 660. mál, 145. þingi. Og þess vegna gangi svona illa komið í gegn. En að öllu gamni slepptu þá ætla ég að spyrja út í það sama og hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir spurði út í áðan. Ég hef fylgst með þessari lagadeilu lífeyrissjóðs bænda og fjármálaráðuneytisins í umsögnum til þingsins. Ég hef nú ekki séð nefndarálit reyndar koma út á fyrri framlagningar og málsmeðferðir sem hafa útkljáð málið, en rökstuðningur fjármálaráðuneytisins er vissulega til staðar og í sjálfu sér skýr. Hins vegar velti ég fyrir mér hvort að það megi ekki koma til móts við þessar áhyggjur lífeyrissjóðs bænda með því einfaldlega að setja tímabundið ákvæði til dæmis í lög lífeyrissjóði eða eitthvað því líkt. Það sé ekki einhvern veginn hægt að koma til móts við þetta. Þótt að maður kannski taki einhverja afstöðu gagnvart þessari lagalegu deilu, þá þarf hún ekkert endilega að vera til staðar. Það er raunverulega, ég hef líka samt pínulitlar raunverulegar áhyggjur af þessu vegna þess að það kom fram í umsögn á sínum tíma að lífeyrissjóður bænda myndi ekki treysta sér til þess að setja þetta í samþykkt án lagastoðar. Óháð því hvort að það sé lagatæknilega rétt eða með ekki, þá er það samt eitthvað sem ég óttast að gerist. Og þá, þá getur fjármálaráðuneytið svo sem bent á lífeyrissjóð bænda og sagt að þeir hafi rangt fyrir sér. Gott og vel, en það hefur það samt gerst. Og ég held að sé að komast hjá því. Ég velti því fyrir mér og eins og ég segi, ég hef ekki séð nefndarálit þetta mál, en ég velti fyrir mér hvort ekki sé hægt að koma til móts við þessar áhyggjur, jafnvel þótt að lagatæknin hjá lífeyrissjóði bænda sé metin röng af fjármálaráðuneytinu. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson, svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég hef svo sem bara engar athugasemdir við það að menn skoði slíkar leiðir. Það er aðalatriði hér að við teljum ekki þörf fyrir sérlög fyrir lífeyrissjóð bænda lengur og teljum að samþykktir sjóðsins sem myndu síðan grundvallast á almennu löggjöfinni lífeyrissjóði ættu að vera fullnægjandi umhverfi fyrir starfsemina og ef upp koma álitamál eins og þau sem hér hafa verið rakin, þá sjálfsagt að þau séu skoðuð og allar leiðir rannsakaðar til þess að leiða í jörð allan ágreining það efni. Ég vænti þess að nefndin muni bara einu sinni enn taka það til skoðunar eins og hefur gerst í fyrri umferðum með þetta mál.
Háttvirtur 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég hef sjálfur engan áhuga á því að það séu sérlög lífeyrissjóð bænda. Ég ger engar athugasemdir við það lögin séu felld og brott. Sko. Það er bara ákveðin, mér finnst stundum fólk velja sér röngu málstæðum til að berjast fyrir með kannski óþarfa töfum og óþarfa ágreiningi. En nú vil svo skemmtilega til að ég er svo heppinn, ég er í þeirri forréttindastöðu að vera í efnahags- og viðskiptanefnd sem fær þetta mál til umræðu. Ég hlakka til að takast á við þetta mál og koma að hugmyndum einhverja málamiðlun sem hægt sé að gera til þess að leysa úr þessari undarlegu deilu. Ég ætti svo sem ekki til svars af hálfu hæstv. Ráðherra nema hann svo óski. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið. Söfnunarsjóður lífeyrisréttinda stjórnarfrumvarp 452. mál á þingskjali 651, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir öðru máli sem varðar lífeyrissjóðskerfið. Hér er að ræða frumvarp til laga breytingu á lögum lífeyrissjóð starfsmanna ríkisins, nr. 1/1997 með síðari breytingum. Í frumvarpinu eru lagðar til tvenns konar breytingar á lögum söfnunarsjóð lífeyrisréttinda. Er þar fyrst að nefna tillögu að felld verði brott ýmis ákvæði í lögum söfnunarsjóð lífeyrisréttinda sem eru efnislega samhljóða ákvæðum laga nr. 129/1997 skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða, lífeyrissjóðslagana. En söfnunarsjóðurinn starfar að meginstefnu til á sama hátt og aðrir lífeyrissjóðir. Breytingar á lífeyrissjóðalögunum krefjast í einhverjum tilvikum jafnframt breyting á lögum sjóðsins á meðan aðrir lífeyrissjóðir sem starfa á grundvelli lífeyrissjóðslagana og samþykkta sinna þurfa einungis að gera breytingar á samþykktum vegna slíkra lagabreytinga. Söfnunarsjóður lífeyrisréttinda starfar á grundvelli laga skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða nr. 129/1997, laga söfnunarsjóð lífeyrisréttinda nr. 155/1998 og samþykkta fyrir sjóðinn. Með lögum nr. 155/1998 er söfnunarsjóðnum ekki ætlað annað hlutverk en öðrum lífeyrissjóðum utan þess að honum er ætlað að vera lífeyrissjóður þeirra launþega einstaklinga sem ekki eiga kjarasamningsbundna aðild að öðrum sjóðum, samanber 6. grein lífeyrissjóðslagana. Þá hefur sjóðurinn jafnframt hlutverki að gegna samkvæmt 47. grein lífeyrissjóðslagana þegar lífeyrissjóður uppfyllir ekki lengur skilyrði laganna starfsleyfi lífeyrissjóða og umsjónaraðili hefur verið skipaður yfir sjóðnum. Ekki þykir nauðsynlegt að í sérlögum sjóðinn sé að finna ákvæði sem eru efnislega samhljóða ákvæðum lífeyrissjóðslagana. Í samræmi við það er lagt til að nokkur ákvæði í lögum sjóðinn verði felld brott enda felast í þeim sömu réttindi og skyldur og kveðið er á í lífeyrissjóðslögunum. Í öðru lagi er hér lagt til að varamönnum í stjórn sjóðsins verði fækkað úr 7 í 2. Reynslan sýnir að ekki er ástæða til að viðhalda núverandi fjölda varamanna. Því þykir rétt að leggja til að skipuðum varamönnum í stjórn sjóðsins verði fækkað. Í gildistökuákvæði er gert ráð fyrir að 1. grein frumvarpsins sem felur í sér fækkun varamanna taki gildi þegar skipunartíma núverandi stjórnar er lokið, það er árið 2020. Aðrar breytingar geta þegar tekið gildi. Virðulegi forseti, að þessu sögðu legg ég til að frumvarpi þessu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið. Lífeyrissjóður starfsmanna ríkisins, stjórnarfrumvarp 453. mál á þingskjali 652, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum lífeyrissjóð starfsmanna ríkisins, nr. 1/1997 með síðari breytingum.
Hinn 1. janúar 2018 tóku gildi lög nr. 116/2016 sem breyttu lögum almannatryggingar nr. 100/2007 og fleiri lögum. Með breytingunum einstaklingum gefinn kostur á að taka hálfan ellilífeyri frá Tryggingastofnun ríkisins frá 65 ára aldri að því tilskildu að allir skyldubundnir atvinnutengdir lífeyrissjóðir sem einstaklingur á réttindi í hafi heimilað sjóðfélögum töku á hálfum lífeyri. Eigi þessi heimild að gilda fyrir sjóðfélagi í B-deild Lífeyrissjóðs starfsmanna ríkisins þarf að breyta lögum Lífeyrissjóð starfsmanna ríkisins sem að þetta frumvarp fjallar Í frumvarpinu lagðar til 2 breytingar á lögum LSR. Þar fyrst að nefna skilyrði fyrir töku hálfs ellilífeyris úr B-deild sjóðsins að sjóðfélagi minnki starfshlutfall sitt í hálft starf ef hann í starfi sem veitir aðild að B-deild sjóðsins eða hefði veitt rétt til aðildar að sjóðnum fyrir stofnun A-deildar LSR 1. janúar 1997. Með hálfu starfi átt við að starfshlutfall sjóðfélagi í B-deild LSR við töku á hálfum lífeyri geti hvorki numið hærra né lægra hlutfall en 50% til hann haldi aðild sinni að B-deild sjóðsins. Sjóðfélagi þó heimilt að minnka starfshlutfall sitt í lægra starfshlutfall en hálft starf en við það tapast réttur til aðildar að B-deild sjóðsins. B-deild LSR var lokað fyrir nýjum launagreiðendum og sjóðfélögum í árslok 1996 með lögum nr. 141/1996 en með þeim voru gerðar breytingar á lífeyrissjóðakerfi ríkisstarfsmanna. B-deildin ekki nema að litlu leyti fjármögnuð með iðgjöldum og ávöxtun þeirra en að stærstum hluta með samtímagreiðslum frá launagreiðendum og ríkissjóði, samanber 32. og 33. grein laga nr. 1/1997. Lífeyriskerfi B-deildar felur því einungis að litlu leyti í sér sjóðsöfnun og byggist fjármögnunin aðallega á gegnumstreymi. Ef veitt yrði heimild til töku hálfs ellilífeyris úr sjóðnum án nokkurra skilyrða hefði það í líkindum í för með sér að allflestir virkir sjóðfélagar myndu nýta sér þann kost við 65 ára aldur. Það myndi auka skuldbindingar sjóðsins allt að 10 milljarða króna. Í ljósi þess að B-deild LSR eftirlaunasjóður þar sem starfslok skilyrði fyrir töku ellilífeyris úr sjóðnum verður að telja eðlilegt að binda heimild til töku hálfs ellilífeyris úr B-deild því skilyrði að sjóðfélagi minnki starfshlutfall sitt í hálft starf. Sjóðfélagar sem greiða í A-deild LSR og eiga svokölluð geymd réttindi í B-deild þurfa einnig að hafa látið að starfi til þess að eiga rétt á töku lífeyris úr B-deild ef starfið hefði veitt rétt til aðildar að sjóðnum fyrir stofnun A-deildar sjóðsins. Því gert ráð fyrir að skilyrði lækkun starfshlutfalls eigi einnig við þá. Í öðru lagi lagt til að hlutfall viðbótarréttinda við makalífeyri taki mið af starfshlutfalli hins látna sjóðsfélaga þegar taka á hálfum lífeyri hófst en taki ekki mið af starfshlutfalli við andlát hans. Virðulegi forseti, að þessu sögðu legg ég til að frumvarpi þessu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu lokinni þessari umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum samþykkt. Tekið fyrir 9. dagskrármálið, heilbrigðisþjónusta og fleira, dvalarrými og dagdvöl, stjórnarfrumvarp, 426. mál, á þingskjali 608, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum heilbrigðisþjónustu, lögum málefni aldraðra og lögum sjúkratryggingar. Frumvarpinu ætlað að jafna aðgang þeirra sem þurfa á dvöl í dvalarrými eða dagdvöl að halda, þannig að allir þeir sem þurfa slíka þjónustu geti notið hennar óháð aldri. Samkvæmt gildandi ákvæðum úrræðin dagdvöl og dvalarrými einungis ætluð öldruðum. Með frumvarpinu ætlunin að það sama gildi dvöl í dvalarrými og í dagdvöl. Það að dvöl grundvallist á faglegu heilsufarsmati óháð aldri. Langa hríð hafa komið upp tilvik þar sem óskað hefur verið eftir undanþágum til dvalar í dvalarrýmum og í dagdvöl þrátt fyrir að viðkomandi sé yngri en 67 ára. Lagastoð fyrir slíkum undanþágum hefur vantað. Með breytingu á löggjöfinni sem lögð til hér mun verða heimilt að veita undanþágu frá aldursskilyrði varðandi dvalarrými og dagdvöl, en í frumvarpinu lagt til
að 24. grein laga sjúkratryggingar, nr. 112/2008, verði breytt þannig að skýrt verði að sjúkratrygging nái til þjónustu sem veitt í hjúkrunarrýmum, dvalarrýmum og dagdvöl sem samið hefur verið samkvæmt 4. kafla laganna. Breytingin til þess fallin að skjóta lagastoð undir núverandi framkvæmd varðandi dvalarrými og dagdvöl. Í frumvarpinu einnig að finna reglugerðarheimild sem ætlunin að setja í lög málefni aldraðra til handa ráðherra til að kveða nánar á fyrirkomulag faglegs teymis og skilyrði mats á þörf fyrir dvöl í dagdvöl. Þá gert ráð fyrir breytingu á lögum málefni aldraðra þannig að í stað þess að hámark kostnaðarþátttöku fyrir dagdvöl einstaklings miðist við óskertan grunnlífeyri einstaklings verði miðað við 18% af fullum ellilífeyri samkvæmt 23. grein laga almannatryggingar. Svokallaður grunnlífeyrir ellilífeyrisþega var afnuminn frá 1. janúar 2017 með lögum nr. 116/2016 breytingar á lögum almannatryggingar og fleiri lögum þegar bótaflokkar ellilífeyrisþega voru sameinaðir. Fjárhæð hins nýja ellilífeyris mun hærri en fjárhæð eldri grunnlífeyris og því þykir nauðsynlegt að breyta ákvæðinu þannig að miða verði við ákveðið hlutfall af fullri fjárhæð hins nýja ellilífeyris sem samsvarar fyrri fjárhæð grunnlífeyris ellilífeyrisþega að teknu tilliti til þeirra hækkana sem orðið hafa á bótum almannatrygginga. Virðulegi forseti, ég hef hér gert grein fyrir meginatriðum frumvarpsins og leyfi mér því að leggja til að því verði vísað til hv. velferðarnefndar og 2. umræðu. Háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hæstv. ráðherra og hafa þið 1 mínútu til umráða í hvert sinn. Og fyrst veitir andsvar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir ræðuna og framlagningu á þessu frumvarpi. Og mér langaði kannski bara aðeins til að nota tækifærið til að ræða hér þá staðreynd að yngri einstaklingar séu að dvelja inn á hjúkrunarrýmum og hvaða misræmi kann að koma upp í þjónustu, því að þjónustuþarfirnar geta verið mjög misjafnar þegar að ræða yngri einstaklinga. Og kannski bara aðeins að hreyfa máls á því að þær kunna annars vegar að kosta meira í umönnin eða þurfa öðruvísi þjónustu sem að kostar meira og kannski ef að ráðherra hefur tök og þó kannski tengist ekki beint þessu frumvarpi. Nú hafa sum hjúkrunarheimili fengið aukið fjármagn og þróað sérstaklega þjónustu fyrir yngri einstaklinga og geta þó boðið upp á svona sérhæfðu þjónustu eins og til að mynda Skógabær í Breiðholti. Kannski sýn ráðherra á þá þætti. Hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa ábendingu. Eins og fram kemur í hennar máli þá þetta ekki kannski þáttur sem varðar akkúrat efni frumvarpsins en sannarlega umfjöllunarefni og ég hef átt fundi í velferðarráðuneytinu sem að lúta akkúrat að mismunandi samsetningu íbúa á hjúkrunarheimilum og þar með getur maður sagt kannski mismunandi kostnað við þá þjónustu sem þar verið að veita. Þetta eitt af því sem horft til og ég held að það séu engar ýkjur að við séum mjög meðvituð þennan þátt í velferðarráðuneytinu við úrlausn slíkra álitamála. En hér í raun og veru fyrst og fremst að ræða þá réttarbót að við getum ekki mismunað fólki eftir aldri inn í þetta tiltekna heilbrigðisúrræði. Hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra svörin og tek undir það að það auðvitað mikilvægt að mismunandi fólk ekki eftir aldri og ég átta mig á því að það eru margir þættir sem koma til skoðunar þegar vel að velja kosti fyrir einstaklinga og auðvitað eitt af því að fólk geti dvalið í heimabyggð og í kringum sitt nánasta fólk og þá þetta oft besta leiðin. En ég vildi kannski bara frekar hér vekja athygli á þeirri stöðu sem uppi og kannski mikilvægi þess að við horfum líka til svona sérhæfðra úrræða fyrir yngra fólk. Ég átta mig á því að við munum aldrei geta gert það land allt en kannski á höfuðborgarsvæðinu að þá kunna vera kostir í því fólknir að geta boðið upp á slíkt úrræði. Hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari öðru sinni. Já, forseti, ég þakka enn fyrir þessar ábendingar. Ég held að þetta einn af þeim þáttum sem við þurfum að vera með undir þegar við erum að reyna bæði að ná yfirsýn yfir þau þjónustuúrræði sem þegar eru fyrir hendi og síðan bæði hvernig breytt aldurssamsetningu og breytt, hvað á ég að segja,
afstaða til heilbrigðis- og félagsþjónustu er að kalla eftir nýjum og breyttum úrræðum og öðruvísi samsetningu þeirra, þá er þetta einn af þeim þáttum sem þar þarf að vera undir og ég vænti þess að í stefnumótun í heilbrigðismálum þá séu þessir þættir til umfjöllunar og þakka hv. þingmanni fyrir þá ábendingu. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson, veitir andsvar. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir að leggja fram þetta frumvarp. Það er í anda þess sem að sá hér stendur hefur áður talað fyrir, það er að segja að taka út svona, hvað að segja, úr sér gengin aldurstakmörk í alls konar þjónustuveitingum og það er það vel. Það sem ég langar hins vegar að spyrja hæstv. ráðherra að er heimildarákvæðið í 3. grein frumvarpsins reglugerðarsetningu vegna faglegs matsteymis skilyrði fyrir dagdvöl. Hvort að hæstv. ráðherra geti upplýst það hvort að slík vinna sé farin af stað í ráðuneytinu við þessa reglugerðarsamningu og hvort að ef svo er að háttvirt velferðarnefnd verði ekki örugglega upplýst þá vinnu þegar þar að kemur. Hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari. Virðulegi forseti, það er svo að þessi vinna er hafin í ráðuneytinu við að skoða þennan þátt og ég lít svo á að hv. þingmaður sem er varaformaður velferðarnefndar sé hér með að óska eftir því að nefndin sé upplýst þá vinnu eftir því sem henni vindur fram og þeirri óskar hér með komið á framfæri við ráðuneyti velferðarmála. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið. Spurningin kemur ekki náttúrulega eins og frekar en annað úr þessum ræðustól að tilefnislausu. Þannig er að það getur stundum þurft að grípa til úrræða eins og þessara með tiltölulega stuttum fyrirvara og þá vil ég brýna ráðuneytið til þess að hafa í huga að slíkt matsferli má ekki vera of íþyngjandi eða umsvifamikið en þarf engu að síður að vera faglegt eins og þarna er tekið fram og ég leyfi mér að brýna hæstv. ráðherra í þeim efnum. Hæstv. heilbrigðisráðherra svarar ekki en næst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, virðulegi forseti, og ég bara þakka hæstv. ráðherra fyrir erindið og ég tek undir með hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarsssyni að þetta hefur svo sem verið rætt í töluverðan tíma og ansi brýnt að leiðrétta þau mál að það sé aldur fyrst og fremst sem skiptir máli hvaða úrræði fólk fær. Mig langar til þess hins vegar að spyrja, bara í ljósi stöðunnar, að byrja í fyrri umferð að spyrja að því, af því það er nú svona ávæningu gefin það, svo sem eðlilega, að kostnaður kann nú að aukast við þetta, eðlilega, það fjölgar. Er gert ráð fyrir, hefur það verið reiknað út hver möguleg kostnaðarauki verður og kannski frekar, hvernig sér hæstv. ráðherra fyrir sér að fari þá fjölda aldraðra yfir 65 aldri sem nú þegar eru á biðlistum eftir úrræðum? Mun þetta lengja þann biðlista eða eru peningar eyrnamerktir í þetta þarfa verkefni? Hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, það er ekki gert ráð fyrir því að þessari breytingu á fyrirkomulagi hljótist verulegu kostnaðarauki. Það er auðvitað eitthvað sem verður að líka dálítið að koma í ljós, en hins vegar að þá er það rétt sem hv. þingmaður bendir á að það kann auðvitað verða þannig að eðli máls samkvæmt að það þrengist aðra sem eru í bið eftir hjúkrunarrýmum og svo framvegis. En samhliða sem betur fer, eins og fram hefur komið í framlagðri fjármálaáætlun, erum við að gera ráð fyrir verulegri fjölgun hjúkrunarrýma í fjármálaáætluninu núna og mér reiknast til að við séum að fjölga í áætluninu 300 frá því sem áður var. Það er að segja að það var gert ráð fyrir 250 nýjum rýmum á 5 ára tímabili en þar erum við að bæta við 300 þannig að þau verða 550 á 5 ára tímabili. Þannig að væntanlega verðum við þá að horfa á það að eftirspurninni verði svarað hraðar heldur en er í dag, enda er það markmiðið með því átaki. Hanna Katrín Friðriksson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, veitir andsvar öðru sinni. Já, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin og það er gott að vita að þetta er verið að vinna þetta í samfellu af því það er jú þannig
að það hefur mikil stefnumótun átt sér stað í málefnum aldraðra lengi og það hefur kannski skort á það að skila sér inn í langtímaáætlun, þannig að það er gott ef þetta er að fara saman núna. Ég hafði hugsað mér, vegna þess að við vitum öll að geðheilsa og andleg vellíðan fólks, ekki síst aldraðra, spilar oft inn í líkamlega heilsu og ástand, þannig að það skiptir líka máli þar og þar óneitanlega hefur verið ákveðið áhyggjuefni þau gagnrýni sem heyrst hefur frá þeim hugaraflsteyminu góða sem er nú heimilisgestur hjá flestu fólki gegnum fjölmiðlastafana. Það kemur fram á heimasíðu velferðarráðuneytisins núna að það er ákveðin sókn í gangi. Mig langar kannski, þannig að það er mögulega, ef ég kíkja á einhverjum spurningum svara þar, mig langar bara svona til að velta því upp hvort að ráðherra hafi hæstvirtur einhverja sýn á það hversu mikið átak í þessum málum, langþráð og skýr sýn, geti dregið úr ákveðnu þörf á þessum rýmum. Hvernig það spilar saman, aukin geðheilbrigðisþjónusta og þessi þörf þessa hóps fyrir rýmum og Hæstvirtur heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegur forseti, það er synd að hafa nokkrar sekúndur til þess að bregðast við þessu. Það er auðvitað þannig að samkvæmt geðheilbrigðisáætlun Alþingis frá árinu 2016 þá er gert ráð fyrir að geðheilsuteymum sé komið á allt land og þar með séu þau í raun og veru partur af fyrsta stigs þjónustu eða fyrstu snertingu í gegnum heilsugæsluna. Þar með erum við að styrkja þessa framlínu og líka gagnvart öldruðum. Við höfum verið að ræða það við heilsugæslunni hér á höfuðborgarsvæðinu að mögulega og líklega, og það raunar hefur komið fram hjá þeim, þurfi heilsugæslan að geta haft meira frumkvæði í því að teygja sig til aldraðra til þess að kanna þjónustuþörfina áður en hún gýs upp með látum, ef svo má orði komast. Og leið og við erum að gera það, að teygja okkur meira til þeirra sem eru heima, að þá erum við að lengja möguleikann á því að fólk geti að eigin ósk verið heima og verið þar lengur, því að við sjáum það í sífellt ríkari mæli að þörfin fyrir þjónustu er mjög einstaklingsbundin og við leysum ekki þjónustuþörfina bara með því að byggja hjúkrunarrými. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson veitir nú andsvar. Virðulegur forseti, ég þakka ráðherra fyrir flutninginn á þessu máli. Þingmálið sem slíkt er mörgu leyti réttlætismál, það er að segja að þeir sem hafa ekki náð 67 ára aldri geti notið þessa þjónustu. Mig langar hins vegar að spyrja hæstv. Ráðherra að því fylgja svolítið eftir kannski þeirri spurningu sem hv. þingmaður sem hér talaði undan var með þegar kemur að geðheilbrigðismál. Nú er það þannig að það er ekki bara unga fólki þó slæmt sé að það glími við geðheilbrigðisvandamál, það er líka hinir eldri. Hefur ráðherra eitthvað látið meta hvaða áhrif þetta kann að hafa á dagdvöl eitthvað slíkt, það er að segja ef þeim fjölgar mjög sem þurfa á geðheilbrigðisþjónustu að halda, ekki síst þegar að ljóst að ráðherrann er nú búinn að skella dyrunum að Hugarafl og er að boða einhverjar breytingar sem ekki hafa tekið gildi, þá hljótum við að spyrja hvort að ráðherrann hafi yfirleitt einhverja yfirsýn yfir það, hvort að þeim muni fjölga mögulega þeim sem eru eldri og eldri borgurum sem að þurfa á aðstoð að halda þegar að dyrunum að Hugarafli verði lokað. Þegar eins og ég hef skilið ráðherrann þá er gert ráð fyrir geðheilbrigðisteymum land allt en þau eru ekki tekið til starfa ef ég veit rétt. Hæstvirtur heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari. Virðulegur forseti, jú reyndar, þá eru geðheilsuteymin þegar sum þeirra komin á laggirnar, bæði í Austurborginni hér og á Austurlandi. Næst í röðinni er Vesturteymi hér á höfuðborgarsvæðinu. Hugarafl, hv. þingmaður til upplýsinga, eru félagasamtök en ég geri ráð fyrir að hv. þingmaður sé að ræða hér geðheilsu eftirfylgd sem er geðheilsuteymi sem hefur verið í gangi hér í Reykjavík. Það úrræði verður lagt niður samhliða því sem að öllum þeim sem þar njóta þjónustu verða boðin önnur úrræði á vegum heilsugæslunnar á höfuðborgarsvæðinu. En að því að hv. þingmaður spurði sérstaklega aldraða og geðheilbrigðismál, þá er það að mínu mati málaflokkur sem hefur verið allt og lítið í umræðunni og ég tel að við þurfum að beina sjónum okkar sérstaklega að því og ekki síst þá að því varðar lyfjamálin. Við höfum séð þar mjög háar tölur sem varða til dæmis bæði kvíðalyf og svefnlyf í hópi aldraðra og ég held að það sé
eitt af því sem þarf að taka til í okkar annars ágæta heilbrigðiskerfi. Hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegur forseti, ég geri mér fulla grein fyrir því og þakka nú samt ráðherra fyrir að reyna að uppfræða mig það að hugarafl séu félagasamtök, mikilvæg félagasamtök sem að ráðherra og ríkisstjórnin hefur lítið viljað með hafa fram að þessu, alveg eins og ráðherra skellti í núna hjúkrunarfræðinga fyrir skömmu síðan. Mig langar eins að spyrja hæstv. Ráðherra það að þegar í frumvarpinu kemur fram að það hafi verið samráð haft við Tryggingastofnun. Ég velti fyrir mig hvort að eitthvað samráð hafi verið haft við samband sveitarfélaga varðandi þessi lög og þetta mál, því að óneitanlega koma sveitarfélögin víða að þessum málaflokki. Því hljótum við að spyrja hvort eitthvað samráð hafi verið þar haft við það. Hæstv. heilbrigðisráðherra svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ég geri ráð fyrir því að hv. velferðarnefnd sendi málið til umsagnar og þar með fái samband sveitarfélaga aðkomu að málinu. Það er mín afstaða, rétt eins og hv. þingmanns sem kom fram hér í fyrra andsvari, að hér er fyrst og fremst að ræða réttlætismál sem er ívilnandi og til bóta fyrir fólk og fyrir íbúa í þessu landi. Og ég held að hér ætti að vera mál sem að með góðum vilja ætti að vera eitt af því sem að þingmenn þvert á flokka ættu að geta sammælst að ljúka hér í þinginu sem réttarbót fyrir Íslendinga. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Já, hæstv. forseti. Þakka ráðherra fyrir flutninginn á þessu frumvarpi. Jú, við getum verið sammála það að þetta sé réttlætismál eins og kom fram í stuttu ansvari mínu hér áðan og svari ráðherra. Þetta er réttlætismál vegna þess að það er þörfin en kannski ekki aldurinn sem akkúrat að skipta máli þegar að fólk þarf að nota þessara þjónustu. En það breytir því hins vegar ekki að þjónusta sem þessi, hún kostar fjármuni og ef ég hef skilið hæstv. Ráðherra rétt, þá er ekki gert ráð fyrir 1 krónu, ekki einustu fjármunum aukalega inn í þetta verkefni eða inn í þessa þjónustu þarna er að veita. Við hljótum því að spyrja ráðherrann í ljósi þess að fram kom að ekki hefur verið eitt einu símtali á sambandi íslenskra sveitarfélaga varðandi þetta frumvarp. Í það minnsta svaraði ráðherrann því ekki að það hefði verið samráð við sveitarfélögin, heldur vísaði einhver til þess að nefndin ætti að hafa samráð með því að tala við sveitarfélögin. Nú er það þannig að sums staðar út á landi í það minnsta, ég verð viðurkenni, kann ekki alveg hvernig þetta er hér í Reykjavík, þá eru sveitarfélögin aðilar að dagþjónustunni og aðilar að því sem við köllum, við getum kallað dagvistun eða þá að eldri borgarar fái einhvers konar aðstoð og þjónustu að degi til en þurfi ekki að leggjast inn á þessar stofnanir. Þannig að ráðherrann skilur algjörlega auðu þegar kemur að þessu. Og við höfum ekki hugmyndu það þá hér á þessum stað í þessum málum saman, hvort að af þessu hlýst einhver kostnaðarauki. Það er hins vegar alveg augljóst að biðlistin lengist. Biðlistanir lengjast eftir þessi þjónustuúrræði sem þarna er verið að bjóða upp á. Vegna þess að leið og þú, ferjið það að bæta réttlætið með því að hleypa fleirum að þá sjálfsögðu fleiri sem áskipta þjónustunni. Og til þess að geta orðið við biðlistan, þá hljótum við að þurfa að setja meiri fjármuni í verkefnið. Og þeir eru greinilega ekki komið frá ríkisvaldinu. Þannig ef það er þannig að það er að bregðast við aukinni eftirspurn sem augljóst að vera til staðar, að þá hljóta það að vera sveitarfélögin sem eiga að leggja út fyrir því, miðað við í það minnsta hvernig þetta mál er sett fram. Og því hljótum við að halda í það minnsta uppi þeim spurningum og vangaveltum hvort það sé eðlilegt að ríkið komi enn og aftur fram með mál sem getur talist í réttlætismál, vissulega getur talist í réttlætismál, en varpar einfaldlega ábyrgðinni eitthvað út í samfélagi á það stofnanir sem eru að veita þessa þjónustu eða þá á sveitarfélögum sem eru að taka þátt í henni. Er það eðlilegt? Er það sanngjarnt? Nei, sjálfsögðu ekki. Og það er akkurat þetta sem er svo oft búið að tala um hér í sölum Alþingis og við alþingismenn að get ekki verið rétt. Ég hins vegar vonast til þess að verði kostnaðarauki af þessu, að þá muni ríkisvaldið bregðast við og koma með aukna fjármuni inn í þetta þjónustuúrræði sem hér er að ræða. Því að það getur ekki verið eðlilegt að einhver annar runni bara borgið eða þá að það stofnanir sem eru að veita þjónustu í dag taki það einfaldlega af takmörkum fjármunum sínum eins og þeir eru á hverjum tíma. Nú, ég get alveg séð fyrir mér að það þurfi jafnvel að fara í einhver fjárfestingar til að bregðast við
Sums staðar er það ljóst að það rými sem veitt til þjónustu er orðið frekar þröngt og lítið, þannig að við hljótum að þurfa að bregðast við þar líka. Enn og aftur komið þessum lið sem heitir það að hlutinni kosta eitthvað. Það er mjög fallegt og gott að ná samkomulagi eða ná saman það að auka réttlætið, en við hljótum að þurfa að svara þá líka þeirri spurningu hvernig við náum réttlætinu fram. Því eitt er að leggja fram svona þingmál sem lítur fallega út ef það er ekki hægt að bregðast við því með góðum hætti. Þá veitir andsvar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, forseti, ég vil þakka hv. þingmanni áhuga á þessu máli og hans vangaveltur kostnaðinn. Það kemur fram raunar í greinargerðinni með málinu að samkvæmt okkar mati þá á ekki að vera neitt kostnaðarauki af frumvarpinu vegna þess að það er ekki verið að fjölga rýmum í þetta tiltekna úrræði. Það er ekki lagt upp með það. Hins vegar þá erum við að fjölga hjúkrunarrýmum og það er annað mál. Það varðar ekki þetta þingmál sérstaklega og það því er fundinn staður í nýrri fjármálaáætlun og ég vona að hv. þingmaður geti tekið undir það með mér að það er löngu tímabært að fjölga hér hjúkrunarrýmum og jafnframt að þingmaðurinn sé mér sammála það að þau hjúkrunarrými eða þau rými sem hér er verið að ræða eigi að vera opin fólki óháð aldri og þá fyrst og fremst byggt á faglegu mati á stöðu hvers og eins og ég held að við ættum að geta verið sammála það án þess að vera að fara í einhverja útúrsnúninga þetta tiltekna mála því að ég held að það sé ekki að þeirri stærðargráðu að hv. þingmaður þurfi að reiða mjög hátt til höggs í því. Þá svarar andsvari hæstv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég átta mig ekki alveg á hvert hæstv. ráðherra er að fara vegna þess að hér er hæstv. ráðherra með frumvarp sem að lækkar aldur á ákveðnum hópi þegna landsins sem þurfa að sækja ákveðna þjónustu. Það er verið að lækka aldursbil á þeim sem að mega sækja þjónustuna úr 67 og metrunni hverju þurfa að fá þessa þjónustu. Þar að leiðir þá hlýtur það að vera þannig að það eru fleiri sem eiga rétt á þjónustu. Það er fleiri sem sækjast eftir þjónustunni. Nú, ef það er þannig að það er ekki að fjölga rýmunum, að fjölga, bæta úr umfangi þeirra starfsemi með til staðar í dag, það er að segja að fleiri geti sótt sér starfsemina eða sótt sér þjónustuna. Ef þú ert með 20 pláss til dæmis í dagrýmum á einhverju heimili hér eða einhverju heilbrigðisstofnun út á landi eða hér í Reykjavík, með 20 pláss í dag, það eru 22 sem að vilja koma, þannig 2 eru á biðlista, þú bætur bara við allir 20, það eru 22 konar á biðlistan í staðinn fyrir að vera 2 bara á biðlistanum. Ætlar bara að hafa það áfram á biðlistanum eða á að auka þjónustu til fleiri komi í stað? Þetta er verið að spyrja. Og ríkisvaldi ætlar greinilega ekki og ráðherrann ætlar ekki að koma aukna fjármuni inn í þessa þjónustu. Ég er ekki að tala um hjúkrunarrými, ég er að tala um bara það stendur í frumvarpinu, dagdvöl, dagvistun eða hvað við kallum það. Það snýst málið. Ráðherra þarf ekki útúrsnúninga hér að tala um hjúkrunarrými í því tilviki, bara svara spurningunni á að eiga að fylgja fjármuni þannig að unnt sé að fjölga þeim rýmum eða plássum eða hvað við kallum það fyrir þá sem munu bætast núna á biðlistan. Þá veitir andsvar síðari sinni hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, ég veit ekki alveg hvert hv. þingmaður ætlar að leiða þessa umræðu en ég vonast auðvitað til þess að hv. velferðarnefnd fari yfir málið og lesi þau gögn sem að því fylgja og þar með að tali greinargerðina þar sem ágætlega er farið yfir þessi mál. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég kem hér upp eiginlega til þess að hvetja hæstv. forseta, til þess að hvetja hæstv. ráðherra til þess að svara þeim spurningum sem til ráðherrans er beint. Ráðherrann kemur hér upp í andsvar og fer að gefa því eitthvað undir fótina, undir þess að hér stendur skilji ekki hvað máli snýst. Það er að blanda hjúkrunarrýmum inn í þetta. Spurningin er einfaldlega svo, ef þú ætlar að fjölga einhverjum eða fjölgi þeim hópi sem getur sótt eftir einhverju þjónustu, þannig að auka við þjónustuna, lengist þá ekki biðlistinn. Væntanlega
Og þá hljótum við að spyrja okkur líka, engin metnaður þá hjá ríkisvaldinu, hjá heilbrigðisráðherra, til þess að setja aukna fjármuni í þessa þjónustu til að biðlistinn lengist ekki? Svarið er nei. Það er alveg ljóst. Svarið er nei. Það er ekki komin inn í fjármuni í því það eingöngu að stækka hópinn sem getur fengið þjónustuna en þá ekki að reyna að fjölga þeim sem geta komist inn og fengið hann. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Virðulegi forseti. Mig langar eiginlega aðeins bara til að halda þessari umræðu áfram sem hv. þingmaður kemur með af því hann talar og nú er ég að tala reynslu hv. þingmanns líka sem hæstvirts ráðherra þó að öðru fagráðuneyti sé, að þetta sé ástæða til að hafa því ákveðnar áhyggjur að það sé verið að leggja svona lög fram sem að munu fela í sér ákveðin kostnaðarauka, alveg sama hvernig svo kostnaður fellur til. Hann fellur ekki til beint, en hann fellur til á þann hátt að það verða fleiri þjónustuna, ergo það þarf að bæta í þjónustuna til þess að geta veitt hana. Þannig að þeir sem út af sitja verði ekki verr staddir en fyrr, það er að segja þeir sem eldri eru en 67 ára í dag. Er það reynsla hv. þingmanns að þegar farið þessa leið að leggja til lög, leggja til breytingar án þess að það liggi nákvæmlega fyrir hvert eins og hægt hver kostnaðaraukinn verður og hvernig þetta fjármagnað, að sveitarfélögin munu sitja uppi með þetta? Og svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég þakka spurninguna. Ég var líka sveitarstjórnarmaður til nokkurra margra ára og þekki þetta frá ferli líka þar sem að sveitarfélagið sem að ég bjó í var í sveitarstjórn var að reka þessa þjónustu sem hér rætt í samstarfi heilbrigðisstofnunar á staðnum og veit þar af leiðandi að það er mikil eftirspurn eftir þessu. Og auðvitað er það þannig að þegar þú stækkar viðskiptavinahópinn þá sjálfsögðu eykst eftirspurnin eftir úrræðinu það sem því munar að sjálfsögðu. Þetta er gallinn, þetta er einn af mörgum göllum við það sem við erum að gera hér á Alþingi og sér í lagi kannski þegar að ráðherrar koma fram með mál eins og þetta sem er í sjálfu sér gott mál. Það er gott mál að breyta þessum lögum í þá veru sem hér að ræða en það fylgir engin lausn með. Það fylgir ekki lausn með hvernig að hleypa öllu þessu fólki inn í þetta úrræði sem er svo nauðsynlegt. Jú, auðvitað munu einhverjir sem að þurfa nauðsynlega á því að halda komast fram fyrir þá hina af því að breyta aldrinum. Við vitum alveg hvernig það er. En það er ekkert verið að fjölga úrræðunum þannig að það er ekki verið að leysa í rauninni eftirspurnarvandann sem er til staðar og verður til staðar. Og það finnst mér vont. Auðvitað eykst þrýstingurinn á sveitarfélögin eða þá sem eru að reka þessa þjónustu, heilbrigðisstofnanir eða í samráði við og samstarfi við sveitarfélögin. Auðvitað eykst þrýstingurinn að komast inn þegar biðlistinn eykst. Það sjálfsögðu gerir það. Og munu sveitarfélögin geta staðið þá í því að setja aukna fjármuni í þetta, munu þurfa að hækka hugsanlega gjöldin til að koma fleirum að eða slíkt. Það er eitthvað sem við getum ekki svarað hér og augljóslega ætlar ráðherrann ekki að svara því. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, forseti. Ég þakka ansvarið. Ég held og ég tek undir það sem hefur komið fram hér og ég ítreka eiginlega sem ég sagði áðan, þetta er gott mál en það þarf bara að vinna það þannig úr garði að það komi ekki niður á einhverjum öðrum. Þannig að ég held að við getum öll verið nokkuð sammála það að þeir sem eldri eru 67 ára og eru nú þegar á biðlista þeir eiga erindi inn á slík heimili og í slíka þjónustu. Þannig að það er ekki að leysa neitt vanda að lengja þann tíma enn frekar sem þeir eru á þessum lista. Þannig ég held og vona að hv. þingmaður sé mér bara sammála því, hann situr nú reyndar ekki í velferðarnefnd, að nefndin taki þetta vel til athugunar, annars vegar að láta fara það saman, þar að segja, kostnaðinn sem tilfellur, hún sé mætt í rauntíma eins og hægt og hins vegar því að nefndin fái fulltrúa sveitarfélaga á sinn fund til að skera úr og komast að raunum hvernig best verði haldið áfram með málið. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, það er augljóst að nefndarinnar bíður töluvert starf að fara yfir þetta frumvarp, þetta mál, þó að lítið sé í sjálfu sér. Innihaldið er í sjálfu sér sem við komum fram hér ágætt. Það er verið að eingöngu að lækka þennan aldur og stækka kunnahópinn. Það er hins vegar mikilvægt að fá fram svör við þessu spurningum, varðandi kostnaðinn, varðandi þrýsting sem kann að vera, varðandi það þá hver á að borga, varðandi það hvort að í þessu felst þá að sveitarfélögin ætli að þeir sem reka þessi úrræði muni bregðast við
auknum þrýstingi með því að fjölga úrræðum, setja meiri fjármuni í þetta og sjálfsögðu hljótum við í samræmi þá við aðra umræður sem hér er annað mál, fjármálaáætlun, að koma inn á þetta hvort það sé ekki rétt á að gera ráð fyrir einhverjum fjármunum frá ríkisvaldinu í því ágæta plaggi, eða ekki ágæta plaggi, því frekar slappa plaggi. En það sem er svo oft koma því enn einu sinni að hér, er það að þetta er ágætismál sem hér er á ferðinni, en það hins vegar ekki tekið alla leið. Það er ekki verið að ræða við alla þá sem að þurfa að koma að málinu, því ég bara vísa á nefndina. Ég haldið að það væri betra fyrir hæstv. Ráðherra og ráðuneytið sem vann þetta mál að hafa átt víðtækt samráð við Samband sveitarfélaga og það aðallega þá sem eru að reka þessi úrræði. En hér hefur verið sagt í þessum sal af heilbrigðisráðherrum oft á tíðum að þeir ætla að verja og bæta heilbrigðiskerfi og svo framvegis, en það eru falleg orð, en svo þurfa menn að vita til að standa á stóru orði. Tekið fyrir 10. dagskrármálið, lyfjalög, stjórnarfrumvarp, 427. mál, þingskjal 609, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingar á lyfjalögum, nr. 93/94, með síðari breytingum. Og stuðla að auknu öryggi sjúklinga. Frumvarpið innleiðir breytingu á tilskipun 2001/83/EB bandalagsreglur lyf sem ætluð eru mönnum í þeim tilgangi að koma í veg fyrir ólöglega innkomu falsaðra lyfja í löglega aðfangakeðju og framkvæmda reglugerð framkvæmdastjórnarinnar 699/2014 ESB frá 24. júní 2014. Framkvæmdareglugerðin varðar hönnun á sameiginlegu kennimerki til að sanngreina aðila sem bjóða almenningi lyf í fjársölu og tækni- og raftæknilegar kröfur og dulkóðunarkröfur varðandi sannprófun á ósvikni kennimerkisins. Það er rétt að gera þingheimi grein fyrir því á þessum tímapunkti að hér er svokallað hreint innleiðingarfrumvarp að ræða. Það er að segja öll ákvæðin í frumvarpinu snúa að innleiðingu EES-reglna í íslenska rétt. Hér er ekki að ræða neinar viðbætur sem stafa af sér íslenskum ákvæðum eða ef svo má orðið komast. Tilskipun 2011/62 ESB var sett vegna vaxandi ógnar af lyfjum sem eru fölsuð að því er varðar auðkenni þeirra, sögu eða uppruna. Í þeim tilvikum uppfylla innihaldsefni lyfjanna, þar með talið virkaefni, ekki kröfur gæði, eru fölsuð eða í röngum skömmtum. Fölsuðum lyfjum fylgir alvarleg lýðheilsuógn, heilsu og jafnvel lífi sjúklinga er stefnt í hættu með því að selja þeim lyf sem uppfylla ekki innihaldslýsingar og framleiðslustaðla. Dæmi eru að fölsuð lyf hafi bókstaflega innihaldið eiturefni og ekkert virkt lyfjaefni. Jafnframt hefur borið á eftirlíkingum af lífsnauðsynlegum lyfjum á markaði. Að framleiða og selja ólögleg lyf er glæpsamlegt athæfi og engu minni glæpur en sala fíkniefna. Umrædd tilskipun Evrópusambandsins var sett til að sporna við því að fölsuð lyf komist í umferð, en innleiðing á ákvæðum hennar muni til dæmis hafa í för með sér að heimildir til umpökkunar og endurmerkingar lyfja verða þrengdar. Athygli er vakin á því að hér á landi eru engin dæmi að fölsuð lyf hafi komist í umferð eftir hefðbundnum löglegum leiðum. Eins og áður segir eru lyfjafalsanir vaxandi vandamál sem taka þarf á með fullum krafti og er innleiðing tilskipunarinnar liður í því að berjast gegn þeirri ógn. Því er mikilvægt að ströngum gæðakröfum varðandi innflutning og dreifingu lyfja verði fylgt. Með frumvarpinu er í fyrsta sinn innleidd skilgreining á hugtakinu fölsuð lyf og í frumvarpinu er vitneskja fölsuð lyf gerð tilkynningarskyld til Lyfjastofnunar. Þá er opnað á starfsemi svokallaðra lyfjamiðlara, það eru einstaklingar sem miðla lyfjum með sjálfstæðum kaupum og sölu fyrir hönd annars lögaðila eða einstaklings. Þá er jafnframt sett ákvæði sem ná utan alla aðila í aðfangakeðju lyfja. Meðal annars eru sett takmark á heimildir lyfsala til að kaupa lyf utan aðfangakeðjunnar, það er aðilar sem sjá innflutning, útflutning og framleiðslu virkra efna, eru skráningarskyldir hjá Lyfjastofnun. Með frumvarpinu er lagt til að heimila með ákveðnum skilyrðum netverslun með lyf undir eftirliti Lyfjastofnunar.
Ólögleg netverslun með lyf hefur aukist allan heim og hefur verið vinsæl dreifingarleið fyrir fölsuð lyf. Rannsóknir á lyfjum sem seld eru á netinu hafa sýnt að virkt innihaldsefni allt frá því að vera ekkert yfir í það að vera allt annað en tilgreint á umbúðum. Þá talið að líkur séu á að meira en helmingur þeirra lyfja sem boðin eru á netinu séu fölsuð. Með hliðsjón af því mikilvægt að sala lyfja í gegnum netið sé skilyrt og auðkennd með öruggum hætti fyrir sjúklinga. Beri netverslun sameiginlega kennimerkið eiga neytendur að geta treyst því að þeir sem að vefnum standi starfi samkvæmt lögum. Með frumvarpinu eru auknar eftirlitsskyldur lagðar á Lyfjastofnun en lyfjaeftirlitsgjald verður lagt á lyfjamiðlara til að mæta þeim kostnaði. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir meginatriðum frumvarpsins en þær snúa allar að innleiðingu EES-reglna í landsrétt. Ég leyfi mér því að leggja til að frumvarpinu verði að lokinni 1. umræðu vísað til velferðarnefndar og til 2. umræðu. Háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar því ræðutími styttur í 1 mínútu síðara sinn. Fyrstu til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Álfheiður Einarsdóttir. Frú forseti, ég vildi þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir framsöguna. Við höfum verið íhaldssöm Íslendingar í lyfjasölu miðað við flesta nágranna okkar í Evrópu og ég fagna þessari breytingu sem kemur eins og mikið af okkar vönduðustu löggjöf beint frá Evrópusambandinu. En það tvennt sem ég vildi spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra að. Með þessari breytingu þá opnað á lyfsölu í gegnum netið. Þetta ansi byltingakennt fyrir Íslendinga og okkar íhaldssömu lyfsölu. Sér hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir sér þá aukið frjálslyndi í lyfsölu almennt, svo sem í almennum verslunum, bæði þá ólyfseðilsskyld og lyfseðilsskyld lyf. Nú í annan stað þá vildi ég spyrja lyfjamiðlara. Ég las skilgreininguna í greinargerðinni og í frumvarpinu sjálfu og ég ekki ennþá alveg klár á því hvað lyfjamiðlari Hann virðist ekki vera heildsali, ekki innflytjandi, ekki framleiðandi og ekki smásali. Þannig að ég vildi bara fá svar við því hvert væri þá hlutverk og ábyrgð lyfjamiðlara. Hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir jákvæðar undirtektir við málinu almennt. Hv. þingmaður spyr lyfjamiðlara og ég get ekki gert betur heldur en það sem hér í frumvarpinu og vænti þess að ef nefndin telur það ekki nægilega skýrt þá þurfum við að kalla eftir því með ennþá skýrari hætti. En að því varðar spurningunum aukið frjálslyndi og það að lyfsala fari fram á fleiri stöðum heldur en gert ráð fyrir núna, með því að opna fyrir lyfsölu á netinu, að þá því til að svara að hér ekki lagðar til neinar slíkar breytingar. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Álfheiður Einarsdóttir, veitir andsvar öðru. Hv. þingmaður fellur frá. En þá næst til að veita andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir framsöguna og þetta eru tímamót þegar verið að tala hér breytingar á lyfjalögum í þá átt sem hér ræður og það alveg ljóst að sama skapa það þarf að vanda vel til verka. Ég þekki fáa málaflokka sem eru flóknari og meira torf en þessi tilteknu lög. Ég sé fólk kikkar hér kolli unnvörpum. Mig langar til þess í fyrri umferð að spurja eitt. Það kemur fram í greinargerðinni að ákvæði tilskipunarinnar mun hafa í för með sér að þrengdar verða heimildir til umpökkunar og endurmerkingar lyfja. Það hefur verið töluvert tíðkað hér á landi meðal annars vegna smæðmarkaðarins og ekki síður vegna þeirrar kröfu að hér séu allar merkingar á íslenskri tungu. Og þetta setur miklar skorður og það hafa verið gerðar tilraunir til þess að
fara fram hjá þessu eða fá einhverjar undanþágur með tilvísan til dæmis í Möltu sem er vissulega enskt málsvæði en lítill markaður. Þannig ég svona velti fyrir mér, þetta er gott að fá aðeins nánari skýringu á hvað nákvæmlega er verið að þrengja og er það eitthvað sem er mögulegt að hafi áhrif á framboð eða bara eina áhuga erlendra lyfjaframleiðenda og sala á að koma með lyf á markað hér, vegna þess að sannarlega þarf ofta að toga þeim með töngum. Þetta er ekki mjög gróðavænlegt þó okkur þykir lyfin dýr sannarlega. Þetta er lítill markaður. Þannig eða er hugmyndin mögulega að það sé verið opnað fyrir það að við föllum frá íslensku texta og það dragi úr þörf á að endurmerkja. Þannig að nákvæmlega hvað er verið að tala um? Þetta er mjög gott að heyra í fyrstu umferð. Hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og kannski bara geta þess almennt vegna þess að hv. þingmaður er hér að nefna þennan ágæta málaflokk lyfjamála að nú stendur fyrir dyrum í raun og veru heildarendurskoðun á lyfjalögum og þar þurfum við að vera með alla þessa þætti undir. En á vettvangi Norðurlanda þá höfum við Íslendingar haldið mjög stíft fram mikilvægi þess að hægt sé að prenta út í raun og veru upplýsingar á hverjum stað fyrir sig. Og það er alveg gríðarlega mikilvægt í þessu samhengi öllu saman upp á það að upplýsingar séu aðgengilegar og það er í raun og veru kannski stærsta skrefið í því að þessi þáttur heilbrigðisþjónustunnar færist nær nútímanum, þar að segja að upplýsingar séu aðgengilegar á þeim stað þar sem að viðkomandi er staddur og geti í raun og veru kalla eftir því en þurfi ekki að ná í upplýsingarnar inn í pakningarnar á hverjum stað og hverjum tíma. Þannig að það er auðvitað mjög mikilvægt. Mér finnst kannski almennt þá þætti sem hv. þingmaður er að spyrja sem að lúta að umpökkuninni og þessum breytingum að þá er í farvatninu önnur reglugerð sem að fylgir þessari eftir þar sem að tekið er meira á þeim þætti og ég vonast til að það sjáist hér í þinginu fyrr en síðar. En varðandi þessa tilteknu innleiðingu sem að hér er að þá erum við komin í skömm gagnvart Evrópska efnahagssvæðinu og þurfum í raun og veru að koma þessu í kring hið fyrsta og erum í raun og veru neydd til þess ef svo má orði komast að gera þetta en ég tel að þetta sé réttarbót og þannig að við eigum að klára þessa breytingu. Þetta er andsvaraður að sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég þakka andsvarið, hæstv. ráðherra, og eiginlega skil það sem svo að þetta ákvæði, það sé ekki alveg ljóst í þessum en verði skýrt í frumvarpi sem á eftir kemur. Ok, þá er það bara svoleiðis en þetta skiptir máli og ég segi það vegna þess að þetta er eilífðara barátta að við uppfyllum sem markaðssvæði þessar stífustu reglur til þess vegna þessa viðkvæma markaðar og falsana en að sama skapi að þetta sé ekki það íþyngjandi að hér verðum við bara ekki fýsilegu markaðar fyrir sölu eða viðskipti með lyf. Þannig að það skiptir miklu máli. Mér langar eiginlega rétt bara og ég mun bara bíða spennt eftir næstu umferð. Mér langar eiginlega bara þá að hnykkja út með þessu. Það var kannski svolítið sem að kollegi minn kom hérna inn á áðan og spurja hvort að lausasölulyf séu einhvers staðar í farvatninu aukið frelsi í markaði. Nú er netverslunin komin en er einhvers staðar verið að íhuga að slaka á klónni varðandi lausasölulyf? Svarar andsvari síðar að sinni hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, fyrst varðandi lausasölulyfin að þá hefur slíkt mál ekki verið á minni þingmálaskrá og ég sé ekki ástæðu til þess í sjálfu sér. Varðandi sölu og dreifingu á lyfjum að þá er það eitt af því sem að tekið er til skoðunar við heildarendurskoðun lyfjalaga. En vegna þess að ég var kannski aðeins óljós hér í mínu fyrra svari við andsvari hv. þingmanns, þá er það svo að þeir þættir sem hv. þingmaður spurði koma ekki í nýju frumvarpi heldur í raun og veru í reglugerð sem kemur þá á grundvelli þeirra laga sem hér verða verði þetta frumvarp að lögum.
Að lokum veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti. Mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra aðeins út í einmitt þessa heimild til netverslunar. Nú er lyfjamarkaður sennilega ekki bara hér á landi, heldur er þetta nú svona allavega í það minnsta samevrópskt fyrirbrigði ef ekki alþjóðlegt, að við höfum sett svo stífar kröfur í raun og veru meðhöndlun og sölu lyfja að sennilega eru fáir markaðir með jafn miklar samkeppnishindranir vegna opinbera regluverksins eins og þessir, og sér í lagi fyrir jafn lítil markað og hér er að ræða, og þess vegna er það vissulega fagnaðarefni að við séum að horfa hér upp á leyfisveitingu til netverslunar með lyf sem gæti verið verulegt framfaraskref. En ég velti bara aðeins fyrir mér og langaði að spyrja hæstv. Ráðherra út í hvaða áhrif þetta hefur og veitir þetta heimildir til raun og veru millilandaverslunar með lyf í gegnum vefverslun, og nú spyr ég bara einfaldlega af þeirri vanþekkingu sem ég hef á málaflokknum. Ég átta mig bara ekki á því hvort að þetta veitir heimildir til slíka. Við vitum auðvitað og fagnaðarefni að hér sé verið að taka á þeim vanda sem að ólögleg netverslun með lyf er, og það sem verið er að selja lyfleysur eða jafnvel eitthvað gríðarlega skaðlegt sem eitthvað allt annað heldur en það er. En það væri áhugavert ef að þetta er að opna á okkur heimildir og raun og veru aukna samkeppni til hagsbóta fyrir neytendur. Þannig að ég hefði í fyrir spurningu viljað spyrja hæstv. Ráðherra út í þetta. Er þetta opnun á innflutning á lyfjum í gegnum þessa heimild? Andsvar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, það er rétt sem kemur fram í máli hv. þingmanns að hér á landi eru tiltölulega stífar kröfur hér hvað varðar lyfsölu. En leið að þá erum við partur af Evrópska efnahagssvæðinu þar sem gilda náttúrulega ákveðnar reglur eða prinsipp eða grunnreglur frjálsa för vöru, og þær reglur gilda hér að því er varðar þessa tegund vöru, með þó þeim takmörkunum sem eðlilegar eru í ljósi þess hvaða vöru er að ræða. Það er að segja að það er ekki hvaða lyf sem er á hvaða svæði sem er og svo framvegis, heldur þarf að hafa skoðanir á því, og þar er öryggi neytenda, öryggi þeirra sem á lyfjunum þurfa að halda í fyrirrúmi. Það eru raun og veru þeir hagsmunir sem eru númer 1 hjá heilbrigðisyfirvöldum á hverjum stað að gæta að þeim hagsmunum, en þó að því gefnu að við séum að tryggja að þessar grundvallarreglur séu í heiðri hafðar sem snúast samninginn Evrópska efnahagssvæðið. Þetta er andsvar öðru sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, þakka hæstv. Ráðherra svarið. Í stuttu máli þýðir þetta þá að hverju því netfyrirtæki sem uppfyllir kröfur þessarar gerðar, hvar innan Evrópska efnahagssvæðisins sem það starfar, hafi það fengið þessa vottun eða merki sem Evrópusambandið hefur þá skráð sem vörumerki fyrir netverslanir af þessu tagi, sé heimilt að markaðssetja og selja hingað lyf, og í öðru lagi hvað þýðir það þá hvað þýðir það þá í greiðsluþátttöku hins opinbera varðandi kaup á slíkum lyfjum, séu þau keypt í gegnum slíkar vefsíður? Eiga þá viðskiptavinirnir rétt á því að fá með einhverjum hætti endurgreitt frá hinu opinbera? Andsvari síðara sinni, hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, hvað varðar þessa spurningu þá verð ég að viðurkenna það að ég hef ekki endanlegt svar við henni, en ég hins vegar hefði haldið það að svo væri. En hins vegar þá ákveðnar reglugerðarheimildir hér þar sem þetta verður allt saman útfært betur og skýrar. En mér finnst spurningar hv. þingmanns bera það með sér að þó að hann opni hér samtali við mig með þeim formerkjum að hann hafi enga þekkingu á þessum geira, að þá sé hann hins vegar það vel að sér varðandi kaup og sölu á varningi ýmsum að hann geti haft ýmislegt
fram að færa í þessari umræðu eins og í mörgum öðrum. En ég myndi halda það að svarið við spurningu hv. þingmanns væri játandi, en þó með þeim fyrirvara að ég er ekki fullviss um það, en reglugerðarheimildin mun að öllum líkindum að minnsta kosti skerpa á því sem hér er á ferðinni. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Svo háttar til að forseta láðist að vísa 9. dagskrármálinu til nefndar. Það er mál heilbrigðisþjónustu og fleira, dvalarrými og dagdvöl, stjórnarfrumvarp, mál 426 á þingskjali 608. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá tökum við fyrir 11. dagskrármálið. Skaðabótalög, stjórnarfrumvarp, mál 441 á þingskjali 626, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytinga á skaðabótalögum. Er að ræða breytingar á ákvæðum laganna er varða uppfærslu á margfeldisstuðlum 6. greinar laganna og breytingu á vísitölu tengingu fjárhæða sem leiða meðal annars af sér breytingu á ákvæðum lágmarks- og hámarkslaun og breytingar á frádráttarreglum vegna greiðslna frá lífeyrissjóði. Með breytingum er leitast við að helstu viðmiðanir í lögunum verði uppfærðar með það markmið að tryggja fullar bætur fyrir líkamstjón. Skaðabótalögin eru að stofni til frá árinu 1993. Árið 1999 voru gerðar viðamiklar breytingar á ákvæðum laganna og síðan þá hafa eingöngu minni háttar breytingar verið gerðar. Og í nokkurn tíma hefur verið umræða að brýn nauðsyn sé að endurskoða ákvæði laganna og uppfæra staðla og viðmið laganna þar sem að langur tími er liðinn frá því þau voru sett og forsendur þessara viðmiða séu vissulega breyttar. Þannig byggja margfeldisstuðlar 6. greinar laganna á tilteknum forsendum sem hafa breyst frá því að stuðullinn var reiknaður út þegar breytingin var gerð á lögunum árið 1999. Lágmarks- og hámarkslaun sem mælt er fyrir í 3. og 4. málsgrein 7. greinar laganna hafa ekki hækkað í samræmi við launaþróun. Þá hafa breytingar orðið á forsendum reglna frádrátt vegna greiðslna frá lífeyrissjóði, samanber 2. málsgrein 2. greinar og 4. málsgreinar 5. greinar laganna með aukinni hlutdeild vinnuveitenda í lágmarksiðgjaldi. Eins og áður sagði, þá er með þessum breytingum sem hér eru lagðar til brugðist við breyttum forsendum framangreindra viðmiða og þau löguð af þeim aðstæðum sem ríkja í dag með það að markmiði að tryggja fullar bætur fyrir líkamstjón. Skýrt hefur komið fram, meðal annars við vinnu við þetta frumvarp, að ráðast þarf í frekari endurskoðun á lögunum. Þá hefur sérstaklega verið bent á að skoða þurfi hvernig staðið er að gerð örorkumats, en sú framkvæmd þykir bæði óþarflega flókin og dýr og það er því nauðsynlegt að ráðast fljótlega í endurskoðun á fleiri ákvæðum skaðabótalaganna að mínu mati og þá sérstaklega fyrirkomulagi við gerð örorkumats. En það þótti hins vegar rétt að skipta þessu verki upp og taka þau atriði sem að þetta frumvarp fjallar til endurskoðunar fyrst. Og það helgast af því að það er mjög brýnt að uppfæra þessar viðmiðanir sem að lagt er til að gert sé í þessu frumvarpi og almennt var samhljómur að þessar uppfærslur væru óhjákvæmilegar og að ráðast þyrfti í þær án tafar. Það er miklu viðameira verk að endurskoða önnur ákvæði laganna eins og til dæmis gerð örorkumats. Þannig að það þótti rétt að leggja strax fram þessar breytingar sem að hér eru lagðar til. Og í greinargerð með frumvarpinu er ítarlega gerð grein fyrir áhrifum frumvarpsins bæði á tjónþola og þá sem að bótaskyldir eru og greiða bætur. Við vinnslu frumvarpsins var Vigfús Ásgeirsson tryggingasérfræðingur fenginn til að reikna út þau áhrif. Kostnaðargreining hans fylgir sem fylgiskjal með þessu frumvarpi. Það er ljóst að breytingin á margfeldisstuðlum laganna mun leiða af sér hækkun bóta og þar með hækkun á greiðslum frá vátryggingafélögum og öllum þeim öðrum sem að greiða skaðabætur. Og þá felur breytingin á fjárhæðum lágmarks- og hámarkslauna í sér að þessar fjárhæðir hækka og taka framvegis mið af launaþróun á vinnumarkaði. Breytingarnar munu jafnframt leiða til hækkunar bótafjárhæða hjá ákveðnum hópi tjónþola og þar með til aukinna greiðslna af hálfu vátryggingafélaga og annarra bótaskyldra aðila. Breytingar á frádráttarreglum vegna greiðslna frá lífeyrissjóði munu auka frádrátt frá bótum fyrir tímabundið atvinnutjón og varanlega örorku.
sem mun leiða til lækkunar bóta og þar með lækkun á greiðslum frá vátryggingafélögum. Það er því þannig, virðulegur forseti, að áhrif einstakra breytinga frumvarpsins ganga nokkru leyti í sitt hvor áttina. Það er að segja leiða ýmist til hækkunar eða lækkunar á bótum. En þó er ljóst að heildaráhrif frumvarpsins munu fela í sér hækkun á bótum og þannig hærri greiðslur af hálfu vátryggingafélaga og annarra sem greiða út bætur. Og það er nánari grein gerð fyrir þessu í frumvarpinu sem ég vísa síðan til að öðru leyti einnig. Og virðulegur forseti, ég hef þá gert grein fyrir helstu efnisatriðum þessa frumvarps, en það er ljóst að í frumvarpi þessu er ekki að ræða heildarendurskoðun á ákvæðum skaðabótalaga, en ég er þeirrar skoðunar að það sé nauðsynlegt að endurskoða fleiri ákvæði laganna, sérstaklega það hvernig staðið er að gerð örorkumats. En þessar breytingar hins vegar sem hér eru lagðar til ég afar brýnar. Og ég legg því til, virðulegur forseti, að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar og annarrar umræðu. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að tala skaðabótalög og ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir að vera að koma með breytingar á skaðabótalögunum því að það er löngu tímabært. Ég veit ekki hvort það er tilviljun en það hafa orðið tvær veigamiklar breytingar á skaðabótalögunum. Önnur var 1993 og hinn 1999 og ég lendi í umferðarslysi 93 og 99. Þannig að það hefur kynnst þessum málaflokki frá allt öðrum hlið heldur en flestir og það er ýmislegt sem þarf að skoða hérna vegna þess að, og ég er alveg sammála að hæstv. Ráðherra að það þarf að endurskoða þennan málaflokk frá grunni. Og þá aðallega á þeim hluta er varðar rétt tjónþola til þess að ná rétti sínum fyrir dómstólum. Vegna þess að af eigin reynslu þá veit ég að það er eiginlega vonlaust dæmi eftir að þú hefur lent í umferðarslysi og ert óvirkur nokkur ár, þá er það ávísun að því miður á fátækt. Og það segir okkur það að þessar bætur eru nú ekki stórfenglegar og þá þarf viðkomandi tjónþola að geta treyst því að dómskerfið sjái til þess að hann fái gjafsókn. Og þrautagangan við að fá gjafsókn hef ég aldrei trúað að gæti orðið eins mikil og var í mínu máli vegna þess að það tók nokkur ár að fá gjafsókn og þá út af fáránlegum hlutum sem á ekki að koma á gjafsóknarmálum við. Þess vegna hef ég oft velt því fyrir mig í þessu bótamálum sem gleymist alltaf að ræða og það er bótasjóðirnir, svokallað tryggingaskuld. Siðaðar þjóðir gera upp þessa tryggingaskuld yfirleitt á svona 5 eða 10 ára fresti. Á Íslandi er hún aldrei gerð upp. Við vitum afleiðingar af því að í einu tilfelli fór svona tryggingaskuld á flakk, fór til lágskattaeyja og endaði sem lúxusíbúð og endaði síðan sem veð í sundlaugin Álftanesi. Sem segir okkur það að þessi peningar sem hefur verið kallað eiginlega fé án hirðis vegna þess að þetta virðist vera bara leikpeningar tryggingafélaganna, að þetta þarf að gera upp reglulega og nota þá það uppgjör til þess að bæta stöðu þeirra tjónþola sem þurfa virkilega á að halda til dæmis gjafsókn og öðru til þess að tryggja það að þeir hafi einhvern smá möguleika til að berjast við tryggingafélagin. Vegna þess að tryggingafélagin þau hafa ótakmarkað peninga og fjölda lögfræðinga og til þess að takast á við tjónþolana sem við tjónþolar höfum ekki. Mötin sem hún talaði það er eiginlega eitt af það furðulegasta við þessi mál er það að öll þau örorkumót sem ég hef farið í og það sem er eiginlega stórfurðulegt og ég er eiginlega sammála því það þarf að setja ykkur bönd á þetta vegna þess að ég hef aldrei
farið á sama staðinn í mat. Fjölda möt sem ég fari í hafa verið hingað og þangað allan bæ. Það sem þarf að afklæðast og í sumum tilfellum var maður að afklæðast fyrir opnum gluggum. Og svona aðstæður á ekki að bjóða neinum upp á. Ég lét mig hafa það, en ég spyr mig í sumum tilfellum það hvernig ég hefði brugðist við ef þetta hefði verið mál dóttur minnar eða eiginkonu einhverju þurfti að standa í svona sambærilegum mati. Þannig að það ýmislegt hérna sem þarf að taka til endurskoðunar og líka eins og það að þessar upphæðir sem eru hérna undir eru virkilega lágar. Það alveg sama á hvernig það liti vegna þess að í flestum tilfellum tekst tryggingafélögunum að semja vegna þess að fólk komið í þá ástæðu að það á ekkert annað völ til þess að lifa af en að semja einhverja lágmarksbætur frá tryggingafélaginu. Og ég hef verið að reyna að kynna mig hvernig þetta og það í flestu tilfellum virðist mér að vera að fólk að fá kannski 1/4 til 1/5 af því sem það ætti að fá með réttu. Tryggingafélögin vilja auðvitað helst ekki borga neitt og þau benda á það að þeir vilja helst ekki borga neitt undir 15% mati á miska og fjárhagslegu örorku og sem auðvitað kolrangt vegna þess að missa heilsuna grafalvarlegt mál og á ekki annað að vera en ef þú ert tryggður, og ég tala nú ekki það, þegar fólk tryggt eða tvítryggt, þegar þú tryggður ökumannstryggingu og svo ertu í 100% rétti og þú fær samt ekki bæturnar og þú þarf samt að berjast og maður hlýtur að spyrja sig eins og í mínu tilfelli að ég búinn að vera að berjast við núna í málinu frá 99 í næstum 18 ár og það núna í Hæstarétti. Ég búinn að fá 400.000 krónur útborgað sem var 5% miski. Þannig öll ósköpin og bíllinn gjörónýtur og ég í stór aðgerð. Og hvernig var þetta hægt? Jú, þetta var hægt með því að ljúga upp sýkingum og einhverju sem bara átti hvergi þarna heima. Og þá þurfti ég að fara að sanna sakleysi mitt. Gagnvart því að það sem var hrein og klár lygi, þá þurfti ég að sanna til þess að fá gjafsókn sem síðan vatt upp á sig. Loksins þegar ég fæ gjafsóknina og loksins þegar ég búinn að koma málinu á þann rekspól sem það og búinn að fá mat og allt saman á mínu tjóni, nei, heyrðu, þá kemur það undarlegasta frá Héraðsdómi Reykjavíkur, málið fyrnt. En hvernig þetta mál að fyrnist þegar þú hefur ekkert í höndunum til þess að gera kröfu vegna þess að þú færð ekki gjafsókn til þess að geta gert kröfuna til þess að fá matið. Og það svona gildrur sem tryggingafélögin beita og þess vegna hvet ég ráðherra til þess að sjá til þess að endurskoða skaðabótalögin frá grunni. Fara í það og ég bara myndi vegna þess að ef við horfum á þetta að þau eru gömul og það löngu tímabært og það þarf líka að endurskoða þetta frá mannúðlegu sjónarmiði vegna þess að fyrir flesta sem lenda í þessu í slæmuslysum nóg, mikið meira nóg að berjast við að ná heilsu aftur, að þurfa þá ekki heldur að standa í því að berjast við fjársterk tryggingafélög sem geta í krafti sína peninga og fjölda lögfræðinga gert það sem liggur við það sem þeir sýnist. Og þess vegna það númer 1, 2 og 3 og ég ítreka það og ég bara spyr ráðherra hvort hún sé ekki sammála með því að við þurfum og verðum að tryggja það að fólk sem lendir upp á kanti tryggingafélögin og að berjast fyrir því að fá bætur eftir slys sem sannarlega hafa orðið fyrir, að þau fái, og það sé í lögunum,
trygging fyrir því að þetta viðkomandi fólk fái gjafsókn og það geti varið sig. Vegna þess að mér finnst líka bara sjálfsagt að inn í þeirri gjafsókn sé skýr skilaboð það að ef að málið vinnst þá beri tryggingafélaginu að borga þá gjafsókn tilbaka. Þannig að ríkið verður ekki fyrir neinu tjóni. Og ef eitthvað út af því ber þá getum við notað líka bótasjóðina til þess að sjá til þess að þeir dekki allan kostnað. Þannig að, og þar af leiðandi til þar líka bendi ég á það að tryggingafélögin geta minnkað innkomu sín í bótasjóðina að því þeir hóta nú þegar við þessa litlu breytingu sem ráðherra er að gera, þá hóta þeim að þurfa að hækka iðgjöldin skilst mér 20–30.000 krónur og ég segi bara ok, lækkiði innkomuna í bótasjóðin, gerið upp bótasjóðin, notum þá peninga vegna þess að þessir peningar eru þarna inni í þessum sjóðum á kennitölu viðkomandi tjónþola. Og það sem er annað í þessu sem er líka, það er leyndin, að það skulle vera hægt að setja stórar upphæðir á kennitölu tjónþola og hann hefur enga möguleika á að vita hversu há upphæðin er eða hvað verður hana. Og þar af leiðandi, út af þeirri leynd geta tryggingafélögin þess vegna sett inn í tjóni 200 milljónir segjum við í bótasjóðinn en borga á 20. Og hvað verður þá hinar 180 milljónir sem verða eftir inni? Jú, það verður fé án hirðis. Og þar af leiðandi peningar sem verða svona keppikefli við að nota til þess að græða á. Og eins og ég segi, ég er ánægður yfir því að það skuli vera að breyta þessum lögum og ég styð ráðherra fullkomlega í því að halda áfram breytingum og ég vona heitt og innilega að hún sé sammála með því að við tökum þetta eins fljótt og hægt er skaðabótalögin í heild sinni til endurskoðunar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 12. dagskrármálið, dómstólar og fleira, endurupptökudómar, stjórnarfrumvarp mál 442 á þingskjali 627, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til breytinga á lögum dómstóla, lögum meðferð einkamála og lögum meðferð sakamála. Með þessu frumvarpi er lagt til að settur verði á fót nýr dómstóll, svokallaður endurupptökudómur, sem komi í stað endurupptökunefndar. Með slíkri skipan yrði tekin af öll tvímæli að dómsvaldi væri einvörðungu á hendi dómenda í samræmi við fyrirmæli 2. greinar stjórnarskrárinnar og jafnframt að úrlausn slíks sérdómstóls hvort að hrófla skuli við endanlegum dómum Hæstaréttar, Landsréttar eða héraðsdóms væru endanlegir og kæmu ekki til endurskoðunar dómstóla á grundvelli 60. greinar stjórnarskrárinnar. Á núverandi skipan sem komið var á fót með lögum nr. 15 frá árinu 2013 er sá ágalli að endurupptökunefnd sem tilheyrir framkvæmdarvaldinu í skilningi íslenskra laga er fengið vald til að leysa úr því hvort að skilyrði séu til þess að endurupptaka mál sem að dómstólar hafa leyst endanlega úr og hrófla þannig við úrlausn handhafa dómsvaldsins. Það má færa fyrir því rök að þetta fyrirkomulag brjóti í bága við þrígreiningu ríkisvaldsins sem mælt er fyrir í 2. grein stjórnarskrárinnar, en þar segir að forseti Íslands og önnur stjórnarvöld fari með framkvæmdarvaldi og dómendur með dómsvaldið. Og samkvæmt 60. grein stjórnarskrárinnar eiga dómstólar úrskurðarvald lögmæti stjórnvaldsákvarðana og á grundvelli þess stjórnarskrárákvæðis hefur Hæstiréttur vísað frá máli sem endurupptökunefnd hafði ákveðið að endurupptaka vegna þess að það hafði ekki að lögum skilyrði til þess að verða við beiðni þess efnis. Vísaði þá í dóm Hæstaréttar frá 25. febrúar árið 2016 í málinu nr. 628 2015. Ennfremur hefur Héraðsdómur Reykjavíkur með úrskurði sínum frá 25. janúar 2017 komist að alveg afdráttarlausri niðurstöðu að þetta fyrirkomulag brjóti í bága við 60. grein og 1. málsgrein 70. greinar stjórnarskrárinnar. Virðulegur forseti, í þessu ljósi
legg ég til að settur verði á stofn nýr sérdómstóll, endurupptökudómur, sem komi í stað endurupptökunefndar sem verði þá leið lögð niður. Og það er lagt til með þessu frumvarpi að endurupptökudómur verði að meirihluta skipaður embættisdómurum sem komi frá hverju hinna 3 dómstiga. Og með því vinnst tvennt. Í fyrsta lagi er tryggt að meirihluti dómenda komi úr röðum handhafa dómsvaldsins og njóti þar með verndar 61. greinar stjórnarskrárinnar, þannig að þeim verður almennt ekki vikið úr embættum nema með dómi. Og í annan stað verður stegið föstu með þessari skipan að sé að ræða dómstól í skilningi stjórnarskrárinnar á sama hátt og félagsdómur og landsdómur. Samhliða þessu er lagt til að 1 af 4 dómendum hins nýja dómstóls verði skipaður að undangenginni auglýsingu og komi úr röðum annarra en dómara, fyrrverandi dómara eða starfsfólks dómstóla. Það er í samræmi við annað aðalmarkmið með breytingunni sem gerð var þegar endurupptökunefnd var komið á fót, að aðrir en dómarar komi að ákvörðun endurupptöku dómsmála. En þá er lagt til að 3 dómendur taki þátt í meðferð hvers máls og sá dómandi sem tilnefndur af því dómstigi sem dæmdi það mál sem óskað er endurupptöku á verði ekki einn þeirra. Þannig verði dómur hverju sinni skipaður 2 dómendum úr hópi embættisdómara, auk þess dómanda sem skipaður er að undangenginni auglýsingu. Með því er annars vegar tryggt að aðrir en einungis embættisdómarar taki þátt í meðferð hvers máls og hins vegar að dómandi taki ekki þátt í afgreiðslu á beiðni endurupptöku á dómi uppkveðnum af samdómara eða samdómurum hans. Með frumvarpinu er jafnframt lagt til að skilyrði til endurupptöku einkamála verði rýmkuð frá því sem nú er. Samkvæmt gildandi lögum þurfa 3 skilyrði sem nefndir í 1. málsgrein 191. greinar laga meðferð einkamála öll að vera uppfyllt til þess að mál fáist endurupptekið. En 2 þessara skilyrða eru sérstaks eðlis þar sem að leiða verður sterkar líkur að því annars vegar að málsatvik hafi ekki verið leidd réttilega í ljós þegar málið var til meðferðar og aðilanum sem fer fram á endurupptöku verði ekki það kennt. Og hins vegar að ný gögn muni verða til breyttrar niðurstöðu í mikilvægum atriðum. 3. skilyrðið sem einnig verður að vera til staðar er almennara þar sem þar er vísað til þess að önnur atvik mæli með því að leyfi verði veitt, þar á meðal að stórfelldir hagsmunir aðilans sé í húfi. Lagt er til að nægilegt sé að öðru hvoru þessara sérstöku skilyrða sé fullnægt til að mál fáist endurupptekið, enda séu þá hin almennu skilyrði jafnframt fyrir hendi. Það er að atvik mæli með því að leyfi til endurupptöku verði veitt og að stórfelldir hagsmunir aðilans séu í húfi. Þá er lagðar til breytingar á skilyrðunum með skýrleika að leiðarljósi. Þannig muni skilyrði A-liðar taka til þeirra tilvika þegar sterkar líkur eru að því leiddar með nýjum gögnum eða upplýsingum að málsatvik hafi ekki verið réttilega leitt í ljós þegar málið var til meðferðar og aðilanum verði ekki það kennt. Skilyrði B-liðar mun aftur á móti taka til annarra tilvika en þeirra sem varða málsatvik. Samkvæmt því nægir að fram hafi komið að ný gögn eða upplýsingar annað en málsatvik og sterkar líkur hafi verið leiddar að því að þau muni breyta fyrri niðurstöðu dómsmálsins í mikilvægum atriðum. Með nýjum gögnum eða upplýsingum í þessum skilningi er átt við öll þau gögn eða upplýsingar sem gætu leitt til breyttra niðurstöðu málsins í mikilvægum atriðum, þar á meðal úrlausnir alþjóðlegra dómstóla á borð við Mannréttindadómstól Evrópu eða EFTA-dómstólsins. Þá er að lokum lagt til að endurupptökudómur hafi aðsetur hjá dómstólasýslunni og að sama skapi eru lagðar til umtalsverðar breytingar er varða meðferð endurupptökumála. Þær taka mið af því að er að ræða dómstól en ekki stjórnsýslunefnd og er ekki ástæða þess að rekja þær hér ítarlega en ég vísa að lokum til greinargerðarinnar málið almennt. Og legg til, virðulegur forseti, að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar og annarrar umræðu. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, veitir andsvar. Virðulegi forseti, ég verð að viðurkenna að mér finnst eitthvað pínulítið súrrealískt við það að fara hérna upp í ræðu við hæstv. dómsmálaráðherra setning
skipan dómstóls eftir það sem á undan er gengið. Og ég veit ekki alveg hversu mikið mig langar til þess að heyra af endurtekningum af þeim rökstuðningi sem ráðherrann hefur lagt fram áður í sambandi við hátterni sitt og vinnubrögð í kringum skipan Landsréttar. En mér finnst mikilvægt til þess að gera ekki sömu mistökin aftur, að fólk læri eitthvað af því sem það gerir áður. Nú fyrsta skrefið í því er nú yfirleitt að viðurkenna að eitthvað hafi farið úrskeiðis eða sem sé að maður hafi gert eitthvað rangt. Og það að mínu viti hefur skort algjörlega hjá sitjandi hæstvirtum dómsmálaráðherra sem að einhvern veginn hefur bæði unað dómi Hæstaréttar en samt verið ósammála, en samt sammála, en samt ósammála og allt þetta. Þetta er sá fráleiti málflutningur. En ég verð að spyrja hæstvirta ráðherra hvort að það sé eitthvað í reynslunni af skipan Landsréttar, málsmeðferðinni hérninni, málsmeðferðinni hjá Hæstarétti, sem að hæstvirtur dómsmálaráðherra hafi lært af og muni nýta sér í framtíðinni, til dæmis við þegar kemur að skipan þessa nýja dómstigs. Því að þótt að hlutverk ráðherra sé ekki endilega það ríkt samkvæmt þessum lögum eins og ég skil þau allavega á þessu stigi, að þá er það þó eitthvað og ég segi bara eins og er, eins og ég hef sagt áður hér og greitt atkvæði, samkvæmt að ég treysti þessum sitjandi dómsmálaráðherra ekki á nokkurn einasta hátt til þess að setja dómstig eða skipa dómara, ekki á nokkurn hátt. Það er engin ráðherra sem ég ímynda mér sem ég treysti minna, ég segi það bara. En það sem gæti kannski aðeins legið á það, ef hæstvirtur ráðherra yfir höfuð kæri sig um það, sem ég reyndar efast að þá myndi það hugga mig eilítið að vita ef eitthvað hefði lærst við skipan Landsréttar og eftirmála þess sem myndi nýtast hæstvirtum ráðherra til að standa sig betur í þessu máli. Svar andsvarað hæstvirtur dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég veit ekki hvort það myndi kannski gagnast hv. þingmanni að slá örlítið af yfirlætinu og hrokanum sem kemur fram í hans ansvari hérna þetta mál. Það hefði kannski verið vænlegra til árangursríks samtals að óska eftir umræðu eitthvað tiltekið atriði sem kann að hugnast ekki hv. þingmanni, en það er greinilega ekki að hv. þingmaður hafi nokkuð við frumvarpið sem slíkt efnislega að athuga. Almennt má þá hins vegar segja það í þessum efnum. Því hér er verið að fjalla skipan til dæmis dómara og ég held að það sé kannski ágætt að líta til þess að í þessu frumvarpi er einmitt gerð sú krafa við skipanir 4. einstaklingsins sem á að skipa þennan dómstól að það sé auglýst, sú staða sé auglýst, en viðkomandi sé ekki handvalinn eða tilnefndur af einhverjum þáttum ríkisvaldsins inn í þetta, heldur gefist öllum kostur á að sækja þá stöðu og ganga í gegnum einhvers konar hæfnismat. Reyndar í þessu tilviki þá umfjöllun hæfnisnefndar sem kveðið er á lögum dómstóla. Þannig að það er ágætt að hafa það í huga svona í stóra samhenginu við þegar menn fjalla skipan dómara. Að öðru leyti vil ég kannski spyrja hv. þingmann að því líka hvort að hann telji kannski mögulega að almennir þingmenn megi eitthvað læra af því þingmannamáli sem varð hér að lögum árið 2013 og leiti til stofnunar endurupptökunefndar sem að Hæstiréttur hefur núna á fleiri dómstólar komist að niðurstöðu að hafa verið í andstæðu við stjórnarskrána. Þetta er andsvar öðru sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, hæstvirtur ráðherra gróf undan trausti og trúverðugleika nýs dómstigs og það bara þýðir það að ég segi tæpitungulaust að ég treysti ekki ráðherra sem hafi sér þannig. Og það ætti að vera augljóst. Það má alveg vera hrókafullt ef hæstvirtur ráðherra sefur eitthvað betur við nætuna en að kalla það hrókafullt. Satt er það. Það er sem stendur eftir. Ég get alveg sagt að það er eitt sem ég hef efnislega að athuga við þetta frumvarp sem er
í 2. greininni að dómendur endurupptökudóms eru skipaðir af ráðherra sem ákveður hvor þeirra sem tilnefndir eru af hverjum tilnefndingaraðila verði aðalmaður og hvor verði varamaður. Og ein ástæðan fyrir því að ég hef eitthvað við þetta að athuga það vegna þess að miðað við vinnubrögðin sem hæstv. Dómsmálaráðherra hefur sýnt og sér í lagi viðbrögðin við eftirmálanum gerir það bara að verkum að ég vil helst ekki að hæstv. Dómsmálaráðherra komi það nokkuð staðar nálægt hver verði dómari yfir höfuð. Nú, það, eins og ég segi, hæstv. Ráðherra má alveg finnast það hrókafullt ef það eitthvað betra fyrir hæstv. Ráðherra. Það má bara alveg standa þannig, mín vegna. Ég bara alveg slétt saman, ég segi bara eins og hæstv. Dómsmálaráðherra hefur unnið sér inn þá orðræðu sem hæstv. Dómsmálaráðherra situr undir. Vegna þess að eftir það sem á undan gengið hvorki iðrun né neitt sem bendi til þess að hæstv. Ráðherra myndi gera neitt öðruvísi. Stæði aftur í sömu stöðu, í sömu sporum, fengi sömu viðvaranir frá sama fólkinu og seinast. Og það það sem hræðir mig. Ég stend ekki hér og tala svona hvaða ráðherra sem Allir ráðherrar gera mistök, allir þingmenn gera mistök, öll gerum við mistök. Það eitt og sér eðlilegt og allt í lagi. En við verðum að geta horfst í augu við þau og lært af þeim. Það grunnkrafa á hendur einhvers sem fer með jafn viðkvæmt vald og að setja dómara. Ég tók eftir því í svari hæstv. Dómsmálaráðherra að hún svaraði ekki spurningunni. Og mig langar bara því að spyrja kannski aðeins nánar. Ef hæstv. Dómsmálaráðherra stæði aftur í þeim sporum sem að hér voru í byrjun júnímánaðar og í lok maí og seinasta ári, myndi hæstv. Ráðherra gera hið sama? Andsvar öðru sinni, hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, það nú hér í þessum ræðustól eins og þetta alls staðar annars staðar hér fljúga menn eins og þeir eru fiðraðir til. Þegar talið berst að því að einhvers konar undangröfti undan dómstólum landsins, þá held ég að þeir séu hér hv. Þingmaður hér meðal þeirra sem mættu íhuga hvort að ræðumennska hann þetta mál geti átt þar eitthvað þátt í. Átt eitthvað hlut að máli. Hv. Þingmaður hefur ekki efnislega athugasemdir við þetta frumvarp og það kann vel vera að hann hafi það ekki, hafi ekki kynnt sér það eða vil ekki hafa skoðun á því. Ég hvet hann hins vegar bara til að kynna sér þetta frumvarp. Það eru margar leiðir færar þegar kemur að því að skipa dómara í þennan dómstól eins og aðra. Ég vek þó athygli á því en menn hafi ekki áttað sig á því að þetta auðvitað ekki eiginlegur dómstóll í þeim skilningi hann kveði upp efnislega dóma. Heldur þetta dómstóll sem að falið að kveða upp úr það hvort að það séu málefnaleg og lögbundin sjónarmið sem að getur leitt til þess að dómur sé tekinn upp en alls ekki en kveður ekki upp úr neitt niðurstöðuna við slíka endurupptöku. Þannig að því leyti þessi dómstóll öðruvísi en aðrir dómstólar. En allt að einu þá við skipan dómara hægt að fara margar leiðir. Hér lögð til ein leið. Það gæti verið margar aðrar leiðir sem kæmu til greina. Það gæti verið komið til greina til dæmis sú leið að þessi dómstólar, hvert einasta dómstig tilnefni ekki 2 fulltrúa eins og gert ráð fyrir þessu frumvarpi, heldur einfaldlega að það verði bara dregið úr nöfnum sitjandi dómara til þess að sitja í endurupptökudómstól. En þetta allt ágætt álitaefni sem ég held að hv. allsherjar- og menntamálanefnd ætti að taka til umfjöllunar og taka til skoðunar og ég tek öllum ábendingum það sem betur mætti fara í þessu frumvarpi hafi menn einhverjar tillögur í þeim efnum fagnandi. Næstu tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Silju. Virðulegi forseti, ég fagna því vissulega þegar ég setja á fót sérdómstól sem sker úr hvort heimila skuli endurupptöku dómsmála. En þar talað að 1 af 5 dómurum sem þar situr eiga skipa úr röðum Hæstaréttar, annar úr Landsrétti og þann 3. úr hópi héraðsdómstóla. Gert ráð fyrir að tilnefndir séu bæði karl og kona úr þessum röðum og með leyfi forseta, en heimilt að víkja frá því þegar hlutlægar ástæður leiða til þess að það ekki mögulegt. Skal tilnefningaraðili þá skýra ástæður þess.
Ég vil nýta tækifærið og benda á þann kynjahalla sem ríkir í íslenska dómskerfinu. Í Hæstarétti situr 1 kona og 7 karlar. Í héraði af þeim 35 dómurum sem eru þar skipaðir eru 14 konur. Vissulega er jafnara hlutfall í Landsrétti en sú skipan er vissulega ekki óumdeild. Það má velta því upp hvort að til endurupptöku dómstóls muni koma mikið af kynferðisofbeldismálum þar sem sönnunarfærsla í þeim málum reynist oft örðug. Þess vegna velti ég því fyrir mér hvort að þessi dómstól sé enn ein viðbótin í það karlaveldi og sérhagsmunagæslu sem ríkir innan dómstólakerfisins á Íslandi. Dómarar eiga vissulega að vera hlutlausir í störfum sínum en það þarf að taka kerfið í heild til endurskoðunar. Því miður er staða kvenna innan dómskerfisins á Íslandi ekki björt, sama með hvaða augum það er litið, hvort heldur það er fyrir konur sem hafa útskrifast úr laganámi og hyggja á starfsramma innan dómskerfisins, né þó brotaþola sem munu æskja endurupptöku mála sinna er að lúta að kynferðisofbeldi. Næstu tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætla að hætta mér hérna í ræðu þótt að hæstv. Dómsmálaráðherra kannski myndi gjarnan tala um eitthvað allt annað eða það væri að gera eitthvað sem hæstv. Dómsmálaráðherra fyndist frekar rétt að vera að gera. Ég ætla að láta það eiga sig, frekar aðeins fara yfir grundvallaratriðin sem við hljótum að velta fyrir okkur þegar dómsmálaráðherra, hæstv., leggur fram mál dómstóla. Nú veit ég að fólk gleymir hlutum sem gerist í pólitík. Og það er alveg eðlilegt. Fólk hefur fleiri hluti við lífið sitt að gera en að vera að velta sér endalaust upp úr því sem hefur gerst í pólitíkinni. En það sem er kallað Landsréttarmálið, það má ekki einfaldlega gleymast. Lexían af því máli er hvernig íslensk stjórnmál líta út í grunninn. Hvernig það er í grundvallaratriðum einkennandi fyrir stjórnarfarið á Íslandi og ég ætla bara að segja sér í lagi stjórnarhætti Sjálfstæðisflokksins ábyrgðarleysi, algjört ábyrgðarleysi, ekki bara smá ábyrgðarleysi, heldur algjört ábyrgðarleysi. Við höfum nú talað um þetta einhvern tímann í hæstv. Dómsmálaráðherra í útvarpsviðtali og í því útvarpsviðtali þá vildi hæstv. Dómsmálaráðherra meina að ábyrgð ráðherrans fælist í því að mæta í viðtöl og bjóða sig fram í kosningum. Það í raun og veru segir alla söguna að mínu mati. Það að það sé bara skoðun sem að dómsmálaráðherra á lýðveldinu í Íslandi getur bara haft og spókað og sagt bara upphátt fyrir framan alþjóð og heill stjórnarflokkur bara kinkar kolli. Finnst það bara í lagi, finnst það bara eðlilegt. Enda hefur sá flokkur hagað sér þannig allavega eins lengi og ég man eftir mér. Eins lengi og ég man eftir stjórnmálum yfir höfuð, sem nú reyndar ekkert mikið skemmra. Nú hvað þetta mál efnislega varðar, ég hef ekki skoðað alveg í gegn, en ég skoðaði eitthvað af því og mér líst ágætlega á það sem að stendur þarna og ég hefði ekkert eitthvað svakalega áhyggjur af þessu ef ekki væri fyrir þá staðreynd að hérna í pólitíkinni þá lærum við ekki og við breytum ekki hlutunum sem greinilega virka ekki. Eða virka þannig að Alþingi greiðir atkvæði, klofið í herðar niður með 31 atkvæði gegn 30. Nýtt dómstig í bullandi ágreiningi meðfram viðvörunarorðum innan úr ráðuneytinu, innan úr nefndum Alþingis og síðan auðvitað staðfesta héraðsdómi og Hæstarétti í lokin. Og svarið er, jú, hæstv. Dómsmálaráðherra mætir í viðtal og býður sig aftur fram. Þetta er ábyrgðin sem sé. Og þegar svona hegðun í stjórnmálum er borin fram eins og hún sé á einhvern hátt í lagi eða boðleg, þá auðvitað tortryggir maður svona mál. Það er ekki mjög stórt mál, það er ekki viða mikið frumvarp og maður er ekki lengi að renna í gegnum það. Efnislega. En þetta er samt endurupptökudómur, þetta er einhvers konar dómsvald og þá skiptir máli að fólk vandi sig. Þá skiptir máli að fólk hlusti á viðvörunarorð allavega einhvern tímann og svo getur fólk alveg verið ósammála, það er allt í góðu. Það eina sem þurfti seinast var hvað? Að bíða?
Það var meira þess að borin fram hérna lausnin á þessu, langaði engan til þess að fara hérna að skipa landsrétt, engan í stjórnarandstöðunni, til þess að skipa landsrétt í bullandi ágreiningi. Og það, hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson stóð hér, sælla minninga, og útskýrði hvað þurfti. Það þurfti bara tíma, sem síðan hefur komið í ljós að hefði alveg dugað, bara tíma til þess að hæstv. Ráðherra gæti farið eftir lögum eins og var búið að benda á að hann ætti að gera, og því var hafnað. Og af hverju? Af hverju mátti þetta ekki bara verið í lagi? Af hverju gat hæstv. Ráðherra ekki bara tekið sér þennan mánuð til þess að gera þetta rétt, og þá hefðum við samþykkt nýtt dómstig hérna með öllum greiddum atkvæðum. Væntanlega öllum viðstöddum, geri ég ráð fyrir. Af hverju mátti það ekki? Vegna þess að það þurfti ekki. Það þarf ekki á Íslandi. Það er óþarfi á Íslandi. Það er allt í lagi á Íslandi að meirihlutinn trukki hlutunum í gegn, skipi nýtt dómstig í bullandi ágreiningi meðvituð viðvörunarorðin sem voru látin falla þar áður. Nú veit ég að hæstv. Ráðherra finnst kannski ekki nógu gott að ég sé hérna ekki að tala efnislega málið sem hún vill tala heldur kannski svona meira umgjörðinni kringum það hvernig við hugum lagasetningu hérna og dómstigum og dómskerfinu okkar. En hæstv. Ráðherra verður bara sitjandi því og því miður, hv. þingmenn einnig og þeir sem kæra að hlusta. Þetta er grundvallaratriði. Ef við getum ekki sýnt fram á það að yfirvöldum sé treystandi til að setja nýtt dómstig, þá eigum við að vera hrædd. Þá þurfum við að tortryggja svona lög eða svona frumvörp, jafnvel ef þau eru góð, jafnvel ef þau hljóma ágætlega. Við neyðumst til þess. En þess að hinn kosturinn er þessi, að við segjum bara ókei. Að ég segi bara við hæstv. Dómsmálaráðherra, ókei, ég skal bara lesa þetta, ég skal ekkert vera að minnast aftur á þetta landsréttarmál sem ég veit að hæstv. Ráðherra finnst ekki einu sinni óþægilegt. Sýnir ekki einu sinni þá lágmarksvirðingu að finnast það í það minnsta pínlítið óþægilegt. Og að Alþingi hefði bara hlustað á þessi viðvörunarorð og bara hunsað þau líka og bara greitt atkvæði með vilja hæstv. Dómsmálaráðherra. Það hefði getað verið þannig. Það náttúrulega hefði verið hæstv. Dómsmálaráðherra og Sjálfstæðisflokknum sérlega að skapi, vænti ég, nema kannski ekki. Ég held að, einmitt eins og ég sagði áðan, ég held að þeim sé bara sama. Og það bara gengur ekkert. Manni má ekkert vera bara sama það hvort að yfirvöldum sé yfir höfuð treystandi til að setja nýtt dómstig eða skipa dómara, en hvort það líti þannig út. Það er nú til gömul speki að ekki er nóg að réttlætinu sé fullnægt, það þarf að sjást að því sé fullnægt. Það er alveg eins með pólitíkina. Og ástæðan fyrir því að fólki finnst pólitík vera svona mikið drullusvað, fyrirgefið orðbragðið virðulegi forseti, er vegna þess að fólk sér ekki ábyrgð. Það er auðvelt að sjá ekki ábyrgð þegar hún er ekki til staðar. Hún verður sjaldan jafn blöskurunlega og óþægilega og pínlega og hörmulega og sorglega augljóst eins og í fyrrnefndu landsréttarmáli. Og þá velti ég fyrir mér, hvernig ætti ábyrgur þingmaður nálgast þetta mál með það sem á undan er gengið, með þessa hegðun hæstv. Dómsmálaráðherra í Landsréttarmálinu? Ég held að sé best að tortryggja þetta við hvert einasta skref, reyna að finna glufur, reyna að finna eitthvað sem að hæstv. Dómsmálaráðherra gæti misnotað til þess að skipa einhvern sem að hæstv. Dómsmálaráðherra finnst bara frekar eigi að vera dómari, heldur en einhverju ferli sem annars er búið að samþykkja. Ok, það er ágætis hvati til að lesa þetta betur heldur en ella, það er ágætis hvati til að leggja meiri tíma í þetta, en það væri gott það væri gott að þurfa ekki að nálgast mál eins og þessi með þessari algjöru tortryggni, sem allavega ég sýni gagnvart hæstv. Dómsmálaráðherra eftir það sem á undan er gengið. Hann sagði hvert einasta skref, hvert einasta tækifæri. Það notaði hæstv. Dómsmálaráðherra til þess að taka rangar ákvarðanir. Sér ekki eftir neina því. Ég spurði hérna í tvígang, í seinna skipti mjög skýrt að því ég taldi. Í andsvari hérna við ræðu hæstv. Dómsmálaráðherra áðan og það kom 2 mínútur af orðum vissulega, en ekki kom svarið við spurningunni sem var það hvort að hæstv. Dómsmálaráðherra myndi gera eitthvað öðruvísi ef hún stæði frammi fyrir sömu aðstæðum og voru hér í lok maí 2017. Og hvað á góður þingmaður að hugsa? Hvað er rökrétt að hugsa? Já, kannski myndi hún gera þetta eitthvað öðruvísi. Kannski.
Kannski myndu nota þetta tækifæri til þess að gera eitthvað rétt. Ég efast það. Ég held ekki að það sé rökrétt. Ég held að það væri órökrétt. Ég held sé miklu rökréttara að draga það ályktun að hæstv. Dómsmálaráðherra hafi ekkert lært af þessu, myndi gera nákvæmlega sama í sömu aðstæðum og muni beita sér ranglega og brjóta á lög þrátt fyrir varnaðarorð og vera bara alveg sama. Vera bara ósammála Hæstarétti. Það sem er verst af öllu er ekki í sjálfu sér það, ég meina dómsmálaráðherra að koma og fara. En það er að þetta þyki í lagi. Það er það sem fyrir taugarnar á mér. Það er að fólki finnist þetta yfir höfuð í lagi. Mér finnst þetta ekki í lagi og ég þekki mjög marga sem finnst þetta ekki í lagi. En það er þó nokkur hópur fólk sem finnst þetta í lagi og finnst þetta ekki vera neitt mál og er bara svona stjórnarandstöðu töð, einhver leið til að sofa tíma, en ekki til að tala skipan nýs dómstigs hvers traust eru undirgrafið vegna þess að ráðherra þurfti að fá að gera það sem hann vildi og meirihlutinn þurfti að fá að gera það sem hann vildi. Þá sem ávallt. Ég vil ekki hafa þetta lengra, virðulegi forseti. Ég bara vona einn daginn að þá líti kynslóð framtíðarinnar aftur til þessa tíma og hugsi með sér fyrirgef þeim því þau hefðu ekki hugmynd hvað það voru að gera. Næstur tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, það er nú eiginlega synd að hæstv. Ráðherra er ekki í salnum þar sem ég ætlaði nú eiginlega að fá að eiga smá orðastað við hana hérna tiltekin atriði. Er vita hvort að ráðherra er í húsi? Kanna það fyrir mig. Ég held ég hafi séð hana hérna bara frammi, þannig að en ég get nú hafið þessa ræðu sem verður nú svo sem ekki löng, en ég vil nú byrja á að taka það fram að ég held að þetta sé mjög þarft mál að skipa dómstóla af þessu tagi til þess að sinna þessum verkefnum sem kveðið er á í frumvarpinu. Og ég verð nú að viðurkenna það að mér hefur nú ekki gefist alveg tóm til þess að fara rækilega yfir það, en ég reikna nú með því að það sé vandað og treysti því. En það sem mig langaði nú til þess að ræða sérstaklega og kannski bara í framhaldi af allri þeirri umræðu sem varð skipun dómara í Landsrétt, að ræða aðeins aðferðina við skipun dómaranna. Ég sé að ráðherra er kominn og þakka henni kærlega fyrir því að mér langaði aðeins til þess að, og kannski fæ bara endurtaka, ég fagna þessu frumvarpi og held að það sé ákaflega mikilvægt, en ég er að velta fyrir mér ákvæðinu skipan dómaranna og ef að ég skil þetta rétt að þá er það sem sagt þannig að það eru þarna 3 tilteknir dómstólar sem að tilnefna aðila til þess að taka sæti í dómnum og eiga að gera hafa það karl og konu, og síðan er gert ráð fyrir því að 4. dómarinn sé það sé auglýst staða hans og dómnefnd fari yfir umsóknir og velji. En ef ég skil þetta rétt að þá mun á borði dómsmálaráðherra hæstvirts þá munu koma 8 tilnefningar og tillögur 2 eða þar með innifalið þeir sem að sóttu þannig að það eru 8 aðilar og væntanlega þá ef að svona ákvæði gengur upp að þá eru það væntanlega 4 karlar og 4 konur sem að eru komin á borð hæstvirts dómsmálaráðherra. Og þá velti ég fyrir mér í fyrsta lagi fyrst að tilnefningaraðilum er gert að tilnefna karl og konu og gera í sjálfu sér ekki upp á milli þeirra
Og sama, vísu eru svona undantekningar frá því ef að það er greinilega mikill munur á hæfi, ef ég skil þetta líka rétt, að þá velti ég því fyrir mér í ljósi umræðu eins og ég sagði fyrri skipanir í dómstóla, hvort að það komi til álita að þessu sinni að hafa ákvæði eða breyta þessu ákvæði einhvern veginn með þeim hætti að dómsmálaráðherra skuli taka tillit til kynjasjónarmiða þegar að hann skipar í dóminn. Og ég held að þessu sinni ætti það að vera útláta lítið vegna þess að það eru þá 4 karlar og 4 konur sem eru hæf að mati tilnefningaraðila og þá dómnefndar til þess að taka sæti í dómnum. Þannig að það ætti að vera í lófalagið að ganga þannig til verks að dómsmálaráðherra væri gert skylt, eða í það minnsta væri það mjög sterk tilmæli í lögunum að hann gæti kynjasjónarmiða þegar hann velur úr þessum hópi. Þannig að það er eiginlega erindi mitt við hæstvirtan dómsmálaráðherra þegar ég er að velta þessu fyrir mér, hvort að þarna væri hægt að finna lausn sem að fæli það í sér að við erum í senn að tala að þarna er fólk sem tímalaust er hæft, bæði að mati dómstólana sem að tilnefna og dómnefndar sem að skila áliti til ráðherra, hvort að það sé sko íþyngjandi fyrir dómsmálaráðherrann, því ég veit ekki hvaða sjónarmið í sjálfu sér önnur hann ætti að hafa við það að setja saman dóminn. Þannig að þetta er nú eiginlega svona erindi mitt á þessu stigi máls þennan nýja dómstól sem ég ítreka ég tel að sé nauðsynlegur, en ég held að það væri mjög gott ef við gætum nálgast skipan dómaranna með hliðsjón af þessum sjónarmiðum sem að ég nefni hér. Ég held að það myndi verða til þess að það myndi ríkja betri sátt skipan dómsins og gerð laganna. Þannig að ég svona, ef að hæstvirtur ráðherra gæti hugsað sér að bregðast við, en ég ætla nú ekki að hafa þetta lengra á þessu sinni. Næstur tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, nokkur atriði varðandi framsögu ráðherra og efni frumvarpsins. Þá nefndi ráðherra hér að vandamáli við endurupptökunefndina sem er verið að leysa með þessu er tengt stjórnarskránni og afleiðing þess er að í rauninni þessi dómstóll tilheyrir dómsvaldinu, eins og er sagt hérna í greinargerðinni. Nú sagði hv. ráðherra eitthvað á þá leið hérna í framsögunni að þessi dómstóll kvæði ekki úr neinum, var ekki að skila neinum niðurstöðum eða eitthvað á þá leið, líkt og önnur dómstig. En vissulega er það þannig hérna í lögunum að endurupptökudómur kveður upp úrskurð. Það liggur í hlutarins eðli, held ég, miðað við að þessi dómstóll tilheyrir dómsvaldinu og niðurstöður hans eru dómsúrskurður, að hann lýtur þeim lögmálum sem aðrir dómstólar gera einnig, þannig að svona málsmeðferðarlega séð, þó að það sé örugglega eitthvað tæknimál þarna sem að er að fara nánar með, þar sem að ég er ekki einn af þessum löglærðu hérna úr lögfræðingaflokk. En ég geri einnig smá athugasemdir varðandi einmitt skipun dómaranna. Nú er sagt hérna í frumvarpinu að það séu þessir 4 skipaðir dómarar, en það er lagt til að einungis 3 dómarar taki þátt í meðferð hvers máls og sá dómandi sem er tilnefndur af því dómstigi sem dæmdi það mál sem óskað er endurupptöku verði ekki einn þeirra, með leyfi forseta hérna úr greinargerðinni. Nú er það svo að hvert mál getur hafa farið alla leiðina í gegnum dómstigin, alveg upp í Hæstarétt. Og það er Hæstaréttur sem kveður upp lokadóm sem að gæti verið sá sami í rauninni og Hæstaréttur og Landsréttur
kváðu upp, að þó að hæstaréttardómarinn sé ekki þá í þeim endurupptökudómstól, að þá eru þar dómarar frá Hæstarétt og héraðsdómi sem að þau dómstig tóku þátt í því máli á einhverju stigi málsins. Og jafnvel komast af sömu niðurstöðu, hún var staðfest á kannski alla leiðina. Þannig að það ef það á að koma í veg fyrir einhvers konar svona árekstra við samdómendur á því dómstigi sem að málið endaði á, að þá það samt enn til staðar. Þar sem að málið hlaut meðferð í héraði og landsrétti eða bara héraði og landsrétti en ekki í Hæstarétti hvernig það á við. Þannig að ég tek ágætlega í þær hugmyndir kannski að það væri eðlilegt bara að draga þetta í hverjir sitja þarna í hvert skipti. Það getur verið einhver lausn á því. En vandamálið samt til staðar að það eru að dómarar koma óhjákvæmilega með að sitja í þessum endurupptökudómi þar sem að málið hefur hlotið meðferð í dómstigi þeirra meðal samdómara. Þannig að það var gott að hafa það til hliðsjónar. Og spurning hvort það væri hægt að hafa þessa dómara sem eru auglýst eftir í rauninni í meirihluta, að það væri kannski bara einn af þeim dómurum sem eru skipaðir dómarar og tveir þá frá sem hafa verið auglýstir í hvert skipti eða eitthvað þannig skipting í staðinn. Einnig hérna að lokum að því svona í fjárlaganefndinni þá kíki ég alltaf á mat á áhrifum og þar ekki gert ráð fyrir að séu nein áhrif fjárhagsleg á ríkissjóð af því þetta kemur í staðinn fyrir endurupptökunefndina. En í greiningar hérna það með leyfi forseta þá stendur í því sambandi sérstaklega bent á að þessi áfram gert ráð fyrir að 3 aðilar taki þátt í meðferð hvers máls fyrir sig og fái dómendur einungis greitt fyrir þau mál sem þau taka sæti í þá samkvæmt tímagjaldi sem ákveðið af kjararáði. Kemur upp kjararáði í þetta líka, þannig að við erum með landsrétt sem að hangir svona yfir þessu svo draugur og bætist við kjararáði líka. Ég miða við svona nýlegar ákvarðanir hjá kjararáði, varðandi til dæmis laun þingmanna, að þá einhvern veginn efast ég það að tímagjaldið verði það sama og það núna. Ég veit ekki hvernig greitt fyrir þetta núna, en ég ætla að leyfa mér að giska á að tímagjald sem kjararáð ákveður verði hærra einhverjum orsökum. Það bara byggt á reynslunni í rauninni hvað þessi mál varðar og landsréttar draugurinn sem slíkur, hann einnig byggður á reynslunni í meðferð þessara mála. Þannig að það ástæðan fyrir því ég nefni það hérna. Þannig að ég ekki viss að þessi staðhæfing að þetta var engin fjárhagsleg áhrif á ríkissjóð sé sönn. Að lokum þá hef ég svona almenna athugasemd svona lagafrumvarp af þessari stærð. Þar sem að mjög mörg af breytingum frumvarpanna eru í stað orðsins jara, kemur þetta jara. Og þetta að þó nokkuð mikið af svona breytingar ákvæðum sem að gera það að verkum að maður glatar samhenginu. Maður þarf að fara í upprunalegu lögin og handvirkt fara og skipta út og hvernig fæ ég heildartexta núna, hvernig lítur hann út, er ég að missa af einhverju samhengi sem ég hefði ef að heildartextin birtist einfallega bara í lagafrumvarpinu hérna eins og hann gengur. Og nú erum við með þingsályktunartillögu sem var samþykkt hérna á þingi tölvutæk gögn, tölvutæk lög í rauninni, lagatexta, sem að myndi hjálpa okkur og einfalda okkur rosalega mikið til þess að sjá heildar lögin eins og þau lítur út ef þau væru samþykkt miðað við lagatextan eins og hann lítur út núna. Og þetta blandast í rauninni inn í þær kvartanir sem að við höfum hérna, allavega ég hafði varðandi þau þingmál sem þetta inn, þau eru mörg hver ansi stór og nokkur á þennan hátt og þetta kemur dálítið í veg fyrir að maður geti sett sig inn í málið á svona hraðan og einfaldan hátt. Maður þarf að fara í rosalega mikla handavinnu, tímafreka handavinnu,
við að púsla út úr lagabreytingunum hver áhrifin á lögin verða að lokum. Síðan þarf maður að vera viss að það sé rétt gert, því það ekkert sjálfsagt við því að sumar breytingarnar eru ansi flóknar stundum. Það að fara í einhverja liði og setningar og svo framvegis 3. málsgrein jara og annar liður og ég veit ekki hvað. Og maður týnist stundum mjög auðveldlega þegar þetta er orðið dálítið flókið ef maður ekki sjóaður í að lesa það hvernig lög eru upp byggð. Þannig að ég myndi vilja að hvetja forseta í þessu tilviki til þess að spýta aðeins í lófana varðandi þessa þingsályktun tölvutækan lagatexta sem við höfum til þess að koma þessu í gagnið og það myndi spara okkur þingmönnum ansi mikla vinnu við að reyna að setja okkur í samhengi og þau lög sem er verið að leggja hérna fram. Það nefnilega nægilega mikil vinna að lesa í gegnum öll lögin sem að koma, hvað þá að bæta við því að við þurfum að púsla þeim saman. Þetta er svona leikskóladóta sem að maður fær ósamansett púsl og þarf að athuga saman. Maður getur ekki skoðað eitt og eitt púsl fyrir sig og átta sig á samhenginu. Þannig að ég tel allavega að það sé nauðsynlegt að við þurfum að hætta þessu sérstaklega í svona lögum þar sem eru svona fyrirferðarmikil og eru með svona margar einstakar breytingar fram og tilbaka. Þegar það einhver tvær greinar þar sem að það skipt út einni setningu, þá þetta ekkert flókið. En þegar það orðið svona viðamikið þá minni ég einfaldlega á þessa þingsályktun og hvet forseta til þess að láta eitthvað úr henni verða. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, já, ég þakka þeim hv. þingmönnum sem hafa tekið hér til máls málefnalega og vilja ræða efni þessa frumvarps sem full ástæða til þess að ræða í þessum þingsal en einnig líka hjá hv. allsherjar- og menntamálanefnd. Það er auðvitað meginregla og algjört grundvallaratriði í réttarríkinu að dómur sé endanleg niðurstaða í ágreiningsmáli. Það er svona ein meginregla sem gott er að hafa í huga. Og þannig að dómur bindi í rauninni algeran endi á þá þrætu sem er verið að leysa úr. Það kunna hins vegar að vera upp slík tilvik, koma upp síðar, að það þyki svo augljóst að mál hafi ekki verið með einhverjum hætti borið réttilega undir dómstólinn eða þar að segja öllu heldur að forsendur fyrir þeim dómi hafi ekki verið alls kostar réttar og það sé ekki hægt að kenna aðilum málsum og það geti þá leitt til, þá er það líka auðvitað einn þáttur í réttarríkinu að menn eigi þess kost á að fá kveðið upp úr það hvort að forsendur séu fyrir því að taka upp dóm. Og eins og ég nefndi í framsögu minni að þá hefur þessu verið farið frá 2013 hefur því verið þannig falið stjórnsýslunefnd hluta af framkvæmdarvaldinu að kveða upp úr þetta. Það var í kjölfar samþykktar Alþingis hér á þingmannafrumvarpi sem var lagt fyrir þá árið 2013 sem kvað á þetta og það var ekki bara þannig að þar með var verið að taka það úr höndum Hæstaréttar sem áður hafði haft þessa endurskoðun eða haft það hlutverk að veita umsögn um endurupptökubeiðnir fram að þeim tíma en á 2013 var þessari stjórnsýslunefnd komið á laggirnar. Og einnig samþykkti Alþingi hér ekki nokkrum einasta ágreiningi eða þeir sem samþykktu það þingmannamál sem voru reyndar ekki allir þingmenn þvert á móti en þingið samþykkti þá að kæmist þessi stjórnsýslunefnd að þeirri niðurstöðu að það væri forsendur þess að endurupptaka dóm að þá þegar félli hinn nefndi dómur úr gildi. Þetta gerði Alþingi og þetta hvarflaði nokkrum þingmönnum að leggja fyrir
Alþingi að samþykkja og Alþingi samþykkti með þeim þingmeirihluta sem að þá var við lýði. Og að sjálfsögðu komst Hæstiréttur að þeirri niðurstöðu að þarna væri gróflega vegið að stjórnarskrárvörðum rétti einstaklingana og brotið gegn stjórnarskránni og sjálfstæði dómstólanna með þessum hætti. Þannig það var nú ekki um það að ræða það yrði og nú viðurkenna menn, og ég held að það sé, og ég vona að það sé nú óumdeilt hér, að sú breyting sem hér er lögð til sé að færa þessi mál í miklu betra form, alveg örugglega miklu betra form en var með þessari nefndri stjórnsýslunefnd sem var sett á laggirnar 2013, en líka í miklu betra form en það sem hafði þekkst fyrir þann tíma líka. En ég vil árétta það líka sem ég sagði að þessi endurupptöku dómstóll, þegar ég á við að hann kveði ekki upp efnislega niðurstöðu í máli, þá er ég að vísa til þess að hann tekur eingöngu afstöðu til þess hvort að tilefni sé til þess að endurupptaka málið. Það kann síðan að vera að málið verði endurupptekið í kjölfarið og nákvæmlega eins dómur falli eða einhvern veginn allt öðruvísi dómur. Það er hins vegar algerlega á forræði dómstólsins sjálf, viðeigandi dómstól sem að tekur þá upp þann dóm. En endurupptöku dómstóllinn kveður sem sagt ekki upp efnislega dóma heldur bara kveður upp úr það hvort að dómur skuli endurupptekinn. En þetta er nú kannski svona bara lagatæknilegt atriði, en þó þannig fannst mér rétt að árétta það að þetta er ekki dómstóll þá í þeirri eiginlegu merkingu að hann sé að leggja efnilegt mat á ágreiningsefni. Nú, svo hafa menn velt fyrir sér hvernig á að skipa dómara í þennan dómstól og ég fagna því nú mjög að menn hafi áhuga á að velta því raunverulega fyrir sér hvernig valið dómar í þennan dómstól, jafnvel þótt að því sögðu að þetta sé ekki þess háttar dómstól sem sé kveðu efnislega niðurstöðu í málum. Hér farin sú leið að fela öllum dómstólunum þremur að tilnefna einhvern úr sínum hópi og svo er það auglýst, hinn fjórði maður er það auglýstur. Og ég held að það eru margar leiðir færar í þessu. Ég hef nefnt það að það getur verið alveg málefnalegt í rauninni að fela bara þessum dómstigum að bara draga hreinlega úr. Það séu allir dómarar við tiltekinn dómstól, segjum samt með tiltekna reynslu að baki, dómarar til dæmis við héraðsdóm sem hafa verið dómarar í segjum 5 ár, að þeir séu settir í einhvern pott sem að dregið úr og þannig sé það róterað og menn sitji þarna eins og reynda kveður á hér, menn sitji nú ekki of lengi í þessum dómstól og þannig sé þessu skipt út. Þetta er ein leiðin. Og það er líka hægt að fara þá leið að hafa ekki einstakling þarna sem er utan við dómstólana, heldur einmitt fela þá bara fjölga þá þeim dómurum úr öðrum dómstól, úr öðru dómstiginu í dómstól til þess að kveða upp endurupptöku dóma. Ég nefni þetta nú bara og ég held að það sé bara væri gagnlegt ef að nefndin myndi ræða þetta, fjalla þetta sérstaklega. Hvað kynjasjónarmiðin varðar, þá er hér tekið fram sérstaklega að það þurfi að tilnefna aðilar þurfi að tilnefna bæði konu og karl og því var velt hér upp í ræðu eins þingmannsins háttvirts að hvort það væri tilefni til þess að kveða líka á það að ráðherrann skyldi vera bundinn við það að skipa þarna jafnt í. Ég sé ekki ástæðu til þess að tiltaka það sérstaklega í lögunum. Eins og ég hef áður nefnt hér við umræðu við skipan dómara, þá tel ég að ráðherrar séu bundnir af kynjasjónarmiðum í þessum efnum, svo sem lögum jafnastöðuréttindi kvenna og karla bjóða. Nú á þessi ráðherra sem hér stendur hefur nú lagt sig í líma við það að skipa jafnt hlutfall af konum og körlum í meðal annars hinn nýja dómstól, Landsrétt, þrátt fyrir mikið ramakvein frá einstökum þingmönnum. En þannig að ég myndi halda að það væri kannski líka
getur auðvitað verið þannig aðstæður og ég vek athygli á því að það ekki víst að allir dómstólarnir hafi tök á því að skipa tilnefna bæði konu og karl. Þótt að það sé nú svona til framtíðar þá lítið þannig út fyrir að það verði nú alla jafna. En þetta vildi ég segja þetta. Ég vil síðan að lokum nefna það, ég get tekið undir það sem kom hér fram í máli eins hv. þingmanns, að það kann að vera snúið að lesa út úr þessum frumvörpum, ekki þessu frumvörpi frekar en öllum öðrum, það er almennt svona. Og ég hef óskað eftir því í dómsmálaráðuneytinu að dómsmálaráðuneytið þegar það undirbúi frumvarp að þá sé ávallt til og undirbúinn svokallaður texti á ritunsluskjali sem sýnir breytingarnar, gildandi lagatexta með innfelldum breytingartillögum, og það mun ekki standa á dómsmálaráðuneytinu að senda slíkt skjal til nefndar, þeirra viðeigandi nefndar sem hefur málið til umfjöllunar. Og ég hvet einmitt hv. þingmenn að nýta sér það, en svo auðvitað bendi ég líka á það að þingmenn sjálfir hv. hafa auðvitað hér starfsmenn, bæði einstakir stjórnmálaflokkar, allir stjórnmálaflokkarnir hafa auðvitað starfsmenn til þess að inna til dæmis svona vinnu af hendi, en einnig auðvitað starfsmenn þingsins, hef ég ekki orðið vör við annað en þeir séu reiðubúnir til þess að aðstoða þingmenn við alla þessa vinnu og hefur ekki þurft að biðja oft slíkt í nefndum að svoleiðis skjöl séu útbúin. En ég tel hins vegar ekki að það eigi að vera eitthvað tvíverknaður í gangi, þannig að ef þetta til í ráðuneytunum, og ég tala nú bara þá fyrir dómsmálaráðuneytið, að þessi texti á þá að vera, ég mun leggja mig fram að koma honum á framfæri við þingið. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, það er margt hægt að kommenta hérna, að gera athugasemdir á hérna. Ég ætla að byrja á svona hringavitleysunni í þessu. Nú er það svo í frumvarpinu að það er passað að dómari sé ekki úr því dómstigi sem að málið endaði. En getur þetta ekki farið þá hina leiðina þegar endurupptökudómur hefur kveðið á að það megi taka upp mál upp á nýtt, að þá sé sá viðkomandi dómari sem var í endurupptökudómstólnum dómari í því máli í málinu þegar tekið upp á nýtt á einhvern hátt. Einnig varðandi athugasemdir mína hérna að lögin séu hérna í svona fullu samhengi og fullum texta, að þá gagnast að þingmönnum lítið hérna fyrir fyrstu umræðu ef að nefndin fær bara skjalið, þannig að þetta ætti í rauninni að vera hluti af öllu ferlinu. Og að lokum að þá vildi ég bara bera það allavega af mér hérna varðandi Landsréttarmálið sem að dómsmálaráðherra bryddaði upp á hérna varðandi kynjasjónarmiðin, að það var ekki nauðsynlega það sem var verið að setja út á, heldur var það skortur á rökstuðningi fyrir því hvort af hverju breytingar voru gerðar. Það var ekki, kynjasjónarmið voru ekki vandamál þar, þau voru ekki einu sinni notuð sem rök dómsmálaráðherra eftir því sem best man. Þá svarar andsvari hæstvirtur dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, þá ekki að koma til þess að dómarar verði vanhæfir í þessum málum, hvorki dómarar við endurupptökudómstólinn né við þann dómstól sem að mál verður hugsanlega upptekið. Það er kveðið á það hér í frumvarpinu, gert ráð fyrir því að dómendurnir séu skipaðir ráðherra sem ákveður hvor þeirra verður aðalmaður og hvor verður varamaður. Þannig að það verður það að ræða að dómstóllinn skipar 4 aðalmönnum og 4 varamönnum. Og það eru bara hefðbundnar vanhæfisreglur sem að eiga að koma til skoðunar við afgreiðslu hverra mála. Þá veitir andsvar í síðara sinn háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Ég þarf að ítreka spurningun aðeins því að hún snýst það þegar að endurupptökudómstóllinn hefur klárað málið. Það er tekið upp á nýtt í dómskerfinu, í héraðsdómi, Landsrétti eða hvar sem það er.
og þá sé þar dómari sem var í endurupptökunefnd dómstólnum og hvatti á að það væri málefnalegar ástæður fyrir því að taka upp málið upp á nýtt og fær síðan málið inn til sín aftur sem dómari, til dæmis hæstaréttardómari. Þeir eru ansi margir sem koma þar að og bara að einn af þeim sé í endurupptökudómstólnum gerir það alveg líklegt að viðkomandi sé þá líka einn af dómurunum sem að tekur við málinu þegar það kemur aftur inn í dómskerfið. Þá svarar andsvari í síðari sinn hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, nei, ég held að það get ekki verið það að ræða að dómar í endurupptökudómstól muni á síðari stigum dæma í máli til dæmis héraðsdóms sem endurupptekinn í til dæmis Landsrétti síðar. Ég held að málum verði þannig fyrir komið við úthlutun mála, því málum úthlutað, það er ekki fyrirfram ákveðið áður en að mál koma til dómstóls, sem heldur málum úthlutað af dómstjórum hvers dómstóls og ég held að það hljóti að vera tekið mið af hæfisreglum hvað það varðar eða aðkomu dómara fyrri stigum eins og jafnan gert við úthlutun mála. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norðurs, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, hæstv. Dómsmálaráðherra sagði hérna í ræðu sinni að hún hefði nú viljað láta kynjasjónarmiðin ráða við mikið harmakvein hér á Alþingi. Mig langar bara að spyrja hæstv. ráðherra að því hver var það hér sem var á móti því að líta til kynjasjónarmiða? Þá svarar andsvari hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur dómari, ég nefndi það bara að ég hefði við skipan í Landsrétt skipað jafnmarga konur og karla og ég nefndi það bara líka að sú skipan þessar ráðherra sem hér stendur við Landsrétt varð undir miklu ramakveini margra þingmanna. Þá veitir andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar að spyrja hæstv. ráðherra, dómsmálaráðherra, er það sanngjarnt og sannleikanum samkvæmt að segja að enginn hér inni hafi mótmælt því að líta til kynjasjónarmiða? Þá svarar andsvari öðru sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, nú átta ég mig ekki á því hvað hv. þingmenn að fara. Ég veit ekki hvað fór fram í hugum hv. þingmanna við skipan við Landsrétt síðasta sumar, en ég veit það þó, og það nú skjalfest, að menn drógu mjög lappirnar, margir þingmenn, vildu fresta málinu og sáu sér ekki fært að afgreiða tillögu ráðherrans 7 konur og 8 karla við Landsrétt. Að lokum veitir andsvar við ræðu hæstv. ráðherra hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir að víkja orðum að mínum athugasemdum eða spurningum. Ég velti því fyrir mér vegna þess að nú getum við náttúrulega ekki treyst því að dómsmálaráðherrar framtíðarinnar verði jafn afdráttarlausir jafnréttissinnar og núverandi hæstv. Dómsmálaráðherra. Og vegna þess að það er nú þannig að eins og þetta kerfi gerir ráð fyrir að þessir dómarar í þennan endurupptökurétt eða dómstól verði skipaðir, að þá er engin spurning hæfi þeirra. Þeir eru allir hæfir til að vera dómarar á sínu dómstigi og þess vegna eru þeir valdir. Og þess vegna hlýt ég ítreka spurningu mína, er það ekki útgjaldalítið að hnykkja á því í þessum lögum, einmitt vegna forsögunnar og einmitt vegna þess að við viljum jafna kynjahlutföll í dómstólunum, að hnykkja á þessu í
í lögunum. Ef það er náttúrulega ómöguleiki, ef sú staða er uppi að þeir tilnefningaraðilar sem að tilnefna get ekki tilnefnt jafnt hlutfall karla og kvenna, þá er það orðinn ómöguleiki fyrir ráðherrann að hafa jafnt kynjahlutfall og þá gerir hann eins vel og hann getur með þau sjónarmið í huga. Væri þetta ekki útgjaldalítið þar sem að þetta snýst ekkert hæfi? Af hverju ætti hæstv. Dómsmálaráðherra ekki að geta unað því að hafa reglu sem segir gæta skal að því að hlutfall dómara í þessum dómstóli sé jafnt eða sem jafnast? Er það ekki útgjaldalítið og væri það ekki bara góður endahnútur á umræðu þetta og stimplar hæstv. Dómsmálaráðherra inn sem sannan jafnréttissinna? Þá svarar andsvari hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti. Ég hef nefnt það að ég telji að ráðherra sé alla jafna bundinn af lögum jafna stöðu og rétt kvenna og karla við allar ákvarðanir, meðal annars skipanir í ráð og nefndir. Ég vil hins vegar benda á það líka að hér er gert ráð fyrir að skipunartími dómenda sé 6 ár, en þó þannig að annað hvert ár renni út skipunartími eins þeirra 3 sem koma úr röðum embættisdómara. Þannig að það er svona rúllandi velta á dómurum í þessum dómstól. Og jafnvel þótt að tilnefndir séu jafn hæfir dómarar, og allir eru þeir auðvitað jafn hæfir, allir eru þeir hæfir sitjandi embættisdómarar, annað hvort væri það nú, en þá kann að vera, það kunna að vera, nú er ég bara svona að velta fyrir mér einhverjum framtíðar eða einhverjum aðstæðum sem kunna að koma upp. Það kunna að vera uppi þannig aðstæður að í dómnum hafi valist dómarar sem hafa kannski sérþekkingu á tilteknu réttarsviði umfram annað réttarsvið og kann jafnvel að koma upp eitthvað réttarsvið sem við þekkjum ekki í dag sem að væri brýnt að hafa inn í dómstól sem þessum og þannig að það kunna vera alls konar, það kunna koma upp eitthvað svona sjónarmið það sem að rétt væri að jafnvel þótt að væru 3 konur í dómstólnum að þá gætu verið eitthvað rök til að skipa 4. konuna næstu 6 árin vitandi það að ein konan úr hópið hinna 3 hverfur úr dómstólnum kannski eftir 1 ár eða annað. En ég bara nefni þetta, aðstæðurnar eru þannig að það er ekki alveg hægt að útskýra það í eitt skipti fyrir öll. Ég tel að löggjöf í dag, hún eigi að tryggja þessi sjónarmið sem hv. þingmaður hefur áhyggjur af. Þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, mér er nú eiginlega óskiljanlegt af hverju hæstv. Dómsmálaráðherra er svona tregur í taumi. Auðvitað geta verið uppi alls konar ástæður. Það getur líka auðvitað komið þannig að það sé komið nýtt réttarsvið sem að væri mjög æskilegt að hafa dómara sem hefði einhver skil á því. Það bara vill þannig til að það er engin slíkur dómari til í landinu. Hvorki karl né kona. Og hvað ætla menn að gera þá? Þannig að mér finnst þetta nú vera satt að segja talsverður fyrirsláttur hjá hæstv. Dómsmálaráðherra og ég held að sagan segi okkur það nú ótvírætt að þrátt fyrir allt, þrátt fyrir jafnréttislög og þrátt fyrir skýra skyldu að þá hefur hallað á konur. Það er nú hin einfalda staðreynd og ég veit ekki alveg hvernig verður með rétt dómara í dómstól sem hefði sagt já, ég hefði nátt að vera í hópið þeirra sem var tilnefndur að þessum tiltekna dómstól og hæstv. Ráðherra hefði átt að skipa mig. Hver eru réttarúrræði dómaraefnanna til að skjóta þá sínum málum til jafnréttisnefndar eða dómstóla eftir atvikum? Þannig er ekki ágætt bara að hafa þetta skýrt og skorinort. Þá svarar andsvari í síðara sinn hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, hv. þingmaður er hissa hvað þessi ráðherra sem hér stendur er tregur í taumi. Því er nú til að svara að ráðherrann er ekkert
áfjáð að láta teyma sig eitt eða neitt og það útskýri það nú. En ég hvet bara nefndina, hv. allsherjar- og menntamálanefnd, að ræða þetta almennt. Ég er þeirrar skoðunar að þessi sjónarmið eigi ekki heima í hverjum einasta lagatexta sem settur er hér og varðar einstaklinga. Ég bendi líka á það að kynunum fer nú sífjölgandi nú til dags og ég velti nú fyrir mér í 4 manna dómstól að þá kannski þarf að vera eitthvað svigrúm fyrir fleiri kyn en 2. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 13. dagskrármálið, almenn hegningarlög, mútubrot, stjórnarfrumvarp, mál nr. 458 á þingskjali 657, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti. Ég mæli fyrir frumvarpi til breytinga á almennum hegningarlögum. Tilgangur frumvarpsins er að tryggja að íslensk refsilöggjöf sé annars vegar í samræmi við samning baráttu gegn mútugreiðslum til erlendra opinberra starfsmanna í alþjóðlegum viðskiptum sem gerður var á vettvangi Efnahags- og framfarastofnunarinnar árið 1997 og hins vegar samning Sameinuðu þjóðanna aðgerðir gegn spillingu frá árinu 2003. Með frumvarpinu er lagðar til þrenns konar breytingar á almennum hegningarlögum. Í fyrsta lagi er lagt til að hámarksrefsing fyrir brot gegn 109. grein laganna, það er að bera mútur á innlendan eða erlendan opinberan starfsmann, verði þyngd úr 4 ára fangelsi í 5 ára fangelsi. Með þeirri breytingu verður minni munur á refsiramma slíkra brota annars vegar og brota gegn 128. grein laganna hins vegar, en þar er fjallað mútuþægni innlendra eða erlendra opinberra starfsmanna. Hámarksrefsing fyrir brot gegn því ákvæði er núna 6 ár. Ekki þykir hins vegar aftur á móti rétt að leggja til að hámarksrefsing vegna þessara brota sé sú sama. Þegar litið er til ríkra trúnaðarskyldna opinberra starfsmanna og þeirra almannahagsmuna sem að þeim hefur verið falið að standa vörð verður ekki litið öðruvísi á en svo að þegar aðili í þeirri aðstöðu krefst eða tekur við mútum fremji hann alvarlegra brot en sá sem þær býður. Það er mikilvægt að refsirammi ákvæðanna endurspegli mismunandi eðli brotana að þessu leyti. Og í öðru lagi er lögð til breyting á 264. grein A almennra hegningarlaga, en þar er í 1. málsgrein fjallað mútuboð til stjórnanda eða starfsmann fyrirtækis í atvinnurekstri, þar á meðal fyrirtækja hluta eða í heild í opinberri eigu. Í 2. málsgrein ákvæðisins er fjallað mútuþægni stjórnanda eða starfsmanns slíks fyrirtækis. Lagt er til að ákvæðinu verði breytt þannig að það ná ekki einungis til innlendra fyrirtækja heldur einnig til erlendra. Ekki þykir aftur á móti rétt eða nauðsynlegt að tengja hugtakið opinber starfsmaður sérstaklega við ákvæðið, enda nær það til stjórnenda eða starfsmanna fyrirtækisins að hluta eða heild í opinberri eigu, óháð því hvort hann hafi formlega stöðu sem opinber starfsmaður eða ekki. Í 3. lagi er lagt til að hámarksrefsing fyrir brot gegn 264. grein A, bæði að því að varða boð um mútur og kröfur eða viðtöku þeirra, verði sá sami og gildir opinbera starfsmenn. Hámarksrefsing samkvæmt 264. grein A er nú 3 ára fangelsi, en lagt er til að hún verði hækkuð í 5 ár fyrir mútuboð og 6 ár fyrir mútuþægni. Með því er komið til móts við tilmæli OECD að þyngja refsingar fyrir mútubrot og samræmi verður á milli refsinga vegna brota í almennum atvinnurekstri og í opinbera geiranum. Rökin fyrir þessu er að brot gegn 264. grein A almennra hegningarlaga getur fyllilega jafnast á við brot gegn 109. grein og 128. grein að alvarleika, enda geta fyrirtæki sem starfa á markaði, þar með talið þau sem að hluta eða öllu eru í eigu opinberra aðila, haft veruleg ítök og jafnvel verið ráðandi í einstökum atvinnugreinum. Brot af þessari tegund eru þannig til þess fallin að stríða gegn heilbrigðu viðskiptalífi og almannaheill. Það er mikilvægt að styrkja enn frekar ákvæði íslenskra laga erlend mútubrot. Þau brot eru eðli málsins samkvæmt framin þvert á landamæri og geta verið mjög umfangsmikil og vega meðal annars að heilindum í alþjóðlegu viðskiptalífi. Virðulegur forseti, ég legg þá til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar og 2. umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum.
Það er samþykkt. Tekið er fyrir 14. dagskrármálið, innheimtulög, stjórnarfrumvarp, mál nr. 395 á þingskjali 552, 1. umræða. Til máls tekur hæstvirtur ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á innheimtulögum, nr. 95 frá árinu 2008. Frumvarpið felur í sér nokkrar breytingar á innheimtulögum. Tilurð þeirra breytinga sem lagðar eru til annars vegar álit umboðsmanns Alþingis í máli nr. 8302 frá árinu 2014 og hins vegar eru lagðar til nokkrar breytingar sem rétt er að gera með tilliti til reynslu af framkvæmd laganna. Í fyrrnefndu áliti sínu komst umboðsmaður Alþingis að þeirri niðurstöðu að meinbugir væru á innheimtulögum í skilningi 11. gr. laga um umboðsmann Alþingis og tilkynnti þáverandi iðnaðar- og viðskiptaráðherra þá niðurstöðu sína. Umboðsmaður taldi þannig að ekki væri nægilega skýrt hvaða eftirlitsaðili færi með eftirlit með innheimtu félaga í eigu lögmanna eða lögmannsstofa. Eftirlitsaðilar á grundvelli laganna eru tveir. Fjármálaeftirlitið fer með eftirlit með leyfisskyldum aðilum og Lögmannafélag Íslands fer með eftirlit með innheimtu lögmanna. Með frumvarpinu brugðust við ábendingum umboðsmanns með því að tiltaka það með skýrari hætti en verið hafði að Lögmannafélag Íslands fari með eftirlit með innheimtu starfsemi félaga í eigu lögmanna eða lögmannsstofa. Mikilvægt er með tilliti til réttaröryggis og neytendaverndar að eftirlitsheimildir og skyldur eftirlitsaðila séu skýrar og ekki leiki vafi á því undir hvaða eftirlitsaðila einstakir aðilar sem stunda starfsemi sem fellur undir innheimtulög heyra. Nánari reifun á áliti umboðsmanns vísast til greinargerðar frumvarpsins og umrædds álits umboðsmanns. Aðrar breytingar sem lagðar eru til í frumvarpinu eru að gild starfsábyrgðartrygging verði leyfisskilyrði. Svo hefur ekki verið en hins vegar hefur verið almenn skylda á leyfisskyldum aðilum að hafa gilda starfsábyrgðartryggingu á meðan starfsemi stendur og í ákveðinn tíma að henni lokinni. Með því að gera gilda starfsábyrgðartryggingu að leyfisskilyrði er aukin vernd kröfuhafa og neytenda. Í 3. gr. frumvarpsins er lögð til viðbót við 10. gr. laganna þar sem áréttað er að innheimtuaðili sé ekki eigandi innstæðu á vörslufjárreikningi og að innstæðan sé ekki hæft andlag aðfaragerða hjá honum og standi utan skuldaraðar við skipti á búi hans. Sambærilega reglu er almennt að finna í öðrum lögum þar sem fjallað er vörslufjárreikninga og því verður að telja að það hafi ákveðin yfirsjón á þeim tíma sem innheimtulög voru sett að ákvæði þessa efnis væri ekki í lögunum. Að lokum er lagt til að Fjármálaeftirlitið fái heimild til að fella innheimtuleyfi aðila niður að uppfylltum skilyrðum sem tilgreind eru í ákvæðinu. Við vinnslu frumvarpsins var það metið hvort leggja ætti til frekari breytinga á lögunum og drög þess efnis yfirfarin í ráðuneytinu. Í ljósi þess að ekki hafa mörg erindi borist ráðuneytinu vegna laganna var ekki talið tilefni til að leggja til viðameiri breytingar. Að svo stöddu var því ákveðið að leggja til þær afmörkuðu breytingar sem felast í frumvarpinu og er að meginstefnu til vegna ábendingu umboðsmanns Alþingis sem rétt er að bregðast við með skýrum hætti. Að lokinni þessari umræðu legg ég til að frumvarpið gangi til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 16. dagskrármálið, Ferðamálastofa, stjórnarfrumvarp, mál nr. 485 á þingskjali 695, 1. umræða. Til máls tekur hæstvirtur ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um Ferðamálastofu. Verði frumvarpið að lögum er gert ráð fyrir að núgildandi lög um skipan ferðamála nr. 73 frá árinu 2005 falli brott. Frumvarpið felur sem sagt í sér nýja löggjöf um Ferðamálastofu, ferðamálaráð og hlutaleyfisveitinga í ferðaþjónustu. Því er ætlað að standa sjálfstætt en til hliðar við frumvarp um pakkaferðir og samtengda ferðatilhögun sem ég mun mæla einnig hérna fyrir á eftir. Helstu breytingar frá gildandi lögum um skipan ferðamála snúa að stjórnsýslu málaflokksins, breytingum á hlutverki og markmiðum Ferðamálastofu, skyldu ferðaþjónustuaðila til að setja sér öryggisáætlun, dagsektarheimild til handa Ferðamálastofu og flutningi ákvæða yfir í lög um pakkaferðir og samtengda ferðatilhögun. Hlutverk Ferðamálastofu er afmarkað frekar sem er í samræmi við niðurstöður Ríkisendurskoðunar í skýrslu um stjórnsýslu ferðamála frá október 2017.
Fyrsti kafli frumvarpsins fjallar stjórnsýslu ferðamála og sérstakt ákvæði afmarkar stjórnsýslulega stöðu Ferðamálastofu sem stjórnsýslustofnunar sem starfar í umboði ráðherra. Sérstakt ákvæði fjallar jafnframt megintilgang stofnunarinnar sem að fylgjast með og stuðla að þróun ferðaþjónustunnar sem mikilvægrar og sjálfbærrar grunnstoðar í íslensku samfélagi. Í þeirri þróun nauðsynlegt að taka tillit til þolmarka íslenskrar náttúru og samfélags ásamt því að efla samræmingu, greiningar og rannsóknir í ferðaþjónustunni. Þá eru verkefni Ferðamálastofu betur skilgreind í 9 liðum þar sem sérstaklega afmarkað hlutverk stofnunarinnar hvað varðar yfirsýn, túlkun og greiningu á þörf fyrir rannsóknir á sviði ferðaþjónustu. Ný verkefni Ferðamálastofu tengjast enn fremur öryggisáætlunum og umsjón með starfi nýs ferðamálaráðs. Þá hlutverki ferðamálaráðs breytt verulega frá því sem nú það eflt og ásýnd þess breytt. Fulltrúar í ferðamálaráði verða 9 talsins. Í ráðinu munu sitja fulltrúar þeirra lykilráðuneyta sem tengjast ferðaþjónustunni og skulu þeir hafa tengsl við málefnasvið viðkomandi ráðuneytis og gæta þess að sú samhæfing sem næst með setu í ráðinu skili sér áfram í hlutaðeigandi ráðuneyti. Aðrir fulltrúar verða frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga og samtökum ferðaþjónustunnar. Hlutverk ráðsins verður enn fremur skilgreint á nýjan hátt þótt því verði áfram ætlað að vera ráðgefandi fyrir ferðamálaráðherra. Ráðið skal þannig vera ráðherra til ráðgjafar áætlanagerð og langtíma stefnumótun í ferðamálum ásamt því að hafa og veita ákveðna yfirsýn yfir ferðaþjónustuna, framtíðarþróun og samspil greinarinnar og stjórnvalda. Þá mun ráðið geta starfrækt fagráð, svo sem á sviði markaðsmála ferðaþjónustunnar, samgöngumála og umhverfismála svo dæmi séu tekin. Gert ráð fyrir að nýtt ferðamálaráð taki til starfa 1. janúar 2020. Ástæðan fyrir því sú að við erum með starfandi stjórnstöð ferðamála, þannig að ástæðan fyrir því að dagsetningin hér seinna önnur en gildistaka laganna að það sé ákveðin samfella í þeirri breytingu vegna þess að stjórnstöð ferðamála á að lifa út til október 2020, gert ráð fyrir því nú, þannig að þetta tali saman, það sé ekki verið að bæta við. Í frumvarpinu gerðar breytingar á hugtökum, skilgreiningum og leyfum í ferðaþjónustu en breytingarnar koma til meðal annars vegna innleiðingar á tilskipun pakkaferðir og samtengda ferðatilhögun nr. 2015/2302 ESB. Samanber frumvarp til laga með sama heiti sem ég mun mæla fyrir hér á eftir þessari framsögu. Þeir aðilar sem hingað til hafa haft ferðaskrifstofuleyfi og þar með leyfi til að selja pakkaferðir munu fá útgefið nýtt skipuleggjandaleyfi við gildistöku laganna. Þeir sem hingað til hafa haft ferðaskipuleggjandaleyfi munu þurfa að meta sitt framboð af ferðum með tilliti til þess hvort þær ferðir falli undir gildissvið laga pakkaferðir og samtengda ferðatilhögun. Þeir munu annaðhvort falla undir það að vera ferðasali dagsferða ef ferðirnar fela ekki í sér pakkaferð eða samtengda ferðatilhögun. Eða þeir munu falla undir að vera skipuleggjandi sem selur meðal annars pakkaferðir. Í dag enn fremur gerð krafa að bókunarþjónustur og upplýsingamiðstöðvar skrái starfsemi sína hjá Ferðamálastofu. Í frumvarpinu fallið frá kröfu skráningu á þessari starfsemi þar sem flestar bókunarþjónustur munu eftir breytinguna falla undir hugtakið smásali pakkaferða eða ferðasali dagsferða og þurfa að afla sér leyfis fyrir þeirri starfsemi. Afnumin síðan krafa skráningu á upplýsingamiðstöð. Árið 2014 skilaði stýrihópur Ferðamálastofu skýrslu einföldun starfsumhverfis og regluverks í ferðaþjónustunni. Í skýrslunni var meðal annars lagt til að lögfestar yrðu sérstakar öryggiskröfur sem gilda ættu ferðaþjónustu fyrirtæki sem skipuleggja og bjóða til sölu skipulegar ferðir hér á landi. Í skýrslunni kemur fram að haghafar hafa bent á mikilvægi þess að öryggismál ferðaþjónustu aðila sé í lagi og að þeir sem starfi í greininni hafi viðeigandi þekkingu og þjálfun. Og þetta hef ég oft átt samtöl við greinina. Í frumvarpinu lagt til að lögfest verði sú skylda ferðaþjónustu aðila sem bjóði upp á skipulegar ferðir að útbúa öryggisáætlun. Öryggisáætlun skal vera með ákveðnum hætti og innihalda meðal annars viðbragðsáætlun, áhættumat og atvikaskýrslu. Ferðamálastofu ætlað að hafa eftirlit með því að ferðaþjónustu aðilar geri öryggisáætlanir og uppfæri þær reglulega, en ábyrgðin fyrirtækjanna. Í skýrslu einföldun starfsumhverfis og regluverks í ferðaþjónustu einnig lagt til að Ferðamálastofa fái auknar heimildir til að bregðast við brotum gegn lögum skipan ferðamála. Samkvæmt núgildandi lögum hefur Ferðamálastofa ekki heimildir til að beita íþyngjandi úrræðum á stjórnsýslustigi, líkt og dagsektum eða stjórnvaldssektum, en hér lagt til að Ferðamálastofa verði veittar heimildir til að leggja á dagsektir. Með dagsektum verður Ferðamálastofu þannig kleift að þvinga aðila til að fara að ákvæðum laganna, til dæmis varðandi leyfisskyldu, gerð öryggisáætlana og fleira.
Aðrar breytingar sem lögin fela í sér flutningur ákvæða 5. kafla núgildandi laga tryggingaskyldu vegna alferða yfir í lög pakkaferðir og samtengda ferðatilhögun og nokkrar breytingar eru gerðar til skýringa á skilyrðum leyfisveitinga. Hæstv. forseti, frumvarpinu sem ég hef hér mælt fyrir er ætlað að afmarka betur hlutverk Ferðamálastofu, auka við hlutverk stofnunarinnar hvað varðar rannsóknir í ferðaþjónustu og öryggismál ferðaþjónustunnar ásamt því að aðlaga löggjöfina að breyttum veruleika vegna innleiðingar á tilskipunum pakkaferðir og samtengda ferðatilhögun. Eins og fram kemur í skýrslu þolmörk ferðamennsku sem ég hef nýverið lagt fram, þarf að gera umbætur á rannsóknarumhverfi ferðamála hér á landi og við því er brugðist í frumvarpinu með því að fela Ferðamálastofu að greina þörf fyrir rannsóknir sem meðal annars nýtast við stefnumótun stjórnvalda í samvinnu við atvinnugreinina og rannsóknarstofnanir á sviði ferðaþjónustu. Og sömuleiðis hafa stjórnvöld brugðist við með því að til dæmis í fyrra þegar ráðuneytið fékk ákveðið svigrúm í ferðamálin að þá hef ég lagt upp með það að forgangsraða þeim fjármunum að hluta í að efla rannsóknir í greininni sem er mjög mikilvægt. Með frumvarpinu er jafnframt brugðist við skýrslu Ríkisendurskoðunar stjórnsýslu ferðamála frá október 2017 þar sem kom fram að endurskoða þyrfti lög skipan ferðamála og marka skýrari stefnu í málaflokknum. En auk þess sem ég hef þegar skýrt frá afmörkun hlutverks Ferðamálastofu vil ég nefna að vinna við stefnumótun er nú yfirstandandi í atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytinu auk þess sem unnið er að verkefnum sem undirbyggja hana á vegum stjórnstöðvar ferðamála. Að lokinni þessari umræðu legg ég til að málið gangi til 2. umræðu og til umfjöllunar hv. atvinnuveganefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 15. dagskrármálið, pakkaferðir og samtengd ferðatilhögun, stjórnarfrumvarp, mál nr. 484 á þingskjali 694, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga pakkaferðir og samtengda ferðatilhögun. Með frumvarpinu er tilskipun Evrópusambandsins sama efnis innleidd í íslenska löggjöf. Tilskipunin tekur gildi nú í sumar og er í frumvarpinu lagt til að lögin taki gildi á sama tíma. Með þessu frumvarpi er lögð til ný heildarlöggjöf pakkaferðir og samtengda ferðatilhögun sem kemur í stað eldri laga alferðir, nr. 80 frá árinu 1994. Með þeim lögum var eldri tilskipun ferðapakka frá árinu 1990 innleidd í íslenska rétt en töluverðar breytingar hafa orðið á ferðamarkaði og viðskiptaháttum almennt frá þeim tíma sem kallaði í nokkurn tíma uppfærslu og endurskoðun á þeim efnisreglum sem eldri tilskipunin fól í sér. Þessi endurskoðun á vettvangi Evrópusambandsins skilaði nýrri tilskipun sem samþykkt var árið 2015 og mun taka gildi nú í sumar líkt og áður sagði. Nýja tilskipunin er margt ítarlegri en sú eldri og gildissvið hennar er rýmra. Upplýsingaskylda seljenda er aukin nokkuð í takt við aðrar nýlegar tilskipanir á sviði neytendaréttar. Reglur réttindi ferðamanna til dæmis þegar einhverju er ábótavant við framkvæmd pakkaferðar eða þegar verðbreytingar verða eru settar fram með mun ítarlegri hætti en gert var í eldri tilskipun. Þó er ekki miklar efnisbreytingar að ræða og munu helstu meginreglu réttindi ferðamanna sem gilt hafa samkvæmt eldri lögum vera áfram í gildi. Vegna rýmri skilgreiningar á pakkaferðum munu fleiri ferðir falla undir gildissvið laganna en verið hefur samkvæmt eldri lögum. Það er því viðbúið að seljendur sem selt hafa ferðir sem hingað til hafa fallið utan gildissvið eldri laga munu þurfa að aðlaga sig að efnisreglum þessa laga, þar sem ferðirnar munu falla þar undir. Af því leiðir að þeir seljendur munu verða trygginga- og leyfisskyldir líkt og ég kem að hér síðar. Þetta muni óhjákvæmilega hafa í för með sér aukinn kostnað fyrir þessa tilteknu seljendur en á móti kemur að það mun hafa aukna neytendavernd í för með sér að fleiri njóti þeirra réttinda sem lögin kveða á Nýja tilskipunin og frumvarpið munu hafa nokkur áhrif á innlenda aðila í ferðaþjónustu. Skipta má ferðaþjónustuaðilum sem frumvarpið snertir nokkurn veginn í 2 hluta. Annars vegar þá sem selja ferðir frá Íslandi til erlendra áfangastaða og hins vegar þeir sem selja ferðir innanlands til erlendra ferðamanna sem hingað koma. Gera má ráð fyrir því að rýmra gildissvið laganna muni hafa þau áhrif að fleiri aðilar sem selja ferðir innanlands muni falla undir reglur laganna og þurfi því að uppfylla ítarlegri upplýsingaskyldu en áður og verða jafnframt trygginga- og leyfisskyldir. Sala pakkaferða hefur langa hríð verið tryggingaskyld og jafnframt leyfisskyld og svo verður áfram.
Lagt upp með það í frumvarpinu að fyrirkomulag á tryggingaskyldu vegna sölu á pakkaferðum verður óbreytt. Rétt að árétta að aðeins sala á pakkaferðum með tryggingaskyld og seljendum ber að aðskilja í bókhaldi sínu veltu vegna sölu á pakkaferðum annars vegar og sölu á annars konar þjónustu hins vegar. Því það aðeins sala á pakkaferðum sem myndar tryggingaskylda veltu. Unnið hefur að því undanfari í ráðuneytinu að leita leiða til að koma til móts við minni ferðaþjónustuaðila sem selja ferðir innanlands en aðferð við útreikning á fjárhæð tryggingar sem seljendur þurfa að reiða fram árlega getur reynst þessum minni aðilum erfiður en jafnframt má gera ráð fyrir að þeim fjölgi vegna rýmra gildissviðs laganna. Í þeirri vinnu sem hefur í gangi í ráðuneytinu hefur horft til þess að taka inn í mat á fjárhæð tryggingar meðal annars hversu langar ferðir eru seldar, hversu lengi seljandi heldur á fyrirfram greiðslum frá viðskiptavinum sínum, hver áfangastæði ferðar er með tilliti til kostnaðar við mögulegan heimflutning ferðamanna og annarra tengdra atriða. Tilskipunin veitir töluvert svigrúm við útfærslu tryggingaskyldunar og er það mjög breytilegt hvaða leiðir eru farnar í þeim efnum. Ljóst er þó að velta af sölu pakkaferða mun alltaf vera stór þáttur í þeirri jöfnu sem leiðir til tryggingafjárhæðarinnar. Þessari vinnu er ekki lokið í ráðuneytinu en hún mun halda áfram og vonandi verður hægt að kynna breytingar fyrir haghögum á næstu misserum. Frumvarpið var samið með aðstoð starfshóps sem í voru fulltrúar Ferðamálastofu og Neytendastofu auk ráðuneytisins. Við vinnslu frumvarpsins var það haft að leiðarljósi að íþyngja ekki atvinnulífinu umfram það sem nauðsynlegt væri til að tilskipunin yrði innleidd með fullnægjandi hætti. Jafnframt var horft til þess að reglur laganna eru skýrar og að ábyrgðarskipting væri skýr og að réttindi ferðamanna yrðu sett fram með skýrum hætti. Með þessu sjónarmið í huga var svigrúm til innleiðingar tilskipunarinnar metið á þann hátt að heimildir til að leggja auknar kröfur og ábyrgð á seljendur umfram efni tilskipunarinnar voru ekki nýttar og er hér hreina innleiðingu að ræða, svo það sé sagt sömuleiðis. Eins og ég nefndi í framsöguræðu minni frumvarp til laga Ferðamálastofu er nauðsynlegt að breyta hugtakanotkun einnig í þeim lögum sem ætlað er að taka við af núgildandi lögum skipan ferðamála vegna breyttar hugtakanotkunar í nýju tilskipuninni. Þeir aðilar sem hafa hingað til haft ferðaskrifstofuleyfi og þar með leyfi til að selja pakkaferðir munu fá útgefið nýtt skipuleggjandaleyfi við gildistöku þeirra laga. Þeir sem hingað til hafa haft ferðaskipuleggjandaleyfi munu þurfa að meta sitt framboð af ferðum með tilliti til þess hvort þær ferðir falli undir gildissvið þessara laga. Þeir munu annaðhvort falla undir það að vera ferðasali dagsferða ef ferðirnar fela ekki í sig pakkaferð eða samtengda ferðatilhögun eða þeir munu falla undir að vera skipuleggjandi sem selur meðal annars pakkaferðir. Hæstv. Forseti, frumvarpinu sem ég hef hér mælt fyrir er ætlað að auka neytendavernd á sviði ferðamála, efla samkeppni og skýra þær reglur sem gilda þær ferðir sem falla undir gildissvið þess. Að lokinni þessari umræðu legg ég til að málið gangi til 2. umræðu og til umfjöllunar hv. atvinnuveganefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efna- og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 17. dagskrármálið, Fiskræktarsjóður, stjórnarfrumvarp, mál nr. 433 á þingskjali 616. 1. umræða. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarp á þingskjali 616 sem er mál nr. 433 er ræða frumvarp til laga og breyting á lögum fiskræktarsjóð. Þau eru nr. 72 frá árinu 2008. Fiskræktarsjóður er sjálfstæður sjóður í eigu ríkisins og á forræði sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra sem hefur það hlutverk að veita lán eða styrki til verkefna sem þjóna þeim markmiðum að efla fiskrækt, bæta veiðiaðstöðu, styðja við rannsóknir í ám og vötnum og auka verðmæti veiðar úr þeim. Fiskræktarsjóður var stofnaður árið 1970 með lögum nr. 76/1970 lax- og silungsveiði. Sjóðinn gilda nú lög nr. 72/2008 eins og áður sagði sem tóku gildi 1. janúar árið 2009. Sjóðurinn lýtur 5 manna stjórn sem sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra skipar til 4 ár í senn. 2 nefndarmanna skulu skipaðir samkvæmt tilnefningu Landssambands veiðifélaga, 1 samkvæmt tilnefningu Landssambands stangveiðifélaga og 1 samkvæmt tilnefningu Landssambands fiskeldisstöðva. Ráðherra skipa formann án tilnefningar og varamenn skal skipa með sama hætti. Verkefni stjórnar Fiskræktarsjóðs eru meðal annars að skila ársreikningum og reglulegu yfirliti starfsemi sjóðsins til ráðherra. Í öðru lagi að taka ákvarðanir ávöxtun eigin fjár og í þriðja lagi taka ákvarðanir úthlutanir og útgjöld.
Fyrir störf stjórnar Fiskiræktarsjóðs eru greidd laun sem ákvörðuð eru af þóknananefnd samkvæmt tímaskýrslu sem formaður sendi ráðuneytinu í lok hvers árs. Allur kostnaður af starfsemi Fiskiræktarsjóðs greiðist af fjármunum sjóðsins. Ráðstöfunarfé Fiskiræktarsjóðs er í fyrsta lagi innheimt gjald af veiðitekjum, í öðru lagi arður af eigin fé, í þriðja lagi fjárveiting úr ríkissjóði og í fjórða lagi aðra tekjur, samanber 4. grein laganna. Einnig skulu veiðiréttarhafar greiða til Fiskiræktarsjóðs 2% gjald af hreinum tekjum af veiði í ám og vötnum á hverju almanaksári. Fiskistofa annast álagningu og innheimtu gjaldsins, samanber 5. grein laganna. Á aðalfundi Landssambands veiðifélaga árið 2016 var samþykkt ályktun Fiskiræktarsjóð og þar kemur meðal annars fram að aðalfundur Landssambands veiðifélaga feli stjórn þess að vinna að því að fá lögum Fiskiræktarsjóð breytt á þann veg að felld verði niður álagning árgjalda á veiðifélög sem renni til sjóðsins. Áfram verði haldið að úthluta fé úr sjóðnum með óbreyttum áherslum á meðan núverandi fé hans endist. Rökstuðning fyrir framangreindri tillögu breytingar á lögum nr. 72/2008 Fiskiræktarsjóðinn vísaði Landssamband veiðifélaga til þess að ýmsum stærri framkvæmdum sem Fiskiræktarsjóði hafði verið ætlað að kosta sé nú lokið og því hafi sjóðurinn ekki eins mikla þörf fyrir fjármagn en einnig að eigi sjóðurinn uppsafnað fé frá fyrri árum. Með bréfi dagsettu 7. september 2017 skilaði starfshópur sem sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hafði skipað málið tillögum sínum til ráðherra. Þar er lagt til að álagning árgjalds á veiðifélög verði felld niður en haldið verði áfram að úthluta styrkjum í takti þar sem verið hefur síðustu árin þar til sjóðurinn tæmist. Einnig er það gerð tillaga að ákvæði laganna hámark eiginfjár sjóðsins falli niður. Sömuleiðis gerð tillaga að fækkað verði fulltrúum í stjórn sjóðsins einn, það er að segja fulltrúar Landssambands fiskeldisstöðva. Eftir yrðu 4 í stjórninni og lagt til að atkvæði formanns vigti þyngra þegar atkvæði falli jafnt í stjórninni. Þá er það gerð tillaga að ákvæði laganna viðurlög falli niður. Helstu rökin fyrir tillögunum er að eitt helsta hlutverk Fiskiræktarsjóðs hefur verið að styðja við uppbyggingu fiskvega til að opna búsvæði ofan hindrana í straumvötnum fyrir hrygningu, seiðauppeldi og veiði á laxfiskum. Þörfin fyrir slíkt var mikil þegar lögin voru sett en nú er nauðsynlegri uppbyggingu að mestu lokið. Einnig styrkti sjóðurinn byggingu seiðaeldisstöðva fyrir villta stofna en í dag er engin þörf á slíkum styrkveitingum. Með vísan til framanritaðs sé lagt til í frumvarpi þessu að lögfestar verði þær breytingar á lögum nr. 72/2008 Fiskiræktarsjóð sem starfshópurinn lagði til. Meðal annars er það lagt til að í 2. grein laganna verði í stað 5 manna stjórnar gert ráð fyrir 4 manna stjórn og að eftirtalin ákvæði falli brott. Liður A í 4. grein ráðstöfunarfé sjóðsins, 5. grein gjald af veiðitekjum, 6. grein álagningu og innheimtu gjalds af veiðitekjum, 1. og 3. töluliður 7. greinar laganna sem fjalla lágmarksfjárhæð eiginfjár og loks 10. grein viðurlög. Virðulegi forseti, ég vil að öðru leyti vísa til greinargerðar þeirrar er fylgir frumvarpinu en þar er ítarlega fjallað frumvarpið og gerð grein fyrir efni þess. Að lokinni þessari umræðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til 2. umræðu og háttvirtrar atvinnuveganefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 18. dagskrármálið, ábúðarlög, stjórnarfrumvarp, mál nr. 456 á þingskjali 655, 1. umræða. Til máls tekur hæstvirtur sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarp á þingskjali 655, máli 456. Þar er að ræða frumvarp til laga breytingu á ábúðarlögum nr. 80 frá árinu 2004. Frumvarpið er samið í atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytinu. Tilefni þessa frumvarps er ábending umboðsmanns Alþingis til atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins og í erindi umboðsmannsins var bent á skamman kærufrest samkvæmt 44. grein laganna. Þótti umboðsmanni rétt að vekja athygli ráðuneytisins á þessu máli þar sem kærufrestur samkvæmt ákvæðum laganna byrjar að jafnaði að líða áður en aðila hefur verið tilkynnt ákvörðun. Í kjölfarið var málið skoðað í ráðuneytinu og var niðurstaða þess sú að lagabreytingarnar væru þarfar.
Helsta ástæða þess að breyta þarf lögunum er einkum sú að kveða þarf skýrt á að kærufrestur hefjist þegar málsaðilum hefur verið birt niðurstaða úttektar. Vegna framangreinds er með frumvarpi þessu lagðar til breytingar á 42. og 44. grein ábúðarlaga. Annars vegar er lagt til að kveðið verði skýrt á að aðila verði tilkynnt svo fljótt sem auðið er niðurstöðu úttektar. Hins vegar er lagt til að frestur til að krefjast yfirmats vegna úttektar byrji ekki að líða fyrr en málsaðila hefur verið birt niðurstaða úttektarinnar. Í gildandi lögum er miðað við 15 daga frest frá dagsetningu úttektar, en í frumvarpinu er miðað við 15 daga frest frá því að málsaðila hefur verið birt niðurstaða úttektar. Það verklag sem lagt er til með frumvarpinu að kærufrestur hefjist þegar málsaðilum hefur verið birt niðurstaða úttektar tryggir vandaðri stjórnsýslu en núverandi ástand gerir. Er því hér nauðsynlegar breytingar að ræða að mínu mati. Virðulegi forseti, ég hef rakið meginefni þessa stutta og litla frumvarps en vil að öðru leyti vísa til þeirra greinargerða sem fylgir því, en þar er ítarlegar fjallað efni þess. Að lokinni umræðu hér legg ég til að frumvarpinu verði vísað til 2. umræðu og hæstvirtrar atvinnuveganefndar til umfjöllunar. Fleiri hafa ekki kvatt sig hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá verður gert hlé á þessum þingfundi. Hlé mun standa til klukkan 19:30.